à la place de Didier Deschamps sur le banc des Bleus. Par contre, Washilizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, ne ze médias partenaires ka nyoda no urenge matangazo ya Chaîne Libre des Comores, haya tsamba za hena mwana mkomori ka ngudjo ndo pvondze no djo ndo ndani, ha udunga ye actualité ya Komori, namna ipepea omasiwani, hama nde namna monao ye makatano rindjia pvadzima nanyi, ili rianeze pvadzima hawa kisiasa namna ipepeao, c'est surtout ukao nyi wandru wendji mriandzishia, mritsaha ye Chaîne Libre des Comores, ili ridjuwe rihadisi pvadzima, c'est surtout ridjuwe wadjau rimnikeni ye parole, mdje mdjuwe mparticiper, mdone surtout ye fikra zahanyu husu ye hawa ye namna ipepeao makati yanu. Hama nde namna mdjuwao usiku wa leo unu, harumwa omdji wa ezi wa Moroni, harumwa ye capitale, mono harumwa ye Cour suprême, ye zadjiri zalawana na kungumanyo la kahenda no hantsiwa no libiswa amini uhusu ye corruption, ngaridjo idjira ha uraji kabisa. Hana mndru kao ngudjo kutsaha ya participer, ya donner point de vue yahahe, ya donner le fikra yahahe uhusu ye commission ya nyumeni inu, kade hantswa ni mhuu wahe daula Azali Assoumani, et puis ngaridjo zidja wadjau, et puis ngaridjo hudja wadjau, ye le suala wadjau la ho wenda waswali omdji mtukufu wa Mnungu, nde mhuu wahe daula Azali Assoumani, namna henda yo swali omdji mtukufu ye djumwa harumwa omdji mtukufu wa Mnungu, iho Hamahame, et puis ngaridjo undjia kabisa harumwa le suala ukao ndo litao polémique uhusu Maître Mahamoud, ukao nde hitima ya isoma, wandru wendji wa commenter wadjau, kaya ke istahiki Maître Mahamoud yasome ye hitima ya djihaniye, wandru wendji ngwambao ukaya kwatsuona ha dzitso djema, wakaona ukaya ila ngendao contraire yahe valeur yahahe ye mtukufu Maître Mahamoud, ngaridjo dja wadjau, surtout ndo mwambiani uka ndo mshilizani wadjau watukufu ka ngamrudungao, ngaridjo udone ye shabaha, hana mdzima ndanyi udjo kutsaha ya réagisse, surtout harumwa ze mada ukao ndo zivumbua pvanu. Surtout nana sujet ukao karidja ivumbua pvanu, mndru ukao nguyono ka ngiyo muhimu, hukaya ripvirilie, ngudjo djua wadjau ya aborder ye sujet iyo. Watukufu, hama nde namna rahamba, ngaridjo trende rindjie harumwa ye sujet ya Maître Mahamoud, hata wandru wendji wadjo kodo ndjia, wadjuwe, wadje wadunge, wa participer, surtout watukufu ka ngamrudungao wadjau ndo utsahani mpartage kabisa, ili dje permettre wandru wendji watsowahi wa parise notification, wadje wadjuwe, wandjie wadunge émission ukao ndo rifanyilwa pvadzima na sinanyi. Ukao wandru wendji ukao ndo mwarandzishia ukaya mdjo tsaha ye Chaîne Libre des Comores ridone parole ili wa Komori wadjuwe wahundre bahati, wadjiexprime, wadone fikra yahao uhusu ye masuala ukao ndo yapepeao ye ntsi harumwa ye makati ya mwiso yanu. Haizo ridone ye parole, ngaridjo done parole, hana mdzima ndanyi yadjuwe yapare, ya, comme d'habitude, suhamba toujours avec respect, ihani mdjo kopara, mdjo djuwa ya suivre namna djo kwandza suivre, ya critique namna djo kwandza critique, sha hama nde namna riko suzamba, surtout kapvatsi ndrongoo ka, kapvatsi za malapvizo. Watukufu ka ngamrudungao harumwa ye Chaîne Libre des Comores, hama djo ndo ndjia kabisa, hama nde namna razamba, ndo tsahani mpartage, ili wandru wendji wadje wandjie, wadunge, nyi wandru mlo yapvo watukufu na mpartage, wandru wendji wadje wadjuwe wadunge ye émission ukao nde rifanyao ye makati yanu, ukao ze appel zisa zandisa sha, ngaridjo stahamili mbapvi watukufu, ngaridjo stahamili, ngaridjo mnikani ye parole, c'est promis, ngaridjo mnikani parole, sha na ndapvalahe mwananyasi Ahmed Ibrahim, Mtsirile na mndro, na mke makini, ngaridjo kanyi nde mwatsaha, ili wandru wadjuwe wa participer, sha ngaridjo tsaha watukufu, mhime kabisa, riambe ze mada, sisi zo, kaudu razipanga, ridje rieleshe, nge wakati ila, mdje mwandise ze appel, parce que ngaronka ze appel, tsa zinu zisasanisa, wandru wendji wadjo tsaha, wapare, wadone ze avis zao. Hama nde namna rahamba, ngapvo le suala lahe mtukufu Maître Mahmoud, ka wandru wendji wamheshimu Maître Mahmoud, wandru wendji wa apprécier ila combat yahahe, na ila politique, ula mwendo wa politique wahahe ya ufanyao. Maître Mahmoud hende na usoma hitima, hahudjihania, hayitrendo ukao hakazi washo, no kaya ngurumio l'ancien président Sambi, ili yahundre mapesa. Wandru wendji wambo ka Maître Mahmoud hafanya ndro hosome hitima ila adjiwanie, wandru wendji ngwa condamnéo, ukaya Maître Mahmoud kedja ladhimu yasome ye hitima ila. Moi, personnellement, je pense que Maître Mahmoud hafanya faute politique, yokaya yende yasome hitima ila yadjihanie. Pour moi, ngamono ka kedja lingana na Maître Mahmoud, mndru kawo wa Komori ngwamnikao twamaya indji, wendji wangu ngwamnikao Maître Mahmoud twamaya, yahenda, yatombe harumwa piège ya mada ila Maître Mahmoud yasome hitima. Pvanu hama nde namna mzidjuwao, hayina mndru kawo ngufanyo politique, ngiladhimuyo yashinde yarambuwe ukaya ngapvo daraja wakati wandru wendji ngwadjo mkaza ndrabo, wandru wendji ngwadjo mkaza kunobi, sha iyo ketsu sabidisha uka mwanadamu kawo ngufanyo siasa, yadjuwe, yafanye, yende hata yasudosoma hitima, kodjo amba mndru dja Maître Mahmoud. Watukufu, ka ngamdunga wo harumwa ye chaîne libre de Comores, karina hum rappeleni ye histoire sha Maître Mahmoud, ka woyi mwandru kawo wa Komori wendji wamba hahundru voti. Hahundru voti, hahibiwa, woyi mndru kawo hakana daraja uka yarume ntsi, uka leo mndru dja Maître Mahmoud, yende daraja ya kentsi yado soma hitima na mwana, na raia Mkomori, wandru wendji, ngapvo sisi wasaya rono ka kedja stahiki Maître Mahmoud, surtout de image, mo mi ngamina ndrongo kawo ini frappe harumwa Maître Mahmoud. Nyondo wakati naona Maître Mahmoud akaulila. Il y a des émotions, wakati mwanadamu kange bidi adjimaîtriser. Ngamwelewa ukaya, ngamdjo djuwa hamba ukaya. Sha, c'est normal, parce que mndru akazwa ndrabo. Imaginez, mais tout est sens. Mndru dja Maître Mahmoud kawo, hakaulindwa ya gouverner ye Comores. Maître Mahmoud kawo, wandru wendji wamnika ukaya. Woyi nde mndru akoladhimu kabla makati ze voti zapvira. Ya gouverner Comores, watukufu, ngaridjo mbuka, ngaridjo mnikani appel, sha namstahamili mbapvi, riwoneshe mbapvi, ze mada ukao ndo sisi ndo razipanga, ridje rimwelesheni, nge mdje mpare, parce que ngarono wandru ngona mbwiri wandzo wapare mbapvi. Ngaridjo mnikani, promis, ngaridjo mnikani ye antenne mdjo mpare, iyo nde but yahe émission, parce que mrandzishiya sha ngaripvirilao mbapvi. Donc, mimi personnellement, ngamono kaya, Maître Mahmoud hafanya erreur yokaya ya tomber dans le piège, yende yasome hitima comme ça. Imaginez, watukufu. Imaginez nge pvanu Maître Mahmoud haka raisi wahe Comores. Il doit assister à ze ndrongo assister zilo ka, yabaki yasome hitima, yado djihania, ukaya ze ndrongo yakazwa zo ndrabo. Pvanu wandru wendji wakazwa ndrabo. Sisi déjà, wamtsuamba mndru dja mi, personnellement, ndrabo shihu na djana wandru wakaziwa. Mimi ngamdjo hamba wandru wakao. Urikaza za ndrabo kaya, chaîne libre de Comores, Said Hassan, woyi, umndru fanyo hazi, ye muhao de la Azali Assoumani. Yapvo hitima ngapvi mndru kudjo soma, watukufu. Ngaridjuwao ka, wa Komori ngapvo wandru kao ngona roho ndjema shi, y compris ngapvo wandru walono kao, wona roho mbi. Wona roho za nkutso, yo biti hao wasalise wandru, yo biti hao wamenye wandru. Ça, on le sait, ngaridjuwao harumwa société yahatru ka, Mkomori woyi mndru mdziro, harumwa uiviwa na ndrongo, harumwa ukaza mwananya ndrabo. Donc, combien de fois, Ahmed Zuramba, ka mimi personnellement, mimi lo pvanu, tsikazwa ndrabo ni wandru wendji. Wandru wendji wendji wa hao wandru wakorikaza ndrabo. O wandru kao, suwa ni kasheo. O wandru kao suwa tukuza. O wandru kao, si wadzer suwa hishimu. Sha, ils empêchent pas que wao ngwarikazao ndrabo, ngwandzo wasalise ze image. Wandru wendji, mimi personnellement, wandru wendji waka wakonikaza ndrabo ka Said Hassan, we mndru kakufanywa zelo ne shelele, dauna ye sirikali ya himu hwa daula Azali Assoumani, we mndru ka ungaro, usiku, ngamdjo mwambiani mna, ngamdjo mwambiani hadisi. Usiku, vice-président Mamadou akorongoa handani hunu Ulaya. Ili nimwoneseni bwa watukufu ka mndru dunga wa harumwa ye chaîne libre de Comores, ye daraja heze ndrabo wandru wakaziwao. Donc, usiku Mamadou, ancien vice-président Mamadou akofanya point de presse akoifanya hunu Ulaya, kapara watrangazadji, pia wende wa insiste harumwa Ye conférence yaka irongoa hunu handani, yakorongoa hunu la. Bahi ngami bavuni pvala, tsisha mdru pvala ngwa mukaya, pvanu ze habari mwapara chaîne libre. Ola mdru hamba, ah bon, kudja kandza chaîne libre wapara ze habari. Hamba chaîne libre wao, ngwafanyao hazi lo ne sirikali, hata tsikaya pvo suku, Said Hassan wakonuka mapesa ya aéroport, ne sirikali. Mais tu peux pas imaginer comment Mkomori, à quel niveau ze ndrabo zo ngazi dépenser wa Komori. Wa Komori, sirende hakaya, si hwandza umenya, si hipviwa. Donc, eka ndo handza ribaki, ritombe dans le piège, harumwa wandru wa mada wauka, ye biti yahao watsobaki homenya wandru, ye biti yahao watsobaki hau katsa wandru kuno, c'est une erreur. Ngam amini ukaya, Maître Mahamoud hafanya erreur, ho hwenda yasome hitima ya djihaniye. Parce que Maître Mahamoud, c'est un homme politique, ngufanyo politique, ngudjo kaya, ngudjo kazwa na bo zindji. Pourquoi wandru watsuka choqué, o suku Maître Mahamoud ya répondre, ancien ministre, Mohamed Hussein? Parce que wandru wa trouver normal, wandru wa trouver cohérent ukaya, mdru dja Maître Mahamoud kaha leo, ha répondre, aheya, harumwa ze média, ha répondre mdru dja ancien ministre de la Justice. Oui, c'est tout à fait normal. Kedja choqué wandru watukufu. Sha leo mdru dja Maître Mahamoud kawo wa Komori, kawo, umheshimu wa Komori, ngwamniko twama indji, uka, wo mdru kawo, nge hastahiki ngena maarifa yakaya harumwa entsi ya Komori, kayende hata yadosoma hitima. Donc, sur ça, ya personnellement, mimi Said Hassan, ngamono ka Maître Mahamoud hafanya faute grave, ukao wandru wendji, ngapvo wa condamné yo, ngapvo wasaya wa salué yo ka, c'était tout à fait normal. Ngaridjo hudja harumwa emada ya pvili watukufu. Emada ya pvili, rimwono harumwa mdji mtukufu wa Moroni, harumwa ye capitale ya Komori. Ikayo sha hantsi wa sha nyumeni, yokayo ndo wakolibiswa amini, hupvirilia, inu rambao corruption. Sauf que watukufu, kanga mdru dunga wo harumwa chaîne de Komori. Kapvatsi mdru Komori ye makati ya mwiso yanu, uamini, mdru dunga ulapva. Parce que, ulapva irende hama mafitsi. Ulapva irende hama jeu wandru wa joué yo. Donc, ye fait ukaya wandru wale ndo wapara walipvisiwe amini ila, si wasaya ngarona hama bêtise. Parce que déjà ye Cour suprême uyo, wandru wendji ngwa i contesté yo kaya déjà ye Cour suprême, au sein de Cour suprême, kaitsi, ngapvo corruption déjà. Wandru wao utumulwa na corruption, ndo ngwalapviswa wandru amini, wadje, maudu, wake ma honnête, wadjuwe wa exercer zazi zahao, pvatsina corruption. Sauf que hama ndizo ramba ukaya, wandru wendji, sisi wasaya, mdru lo amini usiku wa makati yanu, karitsu amini hata, parce que zi amini zirende hama jeu, hani mdru lo amini, ngutsola amini, comme ça, sha kapvatsi sincérité, yahe amini, hailo ura Mnyezi Mungu, ne Qur'an. Yo narabeleleze kweli, wandru apvaha yure ula amini tsore hama bêtise. Wala pvaha ibaki wa Komori walindiye. Yeko, yo, ibaki rilindiye watukufu. E nouveau commission inu yahantsiwa ya anti-corruption, zihazi wadjo kozifanya. Parce que wa Komori, karisheleya uka pvanu pvwaka commission yakaya, pvo imhwe dola za la suma ndiyadja, pvo yaka votewa en 2016, ndiyadja ilalusa. Leo tsa inu hadja, we hantsi ya nyumeni. Ibaki wa Komori walindiye, waone, parce que mongoni mwa wadi, urema kabisa i Komori, e corruption. Ibaki rione, sha uho kawadje wale amini, watukufu. Ula amini, yo ketsu amba, ketsu amba Mkomori ndrongo. Parce que hata imhwe dola za la Assoumani, ye ma président wa voto ngwatsungo la amini, ne ngwatsungo la contraire yahe amini wa ilapvao. Devant ho le monde entier. Apvo leo, e Cour suprême, namtsonome wandru, mwanike ze dhwamana zahao, rione wa Komori wakubaki waone, wajuge namna wadjoko hwendesa, wadjoko exercer ila hazi yahao. Sho kawadje wale amini, yo kapvatsi mdru Komori apvaha inu, udungo amini, mdru lo amini. Parce que ula amini apvaha itso ya mafitsi, y compris, ngarona, midi zura mwambia nkata, ima président wao wele amini, kwatsu stay, kwadjo amba ri raia. Yo nde mada ya pvili watukufu. Idja, ngaridjao harumwa imada ya raru kao mada muhimu, nde hwenda waswali djumwa harumwa mdji mtukufu wa mnungu harumwa ya mahame, ye mhuu wa daula Azali Assoumani, délégation, ne sirikali kamili yo, mawaziri pia, wadjihundru harumwa omdji mtukufu wa mnungu. Sauf que ngapvo wandru washokeha, ngapvo wandru wakashoke, ngapvo wandru kawakwadjelewa, pourquoi autant de mobilisation, mobilisation yafanywa harumwa mdji wa mnungu. C'est mdji wa mnungu, c'est tout à fait normal. Wanome wa mwana hawo, kawanikwa portefeuille, kitsu ndo tsuka portefeuille, sa portefeuille ilo important. Ngwawo, wadjuha, ngwaonesao ye furaha yahawo, ngwaonesao mafurahisho yahawo, hosoni mwa mhuu wa daula Azali Assoumani, ila portefeuille kaudwa nikiwayo, ndo ke mwana hawo yanikwa e ministère des Affaires étrangères. Wandru wendji, ngapvo wa condamné, ngapvo wa apprécié, ukaya, et c'était tout à fait normal. Sauf que, ngapvo wambao uka kedja ladhimu, parce que, ritsidiwaze, pvanu mna mwana ula muslimu, yakayolwaya, yafumwa, harumwa ye période yahe ze voti zila, ula mwa mahame. Zo kweli, sha pvanu Mkomori, watukufu, Mkomori woye dua za haraka. Mkomori woye dua za haraka kabisa. Izo mhuu wa daula Azali Assoumani nguzidjuo. E preuve rizo na harumwa mdji mtukufu wa mnungu. Mmono, namna, ngamfikiri uka mdji mtukufu wa mnungu, kapvatsi wandru harumwa yezi ya mhuu wa daula Azali Assoumani. Si, ngapvo wandru weremao. Sha, helewa. Pvanu ye mhuu wa daula Azali Assoumani, abe sa tsodjo karenge hana mdji hanu me ministère. Ili ho djifaciliter e tâche yadjuwe yahundre ze accueil ukao hayihundra harumwa mdji mtukufu wa mnungu ukao dulakaya. Mwone namna wa mnungu wo ya mahame wo mtsi pia namna wadjimobilize, hwake mhuu wa daula Azali Assoumani harumwa mdji mtukufu wa mnungu. Parce que c'est vrai Mkomori woye dua za haraka. Apvo ritsi do shangaya, watukufu. Izo ize mada ndraru, kao ngaridjo udja asaya, hata wa Komori wadjo do para, parce que rono ze appel apvaha ngamdjo djuwa, hani mdjo kutsaha ya pare, mdjo djuwa pare. Ngamdjo pvira mbapvi suala la mtukufu mheshimiwa ancien président Sambi. Makati yanu ngapvo fukuo Sambi, ola ngurumio Sambi, ola Sambi ngeladhimu djau. Pvanu zinu riparo mambiani, yo hale kabisa, hata bisa ne djandja harumwa ze matangazo yanu. Tsiparo zamba uka wandru wafunga Sambi. Shi désolé ngamdjo kaya ngapvo wandru wadjo tabiha pvo rambo ze kweli. Sha mi ndo wambo uka mongoni mwa wandru wafunga Sambi, nde famille politique ya Sambi, no wandru, ne entourage ya Sambi. Ah, ngamdjo ka mdjo, ah, comment ça se fait, pourquoi wambo djau, c'est scandale. Ye mana Sambi, ancien président Sambi yakaya décidé, yaka Ulaya, yamba nguredjei Komori, yende ya affronter ye mahakama, watukufu kamdudungao, ndapvo kaya haka uamini ukaya, heni sa yadjo dhulumlwa, owandru wahahe kwano accepter. Ono. Owakomori wako amini ukaya, yeye Sambi haka amini ukaya, heni sa yadjo henda ngudhulumlwa. Owandru ndaye famille politique yahahe, kwano kubali, ngwadjo résister. Ngamu amini ukaya ile nde mana Sambi yadjitolea yasiha Komori. Sha Sambi haka udjuo kama ye sirikali ya Komori, wamkaza darubini. Haka udjuo ka ye sirikali ya Komori kwanomba nafasi. Izo haka uzidjua. Sha Sambi, ngamdjo mlapviani amini ukaya mana Sambi yaka urenga décision yako djidonner volonté yase Komori, hako amini ye famille politique yahahe, hako amini entourage yahahe, ukaya, eka wamono. She, ngamwambo ndro, tsi ndo tsuka ngwapviro mahakama. Eka wamono ka ngudhulumlwa kwano kubali, ngedjo fasa nkuli. Epinga, watukufu kamdudungao mwone suite. Amtsuka wandru wadjomba, ah, ngwandzo wandru wa Sambi wafanye, ngwandzo wandru wa famille politique ya Sambi wafanye. Ngani mlapvioni ka famille politique ya Sambi ya inu rambo djuwa, itsodjo tosha ubuna tsahu. Tsi ndo wa Komori, nde famille politique ya Sambi, itsodjo tosha ubuna tsahu wa Komori. Parce que ngaronao ze tendance, ngaronao ka ini sa pvwa élection, harumwa entsi yahatru, toujours, ye famille politique iyo, wotso udja usoni, haka kwadjadja usoni, toujours wotso ka wado hambwa ka wadja mwando. Yapvo ye famille politique ya Sambi, itsodjo tosha ubuna tsahu. Yo, ila wa chaque côté iyo. Donc, ngari amini yo kaya, sisi wasa ngarambo wandru wamfunga Sambi, no wadjo mlibérer Sambi, yo nde famille politique ya ya Sambi, ndo wandru wadjo mlibérer pvala, parce que e famille politique ya Sambi itsodjo tosha ubuna tsaho. Yo ngarambeleno ze kweli. Se ngamdjo kanga wandru wadjo tabia kanga rambo ze kweli. Sha, il faut rambe, watukufu. Parce que ngamdjo kema na Sambi yarenge décision ya sa Komori. Nde namna ye yakono wandru hahe, ne namna akaudjo kwa wandru hahe, kwano ami, kwano kubali wakene mo waone Sambi ya dhulumlo. Ngamdjo djo Hamadi Zombe kamdjo amba, ye ngamdjo ngu, c'est ça, ngwandzo e famille politique ya Sambi wafanye. Ye Ousmane Sonko wakati akodhulumlwa harumwa entsi ya Sénégal, e entourage ya Sonko wafanya, watukufu. Wakati Sonko yakwandza dhulumlwa harumwa entsi ya Sénégal, ye wa Sénégal wafanya, ye entourage ya Sonko. Ndo natsodja nambiye pvanu. Ye entourage ya Sonko wafanya ndrongo hindrini, wakati Sonko waonoka Sonko ngwandza dhulumlwa. Watukufu. Et puis ngamdjo djo hamba ukaya, oui, sha Sénégal, apvo ngondo hule, ngutsolenga Sénégal, ufanise na Komori. Ok. Apvanu reti Sénégal. Yo wakati ancien vice-président Mheshimiwa Mamadou, wakati yakwandza zo magobani, owandru wa résister mba. Owandru wa opposer mba. Owandru wa lutter mba. Mamadou yatso zo magobani, watukufu kamrudunga wa harumwa e chaîne libre Komori, kanga mwishilao ze images zo pia. Kati Mamadou yatolwa mahakama. Pvanu ze tarehi ngizo apvo. Iho tsi Sénégal, pvo mdjo hamba Sénégal. Donc, sisi watukufu, kanga mrudunga wo harumwa e chaîne libre de Komori, ridjo djo renga za appel, parce que wandru wendji wandzo wapare, bien sûr, wa participer, parce que, rimwambia nuka, mriundra, mradzishiya wendji, yo nde mana rakubali ridonne appel. She mana sisi ngari aminio ke mana Sambi, wandru wamfunga, wandru wa Sambi, wandru wa famille politique, parce que famille politique ya Sambi itsodjo tosha ubona tsaho. Riwono wakati ya Mamadou Ali Soilihi, Mamadou wakati yakwandza zo magobani. Na si ngari aminio ke mana Sambi ya décidé yaredjei Komori, yende Komori na yako amini ye famille politique yahe ne entourage yahe ka Sambi hako amini uka wandru wao kwanu kana mo, wamwone, ye dhulumlwa. Halafu wandru wangu wadjo rambia ukaya, samahani, stahamili mwana mtukufu, ngamdjo urenga, baki à l'antenne. Halafu wandru wangu wadjo rambia ukaya, famille, Sambi hafungwa ki, ila zifungo politique, c'est un prisonnier politique. Kayiri, eka kamtsuzidjuwa. Kayiri, eka kamtsudjuwa ka Sambi hafungwa ki politique, rana apvo mzidjuwa. Salam alaikum. Mwana mtukufu rongo, radisiyo, sina wenga rongo, sina ndo vyenga ndaubi. Wamde Zaki, wamkana hira vavo nsifikiri. Salam alaikum, mwana Zaki. Zaki. Ngarishiya mwana mtukufu Zaki, assalamu alaikum. Wami, par rapport ya imada, nsandisa de harumwa imada ya Maître Mahamudu, na idua, na idawa en tant que avocat na Sambi. Donc amba wa Komori, haula ye chaîne libre, wami nizonyara nisifere chaîne libre. Marhaba. Mana hakika, actuellement, wami wamba, vous êtes la première chaîne démocratique ikao amba wanyi balia ihazi yanyu d'une manière professionnelle. Marhaba. Apvo, simwambiani ntrongo yo mana, mtru atsorongoa amba wanyu wantru wa sirikali, wo mtru azulu, pita mtru atsorongoa amba wanyu wantru wa opposition, wo mtru alo mjinga. Wanyu fanya hazi ya ukamba mlaguze pia wanadamu, na ze raisonnement zanyu zoka raisonnement zendrao ha i cadre ya faida ya Wakomori, be tsi faida ya régime, la tsi faida ya opposition en tant que opposition. Hakika. Apvo, sipvendze ntrongo yo, nitose ntrongo yo. Donc amba, Ikomori ipara bahati mbi. Mengoni mwa ibahati mbi yapara, nyangu madine zori. Wakomori wakana ezi partis PSTP, Jamnadi, UNDC, wafa. Kapvatsina de vrais politiciens, wantru walio Komori, wo ma opportunistes. Mtru asija pvani, apara mwa pvahanu, paf, ane candidat, au ane moyani ministre, ajiri ma politiciens, be hakika, kapvatsi ma politiciens Komori, mana politiki yo somwa au surtout, yo fundiwa harumwa i cadre ya militantisme, yaani mtru amilite, Tout à fait. harumwa parti, ajouer, a évoluer. Donc, Maître Mahamudu, unu intellectuel, instruit wa droit. Donc, wo Mkomori ana haki akifanya siasa. Sha Maître Mahamudu, c'est un gamin en politique, je m'excuse. C'est un gamin en politique parce que mwono Maître Mahamoudou a désignéwa na i parti Juwa. Ikao mba kapvatsi mtru akamdjuwa Mahamoudou. Ba vule weka, be au niveau national, tsi mtru mba Mahamoudou akadjulwa politiquement. Be wakati Mahamoudou anda avotewa, au ahibiwa izi vote, en matière ya mtru wa siasa, et en matière ya ni politique, c'est Mahamoudou qui était normalement le premier opposant d'Azali. Yo muyono. Tout à fait. Basi wakati wadja wadji constituer shikao sha wantru wadhulumulwa izi vote, ishiko shini, niko tushinda unirappeler lidzina, shini shakana mwenye baraka na wani, shini. Le CNT. Yani CNT, Mahamoudou kaka harumwa wantru watsano wakondesa ishikao shisho. Ntsani ntisi, de quel droit le premier homme politique par rapport à son parti, par rapport au kama waye de, de yahundra kabohwa. Hein? Donc, c'est Mahamoudou, quel que soit shikao, wenda hake président wa CNT automatique en démocratie. Tout à fait. Unaona trongo hiyo. Tout à fait. Mahamoudou kaka, be hata mtru wa mdésigner, wakati ana mauzuri, mana kapvatsi mtru adjuwa campagne yari halalisha dhwamana zile, Mahamoudou kadjuwa wa référer à la raison, Mahamoudou haka ana arenga ibadala, muyono. Be Mahamoudou, ana arenga ibadala, le suku i CNT yatsampuha, par rapport ya mwenye baraka, wenda mwenye Azali, par rapport ya isuku, ida arongoa wantru hadi harumwa izi élection. Donc, narikubali mba Mahamoudou, wo mtru asoma, wo mtru mustaarabu, be par rapport ya kisiasa, wo motro hakika. Oui, yo. Surtout, Zaki, Hamadi Zuramba ka, mongoni mwa ze fautes, mongoni mwa ze problèmes zilo harumwa entsi ndo kaya, wandru wa mafanya siasa wahatru, hene mndru yetsu djiona na akili yimtosho, kapvadja ha conseiller, kapvadja ha conseiller, kapvadja ha conseiller, kapvadja ha rien, sha toujours, mndru tso fikiri izo afikiri izo, mana nuhambia, c'est ça ce qui est dommage. On peut ne pas avoir des études bac plus 5 en politique. Sha, mwanadamu we fundishia, yani u adhérer, uone wantru muone hali wandresao. Hunu mori de Farantsa, pvwaka izi idées de droite, de gauche, de centre, u adhérer akili yaho mba zo nzamini, wonezini, c'est pas ça aux Comores. Sha kati zi PSDP jamnadi zaka, zi UNDC zaka na Mrudja na Taki, na wao na Ba Yusuf na wao, il y avait l'idée de, yani, ya humilité. Wakono mba mtru unu Front qualité ya hali. Wakono mba mtru unu PSDP qualité ya hali. Leo wantru wafu, zi parti zabaki, zo parti opportuniste, wo mndru a désigné wake député au akisha. Donc, apvo ntrongo ya hana wantru wa watoto. Ntrongo ya pvili, na revenir o Mahamoudou, parmi ya wantru wangamize CNT, harumwa analyse en tant que Zaki, mwana shababi, mfundi wa politique, ya mi milite beaucoup. Mahamoudou, c'est le premier à aller prendre la caution. Bo Hassan. Et c'est quoi, mtru renga caution jeje, mtru hema Cour suprême, i vwelomba kapvatsi haute cour constitutionnelle. Sikia, unorenge kartasi ba Mahamoudou Ahmada, ancien candidat, jau, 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 malheureux, hein. Isumbe kartasi ini, aje trésor, aje renge i caution yahe par rapport ya élections zalawa officielles. Donc Mahamoudou, le jour où il s'est permis, bila huwa na gawanyawe, anarenge izi mpesa, ça veut dire il a reconnu qu'il était battu. Parce que surtout, harumwa imbwana wakoiwana, mais, c'est wakoiwana Zaki, mbwana Zaki, wanyisi comité. Zaki, samahani, mais côté yo, mais kadjadjo fanya namna ndrwadjina, sinon on fait quoi ? Non. Ngarotsema pesa ya rengwa yapvo ya lwani na. Non, yani tsirongoa mba Mahamoudou wakowana mbwana, wanyese comité international, na kawa reconnaître izi élections. Hein ? Donc, hukamba wasena warenge izi caution. Ike lazimu nikemba i décision irengwa collégialement, yani, izi conséquences. Yani, soporo hanao, ikemba zini, yani, zini wastwalia. Mahamoudou, il s'est permis tout de suite, anarenge i caution yahe, na caution, mndru no erenga wa reconnaître bon shindwa. Donc, ishikia vilo vide mabarua wa, donc, même kuna mshinda, il a reconnu devant la cour, ba shindwa tarenge caution yahe, qui revient du droit. Yo argument très fort, dans le comité international. Non, c'est yo, on peut ça, on y a vu. Quand on revient, harumwa i question ya Sambi. Effectivement, narielewe trongo ndzima. Narielewe mba intsi yatru ina utadjiri, be utadjiri wo una na hasara. Le fait que mba intsi yatru ini ntsi yapangiha harumwa zisiwa. Yani mwananyangu. Donc, istangu ziri paro Komori leo, mori de port, mori de aéroport, mori de izi gashi. Ngeli mori de zilopitali, ngeli ntsi yatru ika isikana. Basi aéroport international ya Said Ibrahim, ya totoshele ya isi, pia ne wo usijua. Ngeli ika isikana ipori lo Mtsamdu na ya Ngazidja ya ongatiwa, yani, ya tsamba na port. Volo harumwa zisiwa. Problème za zisiwa, ntrongo ndzima yefanywa harumwa shisiwa be wanyo wa Zambia. Toko sa ndrongo ebaje, kazi idée politique. Ne kazi si sawa, il faut reconnaître. Sambi, wami, kaka juwa, bo katunu wami mwereha, et que je comprends certaines idées. Sauf que Sambi, abana, comment il est revenu harumwa kisiasa, amba pvwaka tournante, tournante yakana primaire dans les îles. Donc, Abdallah, bah, c'est les Anjouanais pour la première fois qui l'ont désigné d'être candidat. Neka wandzo no mtesi amba yatsi candidat, kena zo Sambi ajue mba c'est quoi l'idée motrice ya wantru wahara wani désigné, nke mfalume bo wa Komoro jumlifu, wanikubali, c'était l'idée des autonomies larges des îles. Je voulais aller revenir. Donc, ouais, Kataheya, il avait d'autres idées par rapport. Donc, effectivement, au niveau de Comores, wa Comores, hanyo, wa Sambi, au niveau de source, Sambi, il a un handicap parce que, en quelque sorte, il a trahi i base. Tandis que Mamadou, comme vous venez, donc, wana i base ya mbi au, tini ane base ya. Itrongo ya raru ke Maître Mahamoud, il a fait un grand... Au prix de l'Iraq, parce qu'on doit participer, Ben, allez analyser, itrongo ya raru. Ni jumelé entre Mahamoud politicien et Mahamoud avocat. Mahamoud afanya mpango le première fois aja para tabara en tant que candidat, wa voir mwe orthogonise. Notre journaliste mtsojua mwende mwarde, mwangalie. Il a dit quoi ? Il n'est pas intimidé. Allez, comment dirais-je ? Amba waye kasi intimidé, ça veut dire que il est un candidat. Hein, sans pour autant que Sambi était au courant qu'il va candidat. Na wakati wo le seul mtru akodjwa mono Sambi, c'était Maître yani Mahamoud. Maintenant, ndjo ba Sambi aja Komori parce que arongoa mba, ani, kasi, ani, il n'a rien à se reprocher. Mais Sambi akataja Komori, Mwanama Hassan, ndjo ba Sambi afanya plus de trois fois enquête avec le parlement, une commission de parlementaires. Yo sijua. Naye akwenda, anda djibu ya masuala, i commission parlementaire, wamdisa, tsina zo audio que Sambi ya djibu. Même awo maiba ya djibu. Les mêmes questions que Sambi adiswayo, Mwanama Hassani, par i commission parlementaire, des masuala Sambi adiswe par le juge d'instruction. Mais i stratégie de défense ya Sambi, yo kataja mo d'instruction, l'inculpé n'a pas souhaité répondre. Usileno Mwanama Hassan, l'inculpé n'a pas souhaité répondre. Donc, ya masuala yale, Sambi aya djibu toutes les questions que Sambi il a répondu. Par rapport au Cour international, adiswayo par le juge, il y a l'inculpé n'a pas souhaité répondre. Ça veut dire, bah, yo, il y a des stratégies de la défense. Or, kapvatsi Mkomori mdzima kasijua amba Wakomori watrahilwa par rapport ya question ya citoyenneté ya Komori. Maintenant, est-ce que Sambi arulewa? Parce que sijua le système ya Komori yenda. Donc moi je crois que i Komori, wandru pia wasijua amba i Komori na tout ce pays, i parquet yo dépendre avec le ministre de la Justice, Mwanama Hassan. Donc, na wasijua amba na mtru politique Sarkozy au wale, tant que va élection ta Trump, na dawa za wozo tolwa zihete wa, ça veut dire que i parquet, qu'on le veuille ou pas, yo dépendre na sirikali. Donc, pour nous, nous les Comoriens, si le jugement de Yakari, de Katia Chouli, pour nous, c'était la vérité de cette affaire. Donc, si on n'a pas connu la vérité de cette affaire, grâce à la défense de Maître Mahamoud, tout aujourd'hui, Sambi, il se trouve dans des problèmes grâce à une stratégie. Il y a défense. Je vous pose une question, personne, aux journalistes. Un Mkomori, ambari parce que le juge n'a pas désigné par un décret ou par arrêté, ça ne change par quoi, mon frère, wo mtru wasoma. Neka ujuge ako mhukumu Sambi. Halafu, kaka décision par décret, bila décision par arrêté. Ça ne change quoi à la vérité que le Comorien voulait savoir. Donc, wami tsifikiri. Au contraire, Zaki, parce que vraiment, Donc, wami tsifikiri mba l'erreur que Mahamoud n'arrive pas à comprendre, à jumeler, à agir en tant qu'avocat, na ihawa si agir par en tant que politicien. Ndrongo zizo zidjaliya. Besha kaka kusudia fano mba ata arere mtru nayi. Sha, wa certains Comoriens, watso welewe mba à un moment donné, a jouer rôle. Mana kapvatsi mwanadamu, ndo uli kadjipvendzelea khairi, no si Joël Hassan. Donc, Maître Mahamoud, c'est un gamin en politique. Maître Mahamoud, atsanganyisa i hazi yahe en tant que avocat, na ukamba agent, azauku i politique, du aono mba aka harumwa imparo ya hutsaha raisi mumone suku avote, ishundri yani shakomla. Ndrongo zo zo mbili, na vavo wandru wafanye science politique, ils savent très bien que la politique est différente de la morale. Très bien. Marahaba mwana Mazaki, ngarishukuriya wo wa participer, wa donner ye fikira haho, surtout uhusu ye position ya Maître Mahamoud. Marahaba Zaki, watukufu ngamrunga wo harumwa ye chaîne libre de Comores, hama de namna rimwambiaoni kao wandru wendji wadjwandza wa participer, c'est surtout djwandza wandru wadoka court, c'est surtout ka mndru ngwendo tsena mndru ado na essence yahe émission, est-ce que Maître Mahamoud hakana raison yadjuwe yasome hitima, sisi wasa ngarono kano, kadjakana haki yasome hitima, parce que Maître Mahamoud, wo mndru kawo, wa Komori wendji wamvoti, donc, hakana bato kaya rume Komori, leo Maître Mahamoud yadonda yasoma hitima na raiya Mkomori, sisi wasa ngarono kao, vraiment Maître Mahamoud, c'est petit. Assalamu alaikum, mwana mtukufu, wa ngwasa ndo rengo ndaubi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi, mwana mtukufu. Mwananyaho mi Abdoulatif Ahmed. Abdoulatif Ahmed, rangu ndaubi. Radjinga mi hunu Château-Lévy. Mwana Abdoulatif Ahmed, udjo tsa intervenir namna djeze mado kaude djivumba opvanu. Tsidjo handza nirenge funvu harumwa nukutwa mbili, miongoni mwa ze nukutwa djanizo yapvo. Tsidjo handza nandise ha mwando ya Sambi. Sha kabla ya ngamdjo hushila marahaba, pvo warinike fursa ya udja ridjitekeleze mbapvi, ritekeleze mbapvi ze fikira zahatru, harumwa masuala mahuu hama ndayanu. Ngamina ushangavu mbapvi he namna waili hali suala la Sambi, ha ukaya au wareshelezane basi wanadamu. Ndo ukaya pvanu ezadjiri, ndo ukaya rikubaliane, ukaya karina udja ulaumu wandru wa Sambi, ukaya kwadjasi hapareni, au wa Komori, na ridjo uka harumwa ntsi, umaraya wontsi pia wo ulewe mahakama ndo yafanye hazi. Apvo ndo kubaliana uka ezadjiri, oharumwa raisi mzamani Sambi, hafanyiwa udhulumifu, ufanyiwa we maraya wa Komori, ha ujimlifu ye makati rilo nayo yanu, harumwa ye mahakama ya Komori, we yatso maadilifu. Donc, tsidjo handza ke le funvu lilo, rikubaliane libaki harumwa Komori, sha ritsi unde excuse harumwa wandru, ridje rambe ukaya parti Juwa, au Ndzuwani, au Mwali, au Ngazidja, ndo wasahike wadailiye Sambi. Na rikubaliane ukaya, Sambi, hulawa pvondze udja Komori, hakafikiri ngudjo harumwa mahakama yalo ya haki. Isho nde sha mtowa hula hudja, sha kadja ukaulewa Juwa, kadja kaulewa Ndzuwani, au Ngazidja, au Mwali. Izo, mwana, samahani, mtukufu, wa ukupe parole. Sambi hakaudjuwa ndo, parce que uzamba ndo, ushiya ndo, izo yahamba, hambo kantsuhura ye mahakama sha nga mndro ye injustice ye mahakama, haka hazamba ndo, ndo, ndo. Yo nde mana sisi wasa ramba upa, Sambi, hetswa yahe, hakaudjuwa kabisa, yo kaya, eke hende ngwandzo adhulumlwa, harumwa ye mahakama, o famille politique yahe no wandru ndaye, kwana kubali, kwana karadhi, warendedje. Et puis, samahani, mdjo bula utimizi. Et puis, tsolesa mifano mili ya pvenu ha pvanu, ngapvo mfano wa Sonko, ukao Sonko wakati yakandza dhulumlwa harumwa entsi ya Sénégal, rone famille politique yahe, rone wandru wakandaye, izo wafanya. Apvo ngodjo djo nambiyo ka, sha ula Sénégal, ula tsi Komori, sha riono Komori, wakati ya Mohamed Ali Soilihi, Mamadou wakati ya kwa mahakama kwandzo zo magubani. Qu'ils ont résisté, mtukufu. C'est ça, iho tsi mangano djina. Ça s'est passé aux Comores, en Moroni, mtukufu. Marahaba, yapvo ngamrudi nuredjei ba hama si karidjaliwana. Ngamhweshelezo ka harumwa daula. Haina daula itsoka yontsi. Yapvo sha trende, eka mndru hadhulumiwa pvo mahakama. Eka mahakama ngayo mayi, yapvo mahakama ngayo mayi. Karina udjo urantsi mahakama yalo mayi, hau ya dénoncer. Rende rasise Sambi uka hafanya halatu, au rasise Juwa uka wafanya halatu, au Wandzuwani, pvo yapvaha zidja za ukutuzi, wandru watsuhele ukaya Sambi, wola président wahe Komori yakaya, eka hadhulumiwa, we Komori ndi hadhulumiwa. Yapvo iyo, izo ndeza nzo hambia mwanama mtukufu kaya, karina udjuwa undjie namna iyo. Ngaribakiyo kaya, e mahakama ya Komori, ngayo na udhulumifu. Yapvo ra Sambi, ra Muhamadi, ra Fatima, heni udjo dja apvo kudjo dhulumiwa pvo yalo na udhulumifu. Sha eka rirantsi yapvo, rende ritsaha Djuwa, au ritsaha Ngazidja, au Mwali, au Ndzuwani, yapvo fikira za kidaula, ne haki ritsaha pvo ntsi dju, yapvo rirantsi wala wandru ya lazimu riwashamiri, riwambie uka ngwaripvulao mwaha, pvao wahundre nafasi wafanye zo wandzao, raone wandru pvoko kwadja stahiki ze ndrongoo izo, kwatsi harumwa premier plan, harumwa ze ndrongoo zinu, rende rambe uka wo ndo wastahiki wadaile mndru. Kapvatsi mndru yastahiki yadaile mndru harumwa ntsi, ka mndru ngapvo nga udhulumifu, yatrende mahakama yahe ntsi ila. Kapvatsi wasa tsena. Tsikaza pvo harumwa e point ya mwando iyo. D'accord. E point ya pvili, ndele suala lahusu Maître Mahamoud. Ya usome hitima. Ndjaelewa mbapvi, parce que tsiona hama ngawe na utukivu, wo Mahamoud yasoma hitima. Mimi ndjadjo soma, mimi ndjadjo soma. Sha izo nsomele wandru kaya, pvanu ngasi Komori, mwende namna wa Komori wa ihantsi. Na ntsudjuwa eka ngapvo liste ilo Komori, yonesa wo wandru wastahiki wado soma hitima, na wandru watsostahiki wado soma hitima. Wa Komori harimwa e mila ne zitrendwa za kikomori, apvo rantsu zihukumu, wakati wamba pvanu ka mi ndjadjo soma, wala tsina uparo soma, wahatsu kaya, eka mndru hakazwa ndrabo, izo ndizo zastahiki mndru azifanye. Mndru hakazwa ndrabo, mndru wenda hana haiti. Pvaye hadungwe namna he mazoea wa Komori wazoea uka nde izo ngo zikofanya. Donc, apvahe eka ngapvo wandru wastahiki, narambiwao, rinikwe liste, na wandru wastahiki, narambiwao. Hauka izo yafanya ndizo wizo. Yapvo mtimizi, izo natsuelewa tsena harumwa ze ndrongoo zinu, ndo uka wewe wawe uka urongoa yapvo, utowa mfano ukaya iza husu Mnungu, ele namna Sambi yalahikiwa ya upveshula Azali. Samahani. Azali yakapveshula marahaba istahiki. Yapvo ntsuelewa dje ukaya istahiki Mnungu, yapvo mi harumwa e martaba, na pvanu ngasi harumwa siasa, ngasi harumwa daula ya kamili. Mimi tsabaki dja stahiki, haukaya, eka mndru hanomewa, apvo hanomewa, ntsuone namna yo karidjo rirenge mdji wa kamili, au ntsi ya kamili, ndina ule président mboshe marahaba, wo mndru yadja rirumishihe. Sha he mazoea ya shikomori wandru welewe uka pvala nde namna ila, amradi mimi, ntsi harumwa ze fikira izo. Epvenge ila uka wewe usaidie ukaya kairi, au pvo zipviri ndo, ika normal, nde kalima warumia. Non, ika normal, non, kawa, non. Ndjamba, ndjafereshe, ala ndjarenge. Mtimizi. Tiko kosta. Iyo video na kalima gayo yapvo wakazi ngwadjo uona, d'accord, yo tsi mushkil. Sha amtimizi yapvo, batsina ukamle. Donc, ndjaelewa ukaya ze ndrongoo zinu zidjisa, uka Mnungu wazifanye, he shikomori, sha hunu, Maître Mahamoud pvo yasome hitima kedjadjisa, pvo yakaye mndru yadjuka raisi. Pvanu Komori, pvaka raisi yapvo yalapvwa. Pvanu ndjamba zo ndjema, pvanu zo nse namna kikomori ka, apvo Mahamoud, shake, mwana mtukufu, shake ngena yo huria, yadjuwe, yaonese fikira hayo, ya pase. Très bien. Yapvo Mahamoud pvahe, yatsuka udunga izo Komori wazoea, kaya mndru yekazwa ndrabo, mndru udja hasomo hitima, sha pvo tsuka yakandza yatsuza ndo adabu. Mimi, na undjo kaza pvo kwezi. Mwana mtukufu rari, ridjalana, tuka tsone sokaya, haila suraya, haila tukufu kamwa nuko Maître Mahamoud. Mimi personnellement, ngamono ka hafanya faute yoka yasome hitima na raiya, parce que yamkaza ndrabo, mwana mtukufu. Imaginez ça, djuka pvala Maître Mahamoud, nde ulo président wahe Komori, parce que wandru wandji wamba havotewa, havotewa havohwa. Imaginez ça, djuka pvala Maître Mahamoud, nde ulo Beit Salam. Est-ce que djuka pvaha, ngasi harumwa président wahe Komori, ngudjo misiri ne soma hitima ndena wanantsi, parce que wamkaza ndrabo. Et moi, personnellement, ngamono ka Maître Mahamoud hafanya faute, yoka yende yasome hitima ndena raiya mkomori, parce que yamkaza ndrabo, alors que ngaridjuwa ukaya, c'est comme ça, ya, mhani mndru ufanyo siasa, yapvo nge beso yukaya, ngudjo kazwa ndrabo, na tsi mndru mdzima, na tsi wandru wayili, tsi wandru wararu, sha wandru wendji, ngwadjo kaza ndrabo, parce que ha mndru atso wano wandru wandza mndru, no wandru watsoandza mndru mtukufu. C'est ça, après le point de vue hangu. Naam, tsiwelewa sha izo ndjo hambia, ndo ka pvanu Mahamoud yatsi président. Eka ndo kaya hadjoka président, tabangu tsidjoka tsika président, wamdjoka président. Donc, Mahamoud apvasa inu nge raiya wa shikomori, ngasi harumwa ukomori. Mahamoud hakazwa ndrabo, hende msirini, hasomo hitima, yalo raiya, hakaupveha. Eka Mahamoud hadja nge président, ngaridjo hundra wakati uwo, wakati ngudjoka Mahamoud au Muhammad au Said au Fatima, yake président rizambe, sha mimi, e mastehi yangu no wakomori, ne zitwabia zawo ne namna wandzo wakaye. Tsielewa ukaya, Mahamoud hadungu ndzia ya shikomori, ya ukaya kapvatsi namna, baada ye mahakama tsanu, na ngono ya avocat, ngayo namna ila, e namna yoka wakomori washindwa mnika uaminifu wa ndrongoo, kaka shafaza ndrongoo zinu, wakomori wamba uka nge nde mndru asome hitima, pvahenda asome hitima. Epvenge yapvo, iyo nde namna nafikiri uka Mahamoud hafikiri, sha tsuka pvala, yeye, ntsuamini uka ye nguamini, parce que ye mndru wa mahakama, sha indeni mwandzo rikaye. Donc, eka ngamandzo rike namna inu, karidjenga si amanda nyi mtsilori limwe sha nganyi wa Komori, afikiri nde namna Hamudi yakofanya, yapvo mi ntsuona ka nge lazimu yaone ukaya hapvamwa, uka kadjafanya ndrongo za stahiki. Très bien. Marahaba mwana mtukufu, ngarushukuru yawe. Marahaba mendji, marahaba, marahaba. Marahaba mendji. Allô, assalamu alaikum, mtukufu, ngarumsana ndo ndo. Surtout vous êtes venu, mtukufu. Ropvunguze volume dingoni rudjo ushiya mtukufu, parce que ngari ushiya na ngapvo écho indji. Allô? Ngarongoa sana ndo mtukufu, enga ulabi. Oh, ngolo na Idris Musa, ngami Komori kwezi. Oh, mwana mtukufu Idris, hama de namna uwo na we, ye débat namna endao, hudjo tsaha intervenir namna dje mtukufu Idris. Ngamdjwandisa ye, salamu hadu ye, sala ukamle wakaya, me upande wahangu. Ani, sina udju hamba kaya Sambi hadhulumlwa. Na ye hako mahakama lazima djidafi, kaya djidafi. Sha hakubali harumilwa, hamba sirongowe. Apvo nge sina udju hamba hadhulumlwa, ani hadhulumiwa, hadjidhulumu. Nano wa lazimu wamdafi, wamdhulumu, wakaya, wakati wa Komori wakaulinda, waishiye Sambi, yadjeleze, yarambiye ze mali, yadjwamba zidja, yadjwamba kazi, ngizo zontsi ngazidjao, ne zitwama kaulinika za mali, yaka ani, wamziya sirongowe, apvo nge, wadjikozo soma, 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 sha, emavuka wahe, wamdhulumu, wamdhuru, wamsogeza, kayashina, wamdafi, kayashina, wahe, yaelezwa Komori, eza djiri. Opana Maître Mahamudu. Maître Mahamudu, hasana hadjoni sa soma Komori. Kara haka si mndru wa siasa. Ngutsabu ho kisiasa. Oka wanu wendji wakazo ndrabo. Anga silano nge mndru wa siasa kazo ndrabo, soma hiti wa bisa Azali, hadjokana mafonctionnaire mazarifu. Wado msoma hiti mahaina usiku, wandru wanu wasomkana ze ndrabo. Sha yeye ngu djungo ze rayi za hema rayi yangu ishiyo, hayelo ke mndru wa siasa. Donc, Maître Mahamudu hadjipvenu wale ukaya, kweli kasina maturité politique, ya ukaya, ya baliza ke dhwamana harumwa entsi. Enge wala huzabwa, enge wala ka rais wa daula. Hangu hakazo ndrabo. Hangu haina usiku izima. Idrissa, mwana Idrissa, c'est surtout ngapvo niso kaya, Maître Mahamudu, wo ni Mkomori, Hamadu wa Komori, hana Mkomori, yetso soma hitima kende, hakazwa ndrabo. C'est tout à fait vrai, Idrissa, hana Mkomori hakazwa ndrabo. Non, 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 Maître Mahamudu, Maître Mahamudu kaya udjua mwa Mkomori, mwa Komori. Maître Mahamudu, hadjitowa harumwa ula Ukomori wa kiraiya, handja harumwa udhwamana, handja harumwa daraja za ukaya, za nzarume, za rani hadjika homme politique. Donc, yapvo ika ulazimu yeye, roho yahe yive, yeye kaya, tant que homme politique, ya subiri, yaelewe kaya, e maraiya, udjua hwelewa henu hamba pvanu mimi, nasome hitima hata Mungu rumanu na maukaya, Maître Mahamudu, hadhulumu Sambi. Maître Mahamudu hadhulumu Sambi ukaya, Sambi yakana wakati ukaya shinde, yadjira fi, hamrenge avocat, ende yapvo hamrasa makaya, utsirongowe, utsidjibu, utseno mahakama. Ha? Yapvo nge, pvahana mna wamba, hamdhulumu, hamhuzu. Donc, sha Maître Mahamudu kedjalingana, ukaya ya mndru mwakandza ki rais wa daula, hari hakazwa ndrabo ni raiya, pvahe yadjuhendo msirini ya dolila, zililo, ukakazwa ndrabo. Sha mwanama Idriss, mwanama Idriss, parce que wandru pia wa Komori, hama neno ramba ngamrépéter, hana mndru kawo, hakazwa ndrabo yedjo soma hitima. Hata be kentso shela nayi, hata wo paro soma hitima, mwanama mtukufu Idriss. Pvanu wewe mwanadamu uelewe tafauti ya Idriss na Maître Mahamudu. D'accord. Lazima uelewe, pvanu Maître Mahamudu akautsahe mifungo yahe ntsi inu ya irume. Donc, Maître Mahamudu kadjakazwa ndrabo, ndziro sazila, hama ndizo yakaziwa. Maître Mahamudu amara huzu mndru. Hama wa bahari nge Sambi na mndru harumwa mele ya mbuza pvondze. Shanko ali, haka mndru. Haka avocat wa mndru, ende hamlasa ho ndziani, hamwa mhuzu. Ani, yo ndziru débat politique. Maître Mahamudu kadjamba heya mwana, kadjamba, ani, kadjakazwa, ani, zambi ndziro. Na usoma hitima hata lile. Mwana meza sana. Apvo nge, ndo hosa ka Maître Mahamudu, haunisa hamara saya, ukaya, ani wa Komori wa Samuel uka, alhamdulillah, waka enge kwelu, wala hado kebe salama, ambe se maraiya hadjo angamiza pia, hahitima, wakari bahari hamwa djau, hamwa djau, yo kamwanza ke dhwamana, zilazimu yakane roho nkuu, haya, yakane roho nkuu, na wono nguko zo mndru djau zamba ka, akazwa ndrabo, tasikara kwa huzu Sambi. Na ridare djo msirina nasome itima. Be mara yengo, ardjo fasiri heli raelewa. Avocat wa mndru enda apvuriza mndru, sur le fait nzaye, yamba ka utsirongozi, utsiro mahakama. Ah, wardjo, apvo ngena ridare dje ya semeza faya, mwana wa Said Hassan, marahaba. Est-ce que una mwiso, una mada wadjondze virilia, en bref, mtukufu Idriss, au utimizi? Non, non, en bref, mwana tsi shenga mndru aka una umwe yapvo, bado hameza ngoza bra mlongo zazi, zivili, ani zo wadjibu. Pvanu, e wadjibu. Hawa be zilingana. Nani namna pvanu. Mtu soka ya, oh, c'est normal wa mnungu. C'est normal wa mnungu wa fereshe muhaide wala Azali Assoumani. Uyanume mwana hawo. Pvanu waziri mawe yapvo. Wonge mnomi wa mwana hawo, mdjini hawo. Ani zidjofanyiha halo kajo yaziziya. Donc, ya Mahame, wakana waziri, babadili wa wadja waziri mnadjina, ya Mahame na mnungu wa para raisi daula, wala umshukuri, ake mabavu kwa mendji, no hatene urende ani, uhantsi wizara, harumwa ledjera la Mahame, yo, c'est normal, yo, kama tata ba, matabu yapvo, ya mkeo wa waziri mawe yo, engezi fanyiha, harumwa emedji hayo, wavu ya hawo, watu zifanya, mwanama, chaîne libre, mwanama Said Hassan, apvo nge upande wangu mi ngami, ngamwono ka c'est normal. Sera zila mdjo kaya, wandru wendji wadjo zifanya, ake mabavu ngao mendji, e mashashi za mkwagama na leo, za wizara, ukawa shukure mwa daula, yo nongoko, yo wadjibu. Kawa no shukuriya, yo amri, yo amri. Mwenyezi Mungu amrisha, nishukurie. Marahaba Idriss, marahaba mendji wa tsahu, ne sababu fikira hawo, utimanye mbaba. Marahaba mwana mtukufu Idriss, matukufu kanga mrudunga wa harumwa e chaîne libre de Comores, hama de namna mwonao, e débat, c'est là, ça, wandru, mndru ngudone e fikira hayi, mndru ngudjuwa ya djexprime, rimwambia nuka yo le but, mndru ngudjodjuwa ya suive namna djo kandza ya suive, mndru ngudjodjuwa ya critique namna djo kandza critique, sha, toujours amane no koramba, avec respect. Assalamu alaikum, mtukufu ngarongoa sana ndo vyenga wanda hovi. Nga hadisi ona Agogo no Dagoni Tarbu kangwa wenzi. Ah, mtukufu Agogo kutsaho intervenir namna djo husu ye débat, e namna idjao, ne namna ndo djexprime mtukufu. Naam, marahaba mtukufu Hassan. En fait, wami, harumwa masuala ya djawabu yo, yontsi, li suala la hukamane, wa mnungu wa fereshe ya mana wana nome wa ministre. Wami niko namba yo question banale. Ah, parce que leo. Important ya polémique, important ya polémique kabisa. Est-ce que wewe polémique ya ma. Oui, parce que, mana mba, i geste uyo tu, mba, ndo mlo fereshe ya mba, mana rinome wa mwana mwa mdjini. C'est banal, c'est bidon. Ana fini. Mtukufu Hassan, ban za années 2024. Wasiri esho mwenje hunu. Parce que mona dunia hale li évolué. Donc, tsi ukamba ni lo mdjini hatru Domoni, unome wa ministre, lazima wami ndje nihime ndreme ngoma, ndreme bora, mana ri unome wa ministre. Na rilinde avant tout, na hika rina ntrongo tsifanyao. Be na rilinde, rione à la rigueur, rione i valeur. Au zimbwana, zinshida, za uministre watsifanya, atsifanyao. Harumwa durant ya i quinquennat iyo. Mwana mtukufu, est-ce que de côté ngo elewa, parce que ye midji hatru ngaridjo kabo done me wa ma ministre hana usiku. Leo, mdji waona portefeuille, tu tuka portefeuille, c'est portefeuille important, harumwa ze ministère. C'est normal, wafurahi, waboshele marahaba. C'est ça aussi. Non, Hassan, s'il vous plaît, narielewe. Est-ce que bari, leo kufereshia mana rinome wa ministre, kumlinda aja rifanye tini. Parce que, vale si wasi Shikomori, wasi urongoa ngane, na yo tsi Shikomori, yo de logique. Neka we muhundra nyumba, msingi, wehe, wabone nyumba yo itso weha, c'est automatique. Donc, i daula ya Komori leo, ipvangwa ha misingi ya ntsambo. Donc, ne ntrongo i yadunga vavo, karisi ilinda na mavuna ya ntrongo yontsi zo ntsambo. Fallait être réaliste. Très bien. Rawami, rawawe Hassan, mtukufu, rawantru wa révolution pia. 99% rikujua mba i msingi ya Komori leo, i msingi wa daula ya Komori, surtout CSC lo leo, ibingwa ha ntsambo. Ngangu 2016, i daula ya Komori ile, isengwa ha ntsambo. Donc, na vavo rikuona ze résultats depuis 2016 ita uwaswili vani. Rikuona résultats. Donc, na vuje ministre vavo aje na bâton magique, Arambiye ntrongo watsifanya, beri kujua kama mazo ntrongo. Wewe, katselewa ndo, ye muhimu nde marunda, ze résultats, la capacité yaho wanadamu wanikwa ze dhwamana izo. Exactement. Très bien. Yo nde mana tsisane, système maswala, le, parce que rikujua amba c'est banal. Rikujua kama i suivi. Rikujua ne suite. Donc, nde mana tsisane, système harumwa suala. Très bien. Par contre, harumwa suala la, ni lilo la Maître Mahamoudou. Ala lini, kila mtru akudjaeleza qualité yahe. Ben kwaleza ntrongo pvani mtukufu. Pvani, mwanadamu en général. Ayisoka a atteindre personnalité yahe, que ce soit physiquement, moralement, ou peu importe. Waye ana droit ya kushtaki. Ande mahakama. Yalo. Nde namna iyo. Et puis, c'est surtout que Maître Mahamoudou, wo mndru wa droit, wo mwengoni mwa avocat mahuu wahe ntsi, kwa wa Komoro wa hiyo. Avant tout, avant tout, we mwanadamu. Mwanadamu akoswa, afanyiwa kosa. Lazima ande ashtaki. Nasho ndo shibinadamu. Basi, leo wantru wamba Maître Mahamoudou Mbari, ako lazima kemba djela ka président, toka mbane Komori ya, non, non, non. Wasi wona ma président walo hunu, wahambilwa, wairongolwa ntrongo, waka obligé wadjirenge bavuni, wamete i politique bavuni, ne wande mahakama. En général, c'est comme ça que ça se passe. Maître Mahamoudou a atteindre i personnalité yahe. Très bien. Aono maswilaha anda shtaki. Par contre, ushtaki ni wo. Kila mtru wona maswilaha, wana ndo shtakiwa. Wa mtru haifanyiwa ntrongo wenda police. Wa mtru haifanyiwa ntrongo wenda gendarmerie. Wa mtru haifanyiwa ntrongo wenda mahakama. Wa mtru haifanyiwa ntrongo weshtaki ya Mwezi Mungu. Kusoma hitima, au fanya dua. Wa mtru werongoa alhamdulillah. So, ihalo radze, nasho ndo shibinadamu, yo nde logique. Ami tsono, wantru waremwa, watenyewa personnalité zao, wanda shtaki gendarmerie. Wantru walo porter plainte mahakama. Waye Maître Mahamoudou. Donc, wewe kutsu condamner, ngwelewa uka, c'est tout à fait normal. Ah, non. Maître Mahamoudou asome hitima. Hitima, si hitima. Pvale wa mtru afanyiwa ntrongo, walo porter plainte. Est-ce que kan, djela ka porter plainte? Est-ce que wewe tu le dambi? Très bien. Marhaba, mtukufu. Attends, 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 Marita. Rakifu, parce que j'appelle que je suis déjà, moi, je tabaru kumba, allez-y. Sija nifanye voice synthèse, sija nibaye. Yaani, mbane, kama leo Maître Mahamoudou aono maswilaha anda shtaki. Be aono maswilaha anda shtaki ni ha Mwezi Mungu. Be, chacun a son choix. Anda shtaki wana tsahao. Mana de wo wakona mbane. Atsola shtaki mahakama, porter plainte. Be mahakama kasi de wayo. Donc, aono maswilaha, ande mwahono kutsoka mashtaka ya haki. Voilà. Très bien. Marhaba. Assalamu alaikum. Marhaba mtukufu, ngarishukuriao, marhaba. Assalamu alaikum mtukufu, ngarongoa sina ndo pvengo na ubi. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ngami Valence. Ngarongoa sina ndo mtukufu. Wala, mi Ali Said. Ah, mtukufu Ali Said. Naam, ngarishila mtukufu. Ah, voilà. Toujours, yani, sarahushia, toujours, température yatso ya mtukufu Ali Said, udjo tsa intervenir. Ah, parce que mi wa approche yako, monsieur, yani, mndru ngena droit, yani, mndru ngena droit ya djo fikiri namna afikirio. Voilà, wa respecte. Voilà, mi utre wa rapproche parce que c'est un journaliste comme moi, wa haut niveau comme toi, car comme toi, na tutoyer. Sawa, madame mtukufu. Ah, nge lazimu ke professeur. C'est un journaliste, c'est un professeur. Donc, yapvo, amtsuko grafu, mais en bref, na seka kitu lazimu leo unise, uvorze mna Mungu, beke wa bêtise, waka leo nge lazimu ani mdji, unu ministre, parce que ça sert à rien. Bah, parce que ruone accueil ya kamnungu, ruone ka, oui. Et c'est ça. Et parce que hama ngari, on a le sentiment ka leo, wandru wa ministre, apvo ze problème za Komori ngazilo zalawe pia. Non, ben justement, madame Okara, we professeur, lazimu unise ka bari ndrongo tunu kamdanu wa ministre. D'ailleurs, we kawe armenti ya, mi wono ka kamdanu wa ministre, ka basi mdjuwe le babo la ministre wola. Yo, izo, wo mndru moko, yo tika we ya goto anza za haki. Ungaliona, donc, lazimu utowe un bon exemplaire, hau onese maraya, ki voilà, ti onesa mera mlungu, parce que il a nous gagné bataille de 61%. Zila voti pvoko zahimwa, ngaruzi sontsi pia. Deux, tsi haki mo kala wili kamdanu wa ministre, car le bavu ilo litsodjuwa, qu'est-ce qu'il va faire, harumwa le bavu ilo? Alors que le ministre mendji, harumwa le bavu ya ntsi, wa matsoka marumu kwenye faisha, ça sert à rien. Ila, ce sont des ministres, wa nommé, pourquoi ? Parce que Azali, il permet, il y a un moment là, on est au midjini hawa, mais les autres, on a la solution du mois, c'est ça. C'est la publicité. Mais ils vont refaire. Bon, il y a quand même la vie, hein. Quand même, monsieur Saïd, monsieur Saïd, ndo taratimisha we makalima ya ki journaliste, tsidovuriza, katsele wando, ketsu bidi ndo, voilà, ndo détailler, tout à fait. Voilà, c'est ça. Mais ura prochain ballon seulement Maître Mahamoudou, bon, là, tout à fait normal. Chaque fois, je vous kabala, wa Maître Mahamoudou, bon, le problème, c'était lui-même. C'était lui-même. Il n'est ni président, ni directeur, ni ministre, il n'a jamais été. Haka candidat. Mais c'est passé. C'est fini. C'était la raia. Aseki hatu, mila hatu, kamna katanda mo djeila. Tusoma itima. Donc, Maître Mahmoud, donc, mwanama mtukufu, Maître Mahmoud, ngo mnete au même niveau, dja mdru hama mdru simplement, ndami hau mdru uranya simple. Kama leo. Voilà, actuellement, actuellement. Et mana Azali, na Msaidie, na Bello, tusoma itima, c'est parce qu'ils sont dans le marmite. Ils sont dans le marmite. Ils peuvent pas tous les jours, hadous, quoi, tout le soir, alors qu'ils le font la vérité. En même temps que Maître Mahamoudou, moi, je suis pas, ntsi d'accord, ngamkubali ukaya katsi président leo, kadjatrende Komori leo, sha ntsi d'accord, uke leo rimete au niveau, mdru dja Maître Mahamoudou, na mra, raia simple, parce que Maître Mahamoudou, abende mramba, wa Komori wendji, wo mheshimu, wo mnika twama yo kaya, mongoni mwa wandru kao, ngo prêt, o watrendezi wa wendese ntsi, leo ketsu bidi adjimete au niveau, na mdru simple, hama ndami hau mdru raia mkomori. Je suis désolé, je partage pas avis, parce que Maître Mahamoud, quand même, ngena ye statut ya ukaya, c'est un homme politique, uka nguni kwa wendji wa Komori, utwama ya ukaya maudu ya gouverner ntsi. Amdoni ka, d'accord, c'est comme ça, hama, amdoni ka deux exemplaires, mtukufu. Est-ce que, exemplaire ya handani, est-ce que mdru ya shema, wa Ndzuwani wa shema kalimala? No wana wa Sambi wa shema kalimala. Wadjoka uhantsi ka Maître Mahamoudou, c'était un leader politicien qui a jamais réagi comme ça. Wadjoka uamini ka zinu kwa zila Mahamoudou kadjazifanya. Je crois pas. Je crois pas. Ingu djo kosoma hitima. Yabo, yabo, yabo. Mdru kosoma hitima ngapve kantsu kapvaha, hana mdru djo mkaza. Ndrabo husuzo, na twamba husuza ndrongo zahe, ne hazi zahe na Sambi. Ingu djo kosoma hitima nga. Badi zo hitima zindji djo kozisoma, mwana mtukufu. Oui, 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 non, non, ça, mais ça, c'est très dur, ça. Parce que il a, non, il a sous-finance, il a, non, il a comme pesa, aka utra découvre usoni mwa zi famille zahahe, kana udja fanya zo ndrongo. Donc, ya découvre usoni mwahe wana wa Sambi ne she isiwa sha Ndzuwani, kana c'est pas vrai, ndja zo ndrongo, ndrongo hama niyo. Ya onese honnête yahahe, que je suis un homme honnête. Je suis pas comme les autres. Bandi mana usumeti mayo. Kama tima djuwa, djuwa wana ha. Et tout ça, tu le fais. Attends, monsieur, c'est la, je sais pas pourquoi, quand on accusé, on assure que non, non, je sais pas, parce que le gars, parce que mimi nitsi Maître Mahamoud, ntsudjimete le même niveau, ntsudjimete ye capacité ya, ntsudjimete le même niveau na Maître Mahamoud. Et katsi somo hitima, ça passe. Mi mdru simple, mi, je suis qui ? Hata mimi ntsuhambi quand même déjà, ntsuhambi, c'est le seul mfano mwando nuka, ndrabo shiona ngapvira kaukazi aussi, mimi personnellement. Ntsuhambi uka, tsikazo ndrabo na shiona djano ka, ngamfanyile sirikali ya zala, ngamfanyao, ngamsujao. Hata ngapvatso nikaza ndrabo na mi apvo nishia mwana mtukufu. Mi, ketsi dwa nzanji toka ya, nisome dua, ngamtsu kosoma dua, ngapvi mwana mtukufu. Uka, leo mdru hadjangaje ka ngufanyo siasa, nge dua assumer. Ka leo mdru afanyo ka ngudjangaje ka ngufanyo matangazo, nge dua ya assumer. C'est tout. Ngarudjulana, ngarambolo ka mkomori. Yahandza botsi, yahandza ndrabo. C'est ça. Yo, d'accord, monsieur Sadi. Ushe za accusation ya mwananyasi wa Idriss, wala ngani mdju. Ngari baba la hayo. Ah, mwananyasi Idriss zo yahamba ukana, Maître Mahamoudou enda fungano, enda funga Sambi, parce que hadjuka autorisé Sambi hadji exprimer wakati wake mahakama. Alors que Maître Mahamoudou kadjuba za Sambi, e hadjuwa hayi, d'ailleurs, sha Sambi, izo ikao nda zitekeleza ho prison, ho mahakama, wakati mkondo, ya kila dunia rongo. Donc, kama tata ba tishada mauka, Maître Mahamoudou a accusé. Deux, Maître Mahamoudou hazilo katudjo ende yaone président Sambi. Sabu unelewa. Donc, za accusations za Sambi zontsi pia zilandi ya Mahamoudou. Donc, c'est normal, Mahamoudou ya, mais ça, djimete dans, kada nushi na argument, il est à tawa, on accepte. Djeri kaze tsena kwa kala, il faisait partie des fonds communs, des fonds communs, fonds communs, quand il permet, il djaro, c'est quand on doit faire taratibu, watowe, wazia, zila kazifanyishe, alors que djaro ne zafanyishe. Donc, tout ça, accusations, ani, hazimizi, donc, ikao lazimu ya réagisse, mbele. Kana shida kadjirendre compte que je suis un homme très important politicien. Donc, ya na reproche hata mtremi. Sha tsikandza ndjaro mkabala wa usu. Tsikandza ndjo mkabala wa usu, vraiment, ndjo participer, mtukufu. Ah, d'accord. Tsikandza ndje wosoni mwahe mwananyasi Idrisa, mwananyasi karuba baba haino, ba Idrisa, ina mekana, ike leo inu hata waréagisse na mesi, parce que ça ridjuwe e secret, ça ridjuwe zi aibu, ça ridjuwe zi manipulation, ridjuwe e namna mkondo Azali yatsoya ni senti, parce que zinu zontsi pia zinu ngazifanyao, zi manipulation zi Azali yazifanyao, ya mingi, ya mingi, ya danganye politicien, ma opposition ya Komori, ila pia, ila manipulation Azali yafanyao, heli yatsambaze opposition. Voilà, non, monsieur, marahaba, mtukufu, marahaba mendji, ngarishukuriyao. Assalamu alaikum, ngarongoa sina ndo benga ndo mtukufu. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam, Said Hassan. Mi nde mwananyu Ali Mohamed. Mtukufu Ali Mohamed, rangu nda unu pari udjo tsaha intervenir namna dje uhusu débat namna wandru wadje exprimer yo, namna wandru wambao Maître Mahamudu hafanya ndro, yasoma lamba hafanya nayi, et puis ngapvo le suala la Sambi kao, ngali tourner yo depuis wa Komori ngwatsingo tourner ka Sambi hadhulumlwa, kadjadhulumlwa, et puis ridje accueil yahe muhali ula Azali Assoumani, yahufanywa no, ya Mohamed mdji mtukufu wa Mnungu, ukao, waferesha ya Azali Assoumani, wanike mwana hawo, ministère portefeuille, tsi lo tsuka portefeuille, sha, e portefeuille yahe affaires étrangères. Mtukufu, udjo tsaha udje exprimer namna dje uhusu e débat namna dje. Marahaba, mwanama mtukufu Said Hassan. Ngamdjo andisa harumwa le suala la Maître Mahamudu. Suala ya Maître Mahamudu, hama nde heli wandru wendji waziviri ya undo kaya, mndru ye kazwa ndrabo, mndru hana. Ama, pvanu ndrabo tsi ndrabo. Wala mndru tsi mndru. Elewanao. Pvanu mwanadamu ye bahari, kaya, bo Said Hassan ngamdjo kaya, mimi ngedjo kazwa ndrabo ni Idris Musa, na ndena, na ndamo ndena some, mada ndena Idris Musa. Mndru ni wandru wadjo pia, kaya mndru wa ndrabo, mndru wa ndrabo, zo ndrabo. Ani mswala, hata parce que nge harumwa ezi, mathalan. Apvo, mndru ukazwa ndrabo ni mdjufumo. Mdjufumo yo udjo ukaza mndru ndrabo. Ha? Haya, mndru udjo ukazwa ndrabo ni mndru tsi hindru. Aye bwana ya hamba ze habari za Maître Mahamudu, ngaribushia harumwa ze réseaux, ngaridjuwa ze, aramilo ze sifa zahe ukaya. Ye bwana ula yo bado vivi ndo Bashari. Ani ula mndru mghangi, zahe hahibi Komori hata hapvuha, heza henda tata yange, nge Tanzania. Hadjuka même kaye, wandru madhwamana wa Tanzanie, c'est des gens sérieux. Otsi wanadamu wadjenda warenge mndru hama Bashari, yatsawe masiwanini, wende wadwamba ndrongo za hindri ndaona ukaya pvanu Komori hanyu ngapvo mndru fulani, ngapvo, non. Halafu, Maître Mahamudu hafanya erreur, ye erreur mimi aminio kahafanya, tsi ndo yapvo yasome hitima. Nde mndru yakosome hitima hasina bundaye, ukanga yoka yuwo mndru tsina maana. Oh, iyo hindri ni handani. Apvo mna ndrongo wa pvili ndjo reproche Maître Mahamudu. Mna ndrongo ndjo reproche Maître Mahamudu, ndo ukaya nge lazimu Maître Mahamudu yashinde ya domer les émotions zahe. Tout à fait. Parce que c'est quelqu'un de responsable. Tout à fait. Oh. Ça, je partage 100% avis yaho. Ye zingara ze émotions. Ya tsitsoenda parce que mndru yeka ukadhwamana ngena, no sisi pia na, rikana wanuzatu wafu. Ha? Rishini ri zingara ze émotions karidjalila. Tukaba kitiha. Ha? Halafu hata Maître Mahamudu nge kuona mna ndrongo, tsugo zafanya émotion ya ufanya. Mtsumu reproche, pia na mwanadamu ngena indrini hahe, shaya, mimi ngamumwiko conseil, ukangela mais samahani wa couper parole, ngeno so signe ya faiblesse, parce que Ahmed Zuramba o, Maître Mahamudu, attention, parce que du kando elewana, ipvanu, kartsure ma Maître Mahamudu, ngarambao, namna ze ndrongo zapvira, Maître Mahamudu, mndru kamo mheshimu, mndru kao, déjà harumwa madjilisi hangu, mndru yantukuza, mndru kamo mheshimu, mumnika importance yindji ya hila capacité yahe na ila upozo matso yahe, na namna hamba yahe ne ntsi, mndru atsudjwelewa nayi, sha ngarambao ka, ndizo ambao ukaya, imumadone ke dhwamana wa politique, c'est surtout que ngauna harumwa daraja uka maudu, unikwa zela kile zahe ntsi uzelese, il faut se maîtriser l'émotion, ça m'a, vraiment, moi, ça m'a attristé, moi, wakati naona Maître Mahamudu yakaulila en direct devant tout le monde entier. Oh, et ça aussi, c'est ça aussi, mwana mtukufu, de mana mbo kanga partage kabisa, émotion yangu de mana, fikra hoyo. Non, c'est vrai, mimi, iyo pvanu ndja, ukaya tsi kambo kano, Mamudu katsina haki. Sha ya, iyo nambao, mwanama Said Hassan, ukaya, Maître Mahmoud, c'est quelqu'un de très important parce que c'est un grand avocat. Il y a du loi sur le territoire. Ukaya ye mndru avocat, c'est un avocat sérieux, c'est quelqu'un de droit. Halafu, ngelazimu ya, yaani, yadjimaîtriser, eka émotion tsitso mu emporter, halili devant tout le monde, non. Parce que, ba, mndru yake responsable, yake, tsi na chef d'État, ngudjo kaona na émotion zindji. Tout à fait. Donc, il n'a pas le droit, il a tout le droit devant les médias, ça, il a faiblesse émotionnelle. On est raisonnable. Très bien. On est raisonnable. Alors, pour pas dire, c'est le cas, yo, Maître Mahmoudou, je dis, décide, c'est, yo, mna kwa, c'est na kotowa, enquête. Ukaya, elazimu ya maîtriser ze émotions zahahe, yatsi, sina he ya pvili ndo ukaya, yafanye hata, yafanye wandru wa politique waloko, mwelu wafanye hata, mhena mndru, reka mndru samge politicien, la kanga djaya, la kanga la djaya, ni wandru wetu yo, ambeza zo ngaridjoka, ezi, la rabu, ngari gestion, ye règne ya Azali, ngapvo ndrabo zindji, ngapvo tumumiswa na ta mindji, misasa mindji, ka ngaridjuwao. Oh. Ngari gestion, harumwa ze réseaux sociaux yanu siku. Hautimizi mwana mtukufu, parce que ze appel ndizo zindji. Yapvo eka henu siku ngarandzo risome hitima. Non, apvo ngaridunga wo zila mafundi walo Komori, tusere la rema we mafundi walo Komori wa. Hautimizi, parce que ze appel ndizo zindji mtukufu, djo. Hapo hautimizi, kalima ya Sambi, ngwamba kalima wewe, omwando ukaya, e famille politique yahe ndilo ajali mwa Sambi. Ndjamba ndilo ajali. Tsamba wo ndo walo ne solution yahahe. Voilà, ba, wo ndo walo ne solution. Certes, mais c'est kweli. Sha pvanu ridjo la yumwe famille, oui. Amushiliya mtukufu. Ouais, ouais, d'accord, kaya wo ndo walo ne solution. Sha, izo kweli. Sha ridjo, ba, nge ba mkomori lelo. Ngapvo hypothèse ukaya kweli ba weka, sha ngaridjo keka wa Sambi, parti ya politique ya Sambi, wa bazi wafanye maandamano ngwa. Kufu wapiya, yo esa yanu kudjo wafuma, wa, yo ngaridjo. Kwadjadjuwa pvira, kwadjadjuwa pvira. Ngamu assurer, kwadjadjuwa pvira. Hena mna ridjuwao ye famille politique ya Sambi. Hena mna ridjuwao ye mobilisation, ye entourage ya Sambi. Kwadjadjuwa pvira. Kwadjadjuwa pvira. Ngamhuniko assurer kwadjadjuwa pvira harumwa ze prison za Komori piya. Parce que izo nihambiyao, parce que ngari amini yo kaya, ngo wendji, ngo wanadamu wendji wandru ye famille politique ya Sambi, ngo wendji kabisa. Prison, massacre, na yo ka France, massacre iyo. Oh, non. Pvanu huka Bashari, yangu wono, tsiwambiya, Monsieur Said Hassan, ukawo mshindzi wahe politique ya Azali, ndrabo, na mswalaka na tisiza. Yune ya, donc, yabo mi ntsudjuwa, donc, mimi zona ndoka ya, halafu tsi Sheikh Idris Musa yabo ngwambo kaya, Sambi kadjadjeleza. Hadjonda yadjeleza usoni mwa ula procureur wa ndrabo wa ola. La, Sambi hadjonda yamweleze rungu inu, ni basi. Na mahakama tata. Non, Sambi l'a bien fait, yadji retire. Apvo wamtsindze, na wamuwe, na wamfanye indri, misha na wadjuwa kaya, ngwa créer eni, oharumwa yentsi, hauka wadjundja, wadjundja, wafunge. C'est tout, eka Sambi hafu, sha ndo wadjo pare djandro djina. Wadjo funga le mdjomba wa Idrisi, na Idrisi, na je sais pas qui, wadjo wafunga pvao. Donc, yo ne ukaya, wafanyao na. Halafu ngapvo ya mwiso yahe mwananyasi yaheza djirwa harumwa mdji mtukufu wa Mlungu. Mimi ze ndrongoo zadjirwa harumwa mdji mtukufu wa Mlungu. Zindjingi ya parce que waziri wola tsi wa mdji. Waziri wola tsi wa mdji, waziri wola wahe daula, wola wahe ntsi. Oh, halafu lele kahe mdji pvadjikondo mwa ministre, pvadjikondo djuwa lele mwa rungu, lo veke. Oh. Mimi, je suis désolé, ntsuona wo, avec le respect nihunikao, sha ntsuona oveke, ya leo ke mwana hangu hanomewa ministre, tsifurahi, tsimboshelea mndru ya mnome ministre, tsimboshelea mara, ntsuona oveke, ulo ya leo. Naam? Ndjawishiya mtukufu. Oui, mdrumshe wahe, ne mdzadze wahe ngwadjo djore makosi, certes. Oui. Sha mdji, djore marunguna, je sais pas quoi, ya nomewa ministre. Ça, c'est honteux. Moi, personnellement, c'est honteux. Voilà, c'est honteux. Très bien. Voilà. Moi, je l'expliquerai, hein. Très Très bien. Marahaba, mwana mtukufu, ngarishukuriao watukufu kanga mrudungao harumwa ye chaîne Libre de Comores, c'est surtout mwambiani kanga mdjudjo upara mparticiper, mdonner, c'est surtout mpartager, hana mdru kao udjo kotsaha ya donner, parce que mwambiani ka wandru wendji wadjwandza wapare, waparticiper, wadonner ye point de vue yao, wandru wendji mrandzishia, mrambia harumwa ye chaîne Libre de Comores, rimnikeni parole, mdjuwe, mpare, mdjexprimer, uhusu situation kao de pepe yao, ho masiwani, e makati yanu, allez-y, rimnikani e parole. Assalamu alaikum, mtukufu, ngarongoa sana ndo pvenga wala ubi. Alaikum salam, Banina Ali Abdou Paris. Mwana mtukufu Ali Abdou, djo tsaha intervenir nadje ya. Mimi ngadjo intervenir mwa upande wa avocat wahatru. Upande wa hitima, ila siono kaya iviri nayi. Sha pvo, he système ya shikomori ya kihatru, ila ndzia ya koreneso ka, tant que c'est un avocat, ila ndzia ya koreneso kaya, karitsina mahakama. Ye bilori wa suivi ngo mgudjo, parce que Komori, si anzo hambe 100% musulman. O amini fo Mkomori hakungu, nsoma hitima yehelewa. Ukabala, ze ndrongo zila za hukwela hazo. En plus, ne daula hatru lo liyo leo, ngiyo no zéro, parce que heni mwanadamu tsao, nge contre nao, we personne ndzia, avec c'est fini pour lui. C'est surtout ngari nisoka hamani zuramba uka, ngaridjo rambula nao, ngaridjoka Mkomori we mndru bizarre, yetsudjua ubi wane mwananya mkaza ndrabo, hawa mrededji, ikede na mndru mdjo kusoma hitima kadonga bi mwana mtukufu. C'est surtout statut, haila sheo, haila djirma, wandru wa Komori wa inikao, mtukufu Maître Mahmoud, ila djirma kawi, mongoni mwa wana kao, Komori ngwa lindo maudu wadjua, warenge zila akili za Komori wendese. Et puis, djitrouve harumwa hitima na raiya, ngaswasa ngarano akosa. C'est petit. Sawa, sawa, sawa nami. Neza tsamba ngasumo hitima. Sha yami wana pvembe yangu huono tsa ila dalili ya sa yatrende ya ronesa ya upande mwananyasi Kiki. Za do muhundra harumwa ndrongo za muhundra, sijua ila montage, je sais pas, mais za hado julani problème. Wandru majirani warenge ye bwana ola, wambala umbera ho gendarmerie, no mwiswaha yarengwa ndaye. Ola hifadhali mbili yafungwa. Halafu mimi ngetende wakaya ila message nkuu fort ya kahere we makomori, ukaya attention kapvatsi mahakama, eni djodjulani rongo na djiri pvo Mwenyezi Mungu. E bwana yako kaya soma mahakama, ya soma hitima. Ngaho, ndrongo za mramba ngane ndo mahakama, anarende. Ivo no, ola ya djona mbio kanga sina sharia. Nge bidio na shtaki. Ya tsihenda, apvo kodje mimi. Oka ngarona harumwa daula zilo hunu, karino tunga kafano, kaondo ngune shifata shamsi. Une ministre ya djulana ndrongo, aungu zio pia, malu pia ngalo mahakama ili ya djinetwaye. Yaonese ukaya ze ndrongo zinu, mi tsile nafana. Très bien. Sha Komori, e mahakama sari ziwo kaya kayati. Ya bwana ndo mahakama na shitaki nifanye. Arunga zola zilanga bo mwisho wa bortongo mwana arengwa, abe wa ule na hangara ola ya liloka ya hamzinia. Très bien. Volume ya fanya ya ipite, ya isu, ipima, ika mdjo kenda shitaki tsena, ya djeyende, sha ila yonese maraiya, sindjoka kutowa bulletin, rimnike, au rimnike mbaji, yonese ukaya uaminifu wa hatru, daula, hitima. Marhaba. Isoma, awabasari, amini. Ukadwa tuna Mnungu, yo haki, eka ya leo, waremele djali kwa usambe, haufereshe Azali ho kangaona mwana hawe yalumewa. Na iyo kayila kekashangaza parce que harumwa région ya hangu ila nde région ya hangu. Mnungu, parmi ne midji, ya mahame ka usoma. Très bien. Mnungu, aho ye ibakisha Mnungu Mbeni, Tsandzeni, ye nde midji ya hatru ikao, yena wastaarabu wendji. Très bien. Na hena ministre, na hena ministre unomewa mahame soka Mbeni. Très bien. Marahaba, marahaba mtukufu basi. Marahaba, marahaba mtukufu, ngasi obligé rende haraka ili wandru wandzo wadjipermettre wa rogo. Mtukufu, mwananyasi mtukufu, chroniqueur wa Heshel de Comores, mtukufu Hamidou, afikiri rupasa ngawe en ligne, est-ce que ngorishiyo? Ngamwishiyo na salamu alaikum, Said. Alaikum salam, mwana mtukufu, avec plaisir, bwana uparisa Hamidou. Udjo tsaha nisi namna dje, surtout wanadamu namna walo partager, e namna wa Komori wadjiexprimer yo, e namna wandru wambao, wewe, take, kwa dzitso, udjo tsaha nisi namna dje mtukufu Hamidou. Salamu alaikum watukufu, waangalizi wa Heshel Libre de Comores, salamu alaikum Said Hassan. Alaikum salam. Ngamdjo renge mada ya handani ya Maître Mahmoud. Nieleze mbapvi ukaya o politicien, yetsi kangala madjao tsoka tsorwa rilwa kazwa ndrabo, hama nde helo ambao ambao. Un politicien, c'est un métier, Sciences Po, ila yo usomwa, mndru katswenda afanye siasa ya kazwa ndrabo. Unu ulo sharia, ena mndru ya kazwa ndrabo, pvaha ndru shiparwao diffamation. Ye uporte plainte, Hende mahakama ya hukumu, eka yaye mndru wola ze ndrongoo zila hazifanya, ahundrana ne hukuma, hauzuliwa harumwa ze dhwamana zahe, ekaya kadjazifanya, ola mkaza ze ndrabo, hahukumulwa. Ye rapport yayo na Maître Mahamudu djwadja waswili ndapvi ya mtukufu. Donc voilà, mimi zo nakandza nambe, Maître Mahamudu, il avait tout à fait raison. Yosome dua. Harimwa ukaya ye avocat, sha ye mwanadamu, ikao ngena famille, ngena wana, ngena dignité, ngena personnalité, ketsu lazimu yakazwa ndrabo. Eka ze ndrongoo zila kadjazifanya, il avait tout à fait le droit, il avait tout à fait raison, yasome hitima yadjihaniye. Wamba ukaya hataulila, il faut pas qu'il montre ses faiblesses. Ba, ena mwanadamu ngena ze émotions zahahe. Voilà, ngapvo wandru pvoko mndru yahundra na ndrongoo, mndru lila, ngapvo wandru pvoko mndru yahundra na ndrongoo, zo kazitsa mndru shughuli. C'est pas un défaut ya mwanadamu ikao ngutsaho yatawale ntsi, yatawali yentsi. Wewe, mwanama Hamidu, kutsuono ka mtukufu Maître Mahamudu, haila daraja loniyo, haila statut ya loniyo, haila djirmu kwa Komori ngwamnikao, harumwa ila siasa ya Komori, kutsuono ka ngemlatizao ila popularité yahe, ukali wende yadja affronter nde na raiya, yasome hitima, mwanama mtukufu Hamidu. Ba, eka raiya hamsalise personnalité yahahe, il avait tout à fait le, mimi ngani. Parce que, samahani, mwana mtukufu, voilà. Enge pvaka justice. Yo nda ila ramba ukaya, enge mahakama hatru nga fonctionner convenablement, ba, hi Mahamudu, ridjo mlaumu. Parce que c'est pas seulement ukaya ye mndru wa sharia, sha ye mndru mustaarabu, hadjodjwa yadjiréférer ne mahakama. Mais attention, mwana mtukufu Hamidu, parce qu'il y a un piège dedans, ngapvo piège uhari apvo wadjau, parce que maudu sa Maître Mahamudu yadjo kazwa ndrabo, hadja kadjasoma hitima, idjo kiri wandru waelewe ukaya, pourquoi ila yasoma, inu yatsosoma. C'est ça aussi le jeu, mtukufu Hamidu. C'est ça aussi le piège de mana ramba ukaya. Le fait que Maître Mahamudu yandjie harumwa piège leo, yasoma hitima, imagine maudu hakaziwa ndrabo zingwa djina, kadjasoma hitima. Wakomori wadjofikiri ndrongoo ndini, mtukufu Hamidu. Aba, ena mndru ngudjo djuwa yadhwani, ela djo kamandza, mais, oui, oui, ila yo opportunité, ila yo possibilité ya kibinadamu, yo possibilité ya kibinadamu, oliho nde mwanadamu ikao ngaridjuwao heli yahe naye, Président Sambi, ngaridjuwao i ukaya yende muda i haki wahe, ba, mimi personnellement, enge kadjendwa andza réagisse, mbese wandru wendji, wadjo amba uka mbese ze ndrongoo zila kweli. Donc voilà, ye personnalité yahe kadjandza ivirwa. Bon, ye sujet ya pvili nde yahusu mdji mtukufu watru wa Mnungu. Tsidjuwa hamba ukaya, bon voilà, ena waziri udjo nomewa, au mimi Hamidu, personnellement, eka maudu, au shao, au tsi udjailiwa uka mi mndru wenda wanasumbushe ntsi yangu. Ndjadjo kubali yo mdji wa Nyadombweni wo siku ndjo unikwa ze dhwamana izo wafanye fête. Tsidjo kubali yo mdji wa Nyadombweni wafanye fête, o usiku ndjo koze hantsi ye kati pvitsa ze dhwamana ndo. Kwatsina droit ukawadjibiwa, kwatsina droit. Non, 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 parce que mimi, harumwa uka ila continuité, parce que Colonel Azali, c'est son, voilà, ngaridjuwa régime ya Colonel Azali, ya ukaya, wa wandru pvoko wandza wafanye ze ndrongoo zila. Mais, personnellement, haina mwanadamu yanikiwa responsabilité, raya daula, raya shirika, raya, pvala ula muhima. Donc, ilazimu akena hamu, ilazimu ena mndru ndaye akena hamu, kaiba ye mndru ngudjo shinda waswilishe ye dhwamana inu. Donc, personnellement, ngamdjo conseiller ukaya ena mwanadamu ikao ngena hamu, yenikiwa responsabilité yahe ntsi yahatru, sha na interdise udjibiwa omwandoni. Wandru na wadjibiwa à la fin. Donc, ukaya, voilà, ye bilan yo positif, we kutsu approuver. Mimi, ntsu approuver, ntsu approuver zadjiri Mnungu, ezahe mwananyasi ministre Shafiu, izo yafanya, au izo yakubali ya efamiyi yahatru, efamiyi yahahe yafanya, ntsu approuver hata, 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 quel que soit, que ce soit ndaye au mndru djine udjo fanya maudu, parce que ça montre yo ukaya, son but c'était d'y arriver, yanomewa waziri, sha son but, c'est pas d'aller servir son pays et faire du bon boulot. Donc, haina mwanadamu, mimi personnellement kama udu, tonda na responsabilité harumwa entsi yahangu, ngamdjo furahi wakati ndjo koze hantsi, eka e bilan idja positif. Voilà. Eka e bilan idja positif. Voilà. Marahaba, mtukufu, marahaba, mtukufu. Izo ndizo nakahandza mbese ni intervenir mbapvi, na ubuliyo wanadamu ikao ngwandzo wapare, na umshukuriani Chaîne Libre de Comores. Marahaba, marahaba, mtukufu Hamidu, nashukuru yao, c'est avec plaisir zila analyse zaho, mtukufu. Allô, assalamu alaikum, ngarungwa sana ndo bingo wada ubi. Allô. Naam, ngarungwa hakumba pvili djo husha mtukufu. Ngami hunu La Réunion. Ngarungwa sana ndo bi? Mohamed Kamal. Mohamed Kamal, rangu de La Réunion, djo intervenir namna dje usuye débat namna mbia o mtukufu. Kheri, marahaba nyindji. Salamu alaikum. Alaikum salam. Tsikao tsana nileze uka si wa Komori ngarirenga ufidjwa kubala. Naramba upande waka Maître Mahamudu hakaza ndrabo, kadjazihana uka hakaza ndrabo. Au, eka tsi shi yambe namna ye yakahombele ya, Si, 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 ngari uconfirme uka ye hazihana uka hakaza ndrabo. No, kadja hana uka hakaza ndrabo uka kadja nikomba hindru au uka kadja renga yadjimilikisha. Ukaya kadja rumia Sambi, le dzina la Sambi yanikwa mapesa, yarumia we yadjifaidisha leno wana hahe. Eka ushiandro. Donc, mana me eka tsi shiandro uka hadzingu djihani, uka kadjenda yanikiwa mba hindru. Hasibabu Sambi yadja yarenga ila mba hindru yadjifaidisha uka yadja yafanye madamano, hau yafanye kudeta, yarenga yadjirumilia, ishiliandro ye, si, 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 ishiandro, je vous assure, mwana mtukufu, je vous assure, hadjihania, ukaya kadjenda ho mahalani havumbulwa, uka hende hata mapesa iho ya Sambi, ho kada libérer Sambi, harenge yadjirume deno wana. Izo ndizo ye namna hamba ngari rishia intervention yaifanya, et puis nono suku ya kosome hitima, ridungu ndo mtukufu. Oh, donc, parce que mimi heli naelewa namna yakauombelea, ohangu namna naelewa, mana pvala likoli nga ya udja premier na deuxième na troisième na seconde, ila ndile watu elewe mafundi. Hangu mi tsielewa uka ungonesa uka yeye, uka hanikiwa mba hindru yadje yafanye ndrongo, harenge hadjimilikisha, ngudjihaniyo ne ze ndrongo izo na wana he yalo nao, uka waende fidiya sababu de ze ndrongo izo. C'est-à-dire, heli mimi narenga, tsirengi uka, ika hanikiwa mba hindru baba wana djafanya ndrongo, ze mba hindru iyo kadjairenga, yeye yadjimilikisha. Heli mi naelewa, heli mi naelewa, mamude, heli mi naelewa, wandru tsidjo, watsidjo nayi. Sha ngari sisi, batu namna raelewa, rihambiao mwanama mtukufu, ngarihambiao ka Maître Mahamudu hadjihania izo yakaziwa ni mtukufu mwananyasi Bashar, kwa de yazamba ukaya Maître Mahamudu harumia le dzina la Sambi. Nge hunu ha Bashar yadjarongowa le dzina lahe mndru, est-ce que ministre ya mrongowa uwo, est-ce que mshindi mfanya recherche uka ye ministre uwo randzi ha existe, ha Non, non, pvanu mwanama mtukufu, le suala, surtout manda si, sandro ti poser, le suala ngilo simple, karidjandji harumwa le fait ka Maître Mahamudu hazifanya, kadjazifanya, au Bashar hamba ndrabo, kadjamba ndrabo, sisi ngasi harumwa ye statut ya Maître Mahamudu, ila namna wa Komori ukao umshimo, namna wa Komori ukao wendji wahao ngwa souhaiter maudu Maître Mahamudu yahundre zila clés zahe ntsi, yadjo yandise ntsi, yuka leo yadodjunda ngusoma hitima, baraka zo ndrongo ni ranya Mkomori. Sisi wasaya ngarono ka c'est pas, il est pas à la, c'est pas à la hauteur. Izo ndizo sisi rambao. Et puis, hena mndru ngena fikira hayi ngapvo ambao ka hafanya ndro, yoka de wo Maître Mahamudu yadjihanie, parce que wo mwanadamu, djasi, et voilà. Yo ndo pvanu rilio harumwa débat, sha sisi kasi harumwa yokaya, qui dit vrai, yo amba kweli hawu yamba ndrabo ndrabo yo mwanama mtukufu. Badi kena ona éléments za nyumeni, wandzo rendjeze pvanu mtukufu, ngarudjo profiter. Naam. Badi kanga ona éléments za nyumeni ulo nizo wandzo rendjeze mbapvi pvanu, wa Komori kwa. Ntsina élément, ndjo kautani djuzishe, nidjieleze, yapvo utsi ushindi uneleza, tsishindi tsielewa, sha ntsina élément, ndjo kautani nieleze, parce que zinu tsi débat, lazimu utao mwanadamu nge étranger, mana uwo ndo pvi Bashari, nge hondze, ngutsopaku hakaza titi, ndezila ndrongoo hamba pvo harumwa ze débat za wanadamu wamba ngwawone daula zaki, ngwadjao wao udji faiblesse, udji tsuwa ze nguo, inu siku ngupeshe yao, wo yamba fanya djao, wo yamba fanya djao, uliho ya udjisitiri. Hata wawaswili harumwa ye Carrefour. Nika wasa wawaswili, ngele raila djo wafanye ze règlement zahao, watsungu udja udjitsuwa ze nguo, wala wadjandza wawangariye, wadjihundra kwa ngwadjiretire, parce que utsi wanadamu waaminifu. Zikazo kweli, zikazo ndrabo sha nge lazimu uka, pvona ndrongoo uka wakati nge lazimu uka, zinge lazimu ritsi zidambi. Eki ndizo, izo sha nge lazimu ritsi zidambi. Parce que pvatsi wandru rilo harumwa mission ya politique, so wanadamu rilo harumwa débat, randzao riwaniliye ndrongoo. Ngila eka ridja ramba ngarifanya inu na inu ngaridjo usambaza sha karina undjidia. Tout à fait. Wandru uka nambi ho dahoni. Tout à fait. Uka mala honi, uka fabudu ho dahoni, wandru uka pvala, wandru wazirengeleza, ho dahoni. C'est vrai. Au wandru wala na shawiri kali, honi. C'est vrai, izo wambao yapvo mwanama ngamkubali, ye fikira wambao yapvo ka, mongoni mwa ze erreurs zifanyishihao na wandru wawanao ne politique ya mhuu wa daula Azali Assoumani, wendji wahao, wakati mwindji wo hupvitsa, hotso djirunga mafumo wao, holiho wadjiconcentre ne mwanadamu wa ukongwa wanao naye, she undriha, owindji wahao, wakati wahao, okwala udjirunga mafumo entre eux, utsundriha ola mndru wa opposition ngu attaquer mwananya opposition, ola mndru wa Juwa ngu attaquer wa mndru wa Mwinyi Baraka, mfano mndru wa Mwinyi Baraka ngu attaquer mndru wa, donc, utsundriha, ndawo wao ngwadjila wao, et puis i permettre wa gouvernement ne mwalala za rasuma, wadjuwa wa respirer, wa continuer, endeni. Mongoni mwa ze ndrongoo kaole tora molilio, mwana mtukufu, zilio apvainu. Regardez, opposition, ima ses candidats depuis wakati ndo shoka ngwandjia harumwa dialogue. Ils sont où, ima ma candidats watsanu? Kartsu weshe, kartsu renda. Et puis, voilà, Azali Assoumani, ngudjihundru ngurumwa entsi, pvatsina opposition, tsuko yontsi. Et c'est ça, mongoni mwa le tora mole lilio harumwa, si wasaya ukao, ngaronao, namna entsi yendao, entsi ngiyo na besoin ya opposition fort yoka wadjuwe wa résister, wa lutter, ye mwana, ili i permettre entsi avancer. Sha kapvatsi opposition, ye mhuu wahe daula Azali Assoumani, ngudjundro wa etse, ça c'est aussi, c'est un danger harumwa e République. Tatu. Mtukufu, est-ce que utimizi, au djwandza utimizi ngeri lani? Mi leo nadjwandza ntimizi, djwandza wandru ikao ndo ambao ngwawaniliao daula ya haki, ra opposition, ra utsi opposition, washinde wafanye taratibu harumwa ze clan, wawakili mndru, ye warongola sheli mndru atsitsohe yamba mimi ngamremo Azali, yapvo mi ngamwame mbwana ngamrongo mirongozi ndrongoo. Très bien. Marhaba. Parce que ngemenyao ye image yahe ntsi. Marhaba. Komori kapvatsi politicien, sheli ya shinda mtso imarongo. Très bien. Marhaba, mtukufu. Marhaba. Oh, allô, assalamu alaikum, ngarongoa sina ndo benga ndobi. Salam alaikum. Alaikum salam. Naam, ni Mama Azadi Bobigny. Mama Azadi, handani ndo ubeha ze salamu harumwa mdji mtukufu wa Bobigny, ne famille haho. Mama Azadi, djotsa udji exprimer namna dje uhusu débat namna djao, nona Wakomori wadji exprimer uhusu ze débat razilancer pvanu mtukufu Mama Azadi. Naam. Assalamu alaikum, watukufu mrishiliyao. Si katsina zindji zo hamba, sisi ndo ukaya, masikini sirikali yinu yakaya. Ketsina zo fanya, sisi ndo ukaya nge nomeo wandru, halafu wandru wawe, ye marahaba hawo, ifwa ndo invité midjini hawo, wenda we waheziza, no wavalila sare na sudaiya, ma ministre wanu wontsi piya, ifo wa passer heliyo, parce que ça ila, wadjonesa ka ngwaona midji, wadjivi wapvo wana hawo wanome wa ma ministre. Atafsiri Mama Azadi, atafsiri Mama Azadi ngo condamner za pvira mnungu. Ah, ngam condamner parce que, iveni tsi longa ukarira hime rudo zina, sare na sudaiya, na urema zigelegele, na utsindza mbe na mbuzi, bahari mwana anomewa, pvane mwana hanomewa, ilazimu mwana anomewa, parce que ngena ye diplôme ya ufanya, ngena ye maha, baba hendi, ngena ye mérite ya ufanya hazi yenu. Sasa ndo ka wenyi mwana mdjini, ngudjulwa, hau mndru wahe parti, hau mwandzani wahe mwana, ngari mnomewo, parce que mdjini hau, ngwadjo udjuha, wari ziniye, wari ngo mdji kamili otage, wa. C'est pas comme ça. Mais mwana hanyu hanomewa, c'est vrai. Mama Azadi, je suis désolé, leo, wasomesa mwana, wa hata yahundra makadara leo, yadja nuka porte-monnaie, ministère, ukao c'est pas n'importe portefeuille, c'est normal, ukane furaha, c'est normal, uboshele mndru marahaba, c'est normal, uzine, c'est pas pour rien, c'est, wandru wakana mwana wa mundra, wamsomesa hata leo yadja hundra poste ya ministère, c'est normal, wakane furaha, c'est normal, au ngamdjitrompe. Ngodjitrompe parce que mwana woyi, c'est vrai, mwana wa wadzadze, mbaba hahe wamsomesa hata wasili pvanu, c'est normal, washukuriye Mwenyezi Mungu, mwana hawo ya wasili wakati unu, sha pvisa na walindi, marunde, mwana hawo yadjoka uyafanya, uyanomewe poste yinu. Est-ce que ngudjoka mwafaka, est-ce que ngudjofanya ndrongoo za ushukuriwa, est-ce que ngudjofanya ndrongoo za uleziwa? Hein? Ça, c'est pas le moment tout de suite hanomewa, halafu mdjini wadjuhe waremesa mbe, na ukatsudjuwe site yahe mwana izo yadjoka utsimba. Est-ce que ngudjoka utsimba ndro? Est-ce que ngudjoka utsimba nayi? Hein? Ngudjoka uhundra mana afanye ndrongoo ho mdjini? Rien. C'est pas le moment. Na muhime mwene mwana izo yafanyao, emavuna yadjoka udja nayo. Halafu iza Mahamudu tsena. Wandru wanu wazimba, wandru watsungo uhima, we pvatsa ndrongoo mbi, no rongoa wandru nayi, no sidjini wandru, wadora Mwenyezi Mungu. Wandru wanu kwatsi, wafwe matso, wafuze roho, tellement ngwandzao esirikali yinu, na ukwatsu irongoza. Esirikali yinu yaka sirikali ya kweli, sirikali ya mahaba, sirikali ya uona haya. Sha ngwao yapvo kufuru na usalise wandru na utsimba dukufu, izo ndizo walo nizo bahi. Usubuti warenge mndru bani ha Mahamudu helela. Mndru yadjoka pvasa nge président, ngaridjo sontsi piya, katsi ndapvo yahibiwa ze voti zila. Yasubuti ya mkati chabo za mdjiba habari na za urisa, mwanadamu helela, utsohima ya be mnyanya, mnyanya helela. Usikitifu, wandru Non, namdora Mnyezi Mungu, namdora haya, uka mdru tsohi matrengweni, parce que langi wa madele shangwe, kaurengi caméra, udjiafishe, ngwa boizo wandzao, no deya, no sidjini. Yawe c'est pas bon, riya ka mwanadamu ngutokoza, mwanadamu ngena famille, mwanadamu ngena daho, mwanadamu ngena mdji, utsosubutu uhime pvala umsidjini helila, bahari ngwandzo sirikali, haunga horma sirikali, ah, msidjini mwanadamu helila henye. Namdora Mnyezi Mungu, mdoro mwiso hanyu, bo mwiso hanyu kuna kamwema. Ze hitima zila zila tsi bure, namdoriya, katsi na wedo wana hawo, katsi bo wana ngwadjuwa hawo. Ngazidjo wana. Namfanye, bo mwandza we sirikali, mwirongoze. Ha? Ye kapitali wiyo wiyo, itoka namba mwenje, wadjeni, walo harumwa ye kapitali, watsirione nayi, watsirivumbuwe nayi, wako mwenje, wake madji. Ha? Ye ntsi ya usalama na amani, wanadamu wabuliwe liberté yawo, wadjiexprime. Ha? Wakoza, wakoze, wabe ngwakoza, wadjibiwa, wabe ngwadjibiwa. Sha mtsetsufe wandru helino, nudjamba tsi nde helino, haya narengwe ndo prison, prison. Hari mdhulumu, rimrende mdru tsi hindru. Ya maesha hindri. Ya uyo sirikali hindri bwatru, bo bwananyasi, pvanu sika tsumnyangani, siri randza mshanje. Randza mshanje, sika tsa, mi ntsi ya tanduko za, kami ngamiya huwe daula haki, ngamsha mimi ngamshemezo, he ntsi yangu we idhulumishiyao, he ntsi yangu itabihao, omdji wahangu, utsona tamba mwenje, utsona madji. Izo ndizinsikitishao, izo ndizintabishao. E mapopoti wanu wanomewa, namfanye djitihadi mronese, parce que nganyi ma jeunes. E namronese, namronese maintenant. Izo mdjofanya, sha mtsike ntsabu nzo mdjofanya, ndini, mrabendi. Meeting, tous les jours, tous les jours, ntsina he sirikali ni ya haya, kitsina pvoko sisi, meeting, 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 undja midjini, ula ziyo, na ufanya mabundjuliyo, na ushangaza. Sirikali tsi ndeliyo, bwananyasi. C'est pas comme ça, sirikali. Nyontsi piya mkamanga, nyontsi piya ngamdjuwao qu'est-ce que c'est que sirikali. Sidjari kansi ya watu basi makufuru. Ha? No sidjini opposition, parce que mwetu fait opposition, kwatsushinda wa respirer. Opposition ngiyo, sha ketsushinda respirer, mana ngiyo na menace nyindji ngetabishiwao. Ewe ngene mndru halemewa. Marahaba, mama Azad, ngamshukuru yaho hotsaha udone e point de vue yahaho watukufu kanga mrudunga wo, si surtout tsena wadjao ngaritsaho sesama, parce que wandru wendji wadjwandza wadjiexprime, wadone point de vue yahawo, surtout ngapvo walo hule, kartsu hira renga, parce que zi appel ngizo zindji ngaritsaho zesamaha, sisi ngarengao au hasard, mndru atsudjofikiri ngari sélectionné yo, kartsudjua numéro, ngarengo au hasard, na utsaha zesamaha, na si ngarombo Mngu risane rimrenge nyi wandru kao ngamparao pvanu, ili mdjiexprime, parce que ye but yahe émission, hama rizamba ndro, nyi nde mwarandzishia, mwamba rimnikeni antenne, usiku wa leo unu, apvo, ngaridjo sana rimnikeni antenne, heni mndru adjiexprime. Assalamu alaikum, mtukufu, ngarongoa sena ndopvi, nga ndopvi, mwanama mtukufu, amfikiri, rurambua, mtukufu. Donc, samahani, tellement zi appel, tellement ye émission uyo yindjia wandru, tellement mndru katsuwahi yafanya attention, ye horenge appel, ngutso djusa au hasard. Mtukufu, allô? Allô, mwanama Saidi, ngamwishiyo kwezi. Ngarishilao mtukufu, handani ngodjo tsorongoa hakumbapvi, parce que karidja kuishiano, Issoufou udjo tsaha ulize namnadje, surtout débat namna idjawa, namna wandru wadjiexprime pvanu, Issoufou udjo tsaha ulize namnadje, parce que e débat ngiyo riche, yani mndru ngutso donner fikira hahe. We, assalamu alaikum. Wa le tengwe la ndjia, pvo rudunga harumwa direct yinu, ngamwa nikoze salamu za kisilamu. Nirenge débat harumwa ya avocat wahatru Maître Mahamudu. Nambe wo Wakomori rentsi siasa na upulisheo na widzi. Uke différence ya siasa na mndru yakazwa widzi. Pvanu kale urde ramba Maître Mahamudu hapvwa mwaha, ba mndru yandzo yake leader, mndru yandzo yake président. Yapvo riduwaza usilamu wahatru. Riduwaza usilamu wahatru, même hele ntsi liyo ngiyo, e siasa ngiyo hama baula mraha. Heni ya shinda ngutsorao mraha. Yapvo bade siasa ese badilwa na mraha, yapvo kapvatsi wakati ridjo enda hata mwendo mndru adje yapvulwa, yakazwa widzi. Mndru yadjire ntsi yadwamba uka mi Mahamudu ngamwandzo ndje nrume ntsi. Mimi, usoni mwa Maître Mahamudu, wallahi ne dini Wakomori narikera de rentsi rambe uka kazidjalingana na Mahamudu. Ze ndrongoo zilingana na Mahamudu, no wakati ridjuwao si wanazidjana ridjuwao Mahamudu, rangu nda pvada taba, eka ila ntsi, e mahakama wayo nde ya ladhimu yaroshe, ye mdjomba yakaza Mahamudu ze ndrabo zila. Sha rahili karitsina ntsi, karitsina madhwamana, imérité Mahamudu afanye ze ndrongoo zila. Hausahili Mnyezi Mungu, ya ukaya, yo uhoza mwanadamu utsaho dhwamana harumwa ntsi, yadje yakaziwa ndrongoo za widzi, yo uka harenge mndru isilamu, yaka dhwamana harumwa yentsi, hamrenge hafanye rumba ngutsozungulia yerenga mapesa sibabu Sambi, azila tsi ndrongoo ya ladhimu rizirenge ri ambe siasa. Mwanama Yusufa, samahani, avec le respect, no utukufu no ko Maître Mahamudu. Izo Maître Mahamudu nguzidjuo, uka katsi mdjeni, katsi mnanyi, ile ngudjuo ka, ngapvo wandru wadjo handza, wadjo mkaza ndrabo, uzo no, izo ngapvo wandru, rangu ngufanye politique yapvo wandru wamwandzao, ngapvo wandru watsomwandza, wadjo mkaza ndrongoo hama nda izo. C'est surtout, le suala lilio, est-ce que Maître Mahamudu ngudjo kosoma hitima ngapvi, kaina apvaha inu hentsi uka ni sadjo kazwa ndrabo ngudjo kosoma hitima. Mimi mwanama Saidi no Wakomori warishilao yapvo. Tsidjwandza pvo ubaidi yamba djaye na nyamfulani na nyamfulani wahidi mali ya daula. Watsushitaki wafanye dja Mahamudu kweli ridjo kubali uka kweli wanondwa. Arishilao Yusufu. Riperde mwananyasi, connexion ngaridjo sana ka ngaridjo mparisa ridjei. Assalamu alaikum, warahmatullahi, sina ndo bingo nda hubi. Alaikum salam wa rahma, mi ne mwanamshe wanyu Zainaba randzi da hunu Nanterre, région d'Île-de-France. Mwanamshe watru Zainaba, ndo permettre ubosheze tu sasa kiislamu, udjo tsaho s'exprimer namnadje, husu e débat namnadje, mwanamshe watru Zainaba. Alors, ngamsano nandisa usoni mwa e sujet ya Maître Ahmada Mahamudu. Uka Ahmada Mahamudu kadjafanya nayi, kadjakana shuwe katsi nda pvala. Uka ngaridjidjuwao si Wakomori, surtout sisi Wangazidja, uka usi sisi tso wa milieu lera zila za hadja, si karitundu rangalo pvwalo haki. Alors, si tso lera ila bashari ola pvo ya hapvala, inu siku mutsu hapvala mba mnyanya. Sha, uzadja zila za Ahmada Mahamudu, ika kadjaka réagir si hadaza, si wa dhwaifu, ritsodjo rengo ka pvala zo kweli pvala. Si bahari sina ngasina wandru wa imana, ngasina sirikali ya Azali, wahimisa fitina la nvu, wadjo ndisina warindje entre nous, wadjo rambia ngammonao, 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 tula kadja djihaniya, tula kadja djihaniya, ngammonao, harudi tsena wamenye opposition heli yamenyeha. Alors, justement, mwanamshe watru Zainaba, eka idja maudu, parce que ngaridjoka toujours ze ndrabo, izo kana rantsu kazi wataki ngufanyo siasa, ngufanyo politique, kana rantsu kazi, parce que ngeno wamwandza, ngeno watsomwandza. C'est surtout, eka idja maudu hakazo ndrabo. Sasa, kadjasoma hitima, nge imagine ye polémique idjoka ya mwanamshe watru Zainaba. Non, ndrongoo adjohelewa. Kale wahafanya inu nde, apvo mabulika kadjafanya ndrongoo adjohelewa. Kakana tsuka inu siku adjokaza una bwatu soma hitima. Yapvo inu ngendo ya kesho ba hahezi djao. Maudu ika hadja kadjasoma, haheya hadjihani uka ze ndrongoo izo djau djau, yapvo ngaridjohelewa. Sha inu ika kadjaka yarongowa inu, inu yadjoka ite polémique. Hauka ni mndru atsodjo djusa zahahe. Pvao wala wandru wa Azali. Bien sûr, wadjoka odingoni mwatru. Ngammonao, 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 sha randzi hafanye geste ila. Haifanya publiquement comme ça. Pvala hasa hatria barrage. Beshe maudu zidja zasa, bien sûr, amwa wadjo djana, djo kiri zidje ndziro na zinu zadja leo. Sha, wandru wadjo ukana uwezo kasha. Hashika ya djihaniya devant le public, ma comme ça, wandru wadjo elo ka, pvala juzi hakazwa zila hindri nikana toshine nusuku atsondjila wandru wasome hitima. Yo impossible. Yo djone sa djone mwanamshe watru Zainaba, wandru wamba ko Maître Mahamudu, wetsi mndru simple hama Said Hassan, wetsi mndru raiya ma mndru, sha weyi wo inu politique ka Wakomori wendji, ngwadjibone ze fikira zahe, watsodjwandza, wadjuwe watasa mundre, ngene zila kile zahe, ntsi mwende so, kedja kula dimwa djihundre ngusoma hitima ndena, simple raiya, udjo tsaho s'exprimer namnadje, wandru wambo ze critiques izo. Justement, parce que ila ndo pvahanu, pvanu, wandru wa Azali, wo hangaliya ye mndru wamona uka nge ciblé, wamrebese. Justement, pvala ndo pvahanu wangaliya harumwa ma opposition wala wontsi pia, wandru kala ma corrompu wontsi. Wandru kala Ahmada Mahamudu est honnête, dès le début, yeka hamba ye ufanya. Ngono hamba katsuhenda harumwa ze vote parce que, parce que, parce que, besha pvanu wamlamante, okeza bari yatsu proposer proposition ya. Parce que kapvadja katsina proposer, pvanu kaka irintsede, maudu ndjo djatsila umo wanadamu. Alors, bahe hadjundru ka hakantsi namna ila. Yapvo maudu, quel que soit, kazina ulawa hudja maudu wandru wadjo wambe ukaya, pvala djau, pvala djau, sha ye solution yafanya nda inu, inu. Hadjwenda porte, normalement yakaubidi yafanye, pvaka ula mndru wa sharia, yakaubidi ke pvale ndo shariani. Sha randzi ngaridjo uka ye sharia kashitsi. Yapvo eka hende, yapvo arudi tsena, tsudo tsena rimlaumu ka, ewe utsi ndo uloyi, ho wona uka zinu ngoka zitsuhenda. Pvala pvayinu kaubidi sisi sontsi pia. Si maraiya ribuhe matso ka kweli kapvatsi mahakama. Hauka ngono ulwa harumwa sharia, ndo hamba ngu de iliyo wandru, yaka ubidi yende, pvala ndo pvahanu adjenda abwele goba yandjiye, hadjo ndo akauredjeyi pvo Mnyezi Mngu dju. Mana udjumwa heka pvatsi. Sha kadja amini mahakama kayatsi. Donc, ngo soutenir démarche yafanywa Maître Mahamoud ka, yasome hikima djani. Tout à fait. E solution nda ile, e solution yakobidi kapvale nde mahakama. Yo nde la réalité nde yakobidi pvirwa, kayi mndru wa sharia. Yabuwe ze ndzia zaho wasama, udu nudjo fanywa ndrongoo za tsu ladhimu yende harumwa e sharia. Sha e sharia kashitsurumilwa. Apvo si isi, pvo kosi maisilamu, runde bahati ngasi maisilamu. Ishatru sho djo na rudjo redjeo ha Mnyezi Mngu. Udjo rilipvia, hunu warilipvia, mana yeka ikabure. Mnyezi Mngu yeka kapvwa mndru haki yahe. Yakadja mlipvia yo hunu duniani. Sha ngena izo ya reshi ya mweshi ya wadjo enda mlipvia. Ngudjo mlipvia harumwa mahala ni hundru adji. Yo, de kota Madame Hamid. Kandza ndjo upande wa Mnungu. Wa Mnungu, narikera zibaba nda ile ndrongoo pvo kandrwa masafari. Pvanu kandrwa masafari ni tsi mpaka mndru nge hule na Moroni. Pvanu mi mvuni ya Bambao. Mi karibu na Moroni, même pas 5 minutes. Mi mdjo tsifanya ndrongoo tsambwa mi msafarini. Izo nde ze twabia. Pvala Moroni hata hula ndrwalo masafari tsamba hula Moroni. Mana ndrwabo Moroni, Moroni nde zindrongoo. Leo wa Mnungu zindrongoo wafanya ndrongoo ka vraiment. Hata wakati wa mdzadze hangu na kuku hangu na wabe hangu, wadja zifanya zila. Yapvo karika hwari wamba wandru wa masafarini ngwadjo mana. Yunu na ndzonu wa mara ya djoko djapvo wa, Iske, wele. Mwanamshe watru Zena Bangwele, wo mndru, imagine wo mwanamshe Mkomori mdzadze mwenye uza mwana, wole uka, de côté, wa Mnungu, waza mwana, wamsomesa, wambe hanikwa lila tadja, hadja makamu yoka, ngurumwe ntsi nge hanikwa po, ministère ikao, tsino tsuka ministère, c'est ministère important, c'est normal, wafurwa, c'est normal, wafereshe, ye mndru kao nde wanika, ye mwana hawo, ye bahati yoka ya rume ntsi. Non, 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 kartsi d'accord mbapvi yo. E mwana ula ha mérité place ila. Tant que wende warenge magoma na tsindze mbuzi na djau, wende walise Azali. Parce que nde mana Azali atsu yafanye izo yandzao. Yarenge ntsi ifanye izo yandzao. Ne mna groupe wahe ula. C'est vrai hasomo. C'est vrai mdzadze hahe na mbaba hahe wamsomesha. No Azali tsi nde yaka usomeshe motro, e mwana ula. Sha mbaba hahe na mdzadze hahe walale, wahuzu le friapa, wahuzu e mbatse, wahuzu e djau, wasomese mwana hawo. Yapvo e mwana hawo, e mwana Mkomori, djapvo akala, djapvo yakaya Fatihu e mwana Mkomori, djapvo yaka Lukumani mwana Mkomori. Ha mérité, un reposto ila, o msomo yasoma. Tsi mpaka, dje wanu renda djau kabe mwana tongu djau, ila udo msomo enda yasoma. E mana ntsodjo ni kwa ila, ndapvo kani sine maarifa, yo waswili pvala. Inde mana ritso haswili pvahanu Azali yarenga, ne mna ikundi wahe warumia, parce que ngasina na ndrongoo watiti wa dhwaifu. Anga ridjo be mwana fanya dja urendera, rambeshele. Wo, Zena Bangwele soka, ulo safarini wafanyishiha. Ula usafarini, je suis désolée le mot, sha ula usafarini. Ula usafarini ndo wapvira pvala. Parce que mdjangaliya mbapvi wadzadze helo hima bingozi ya mbari wa, djau, ne, c'est quoi ça? Pvala mbari tsuko una biza zindru zintiti, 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 zintiti. Ula usafarini. Apvo watsimane kwamba usafarini, ba uwo mndru kadwa ndziwa pvanu. Udjo nesa, mwana watru Zena ba, parce que za pele kizo zidjira pvanu wandzo tabaru kumba. Udjo nesa djo wone soka wandru waremao izo, o wandru waipviwao, sha kazi ziwahundru, watsodjo fanya la même chose dja Mnungu. Non, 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 karidja djo djiwe ka mndru. Mimi leo ke mwanangu tsi maswulisha somo. Wanu, ay, bien sûr, mdjo djiwe ke mwanangu asome, sha eka leo hende pvala. Hende hanomewa, hahundru place amanda ila, ila nde place ya des années, des années, des années, CPN namtriya, hata namsomesa mpaka kana mtru wende asome, hata waswili pvala. Yapvo ila nde mérite yahangu. Sha ndjadjo udje ke mwanangu kadjasoma nge mgongo dju. Harimwa ndani kwa place amanda ila, yo ndo nadjore ma mérite, ke mwanangu anikwa sheo. Sha ila, shila tsi sheo. Ila mérite, hayi motro la mérite place ila. Parce que ila place ya mlazimu, tsi mpaka ridjende rareme magoma ritsindze ze mbuzi za kayi hori walise. Halafu maudu warihono, wahima uda mbanga mona utsawala. Maudu djo kirwa mtowe, wa mdjo tola, parce que c'est des passages. On sait pas combien de temps. 2 mois, 3 mois, 1 an, on sait pas. Les gens, c'est sûr et certain, motro la kana udjira pvala jusqu'à 2019. Impossible. Très bien. Impossible. Parce que Komori kwatsurumia maarifa, ngwarumiao, woyi hanifanyila djau, woyi hanifanyiliya djau, woyi hanifanyiliya djau. Ça, c'est pas maarifa. Pas du tout. Ntsi djo kwanga, ikabala kwende soha maarifa. Marahaba. Djo kari vuku. Marahaba, mwanamshe watru Zena, ngarishukuriao, upara udji exprimer. Assalamu alaikum, ngarongoa sina ndo pvenga ndo hupvi mtukufu. Naam, mwanama, Said Hassan, ni Laheri Mohamed Swalihi hunu Paris. Mtukufu Laheri, adani ndo profiter, rengesha bashini, nonese furaha pvo na uparisa harumwa e direct inu, mwanama mtukufu Shahir, udjo tsaha u intervenir namna dje, surtout, e namna uishiyao, ze intervention namna zidjao, wa Komori wadji exprimer yo. Haina mndru ngena fikira yahahe, haina mndru ngudjo hamba heli ya fikiriyo. Sha mimi upande wa Maître Mahmoud, tsika udhwani ukaya, eka suala djalila lidja, basi, pvadjo tsaha mndru yahiba miswala yadje yadjibu. Hauka wandru wa Azali, sawala wo upara mndru yahiba madjamvi hadja hadjibu. Yapvo ika ladhimu ike Maître Mahmoud, he namna yahahe, he djirma yahahe, ika ladhimu yaparise motro yahiba miswala yadje yadjibu ze ndrongoo zila wandru wadjuwa uka ula mnyanya ndrongoo za ndrabo. Eka ngamusuivi mwana Malaher, iko ladhimu, kutsurema ye démarche yokaya wandru wa démentir zahambwa, sha, c'est pas par Maître Mahmoud, iko ladhimu ke mndru mdru nde atsaha. Voilà. Tout à fait. Voilà. Na tsopva mna motro apeu, yende yadjibu, hama nde heli pvoko wandru wa Azali wo watru apeu, wadja wadjibu. Apvo ze ndrongoo zidjo kaza kifi yapvo, rentsi ze hitima, uka hitima karitsudjuwa, izo Mnyezi Mungu nde utsingo udécider waye waye. Na ngasi harumwa siasa, harumwa siasa mndru ulapiziwa, mndru ulapiza, mndru ruda, mndru udeya, kaisiya uka haina udjo amba ndrongoo yatsodjuwa hasoma hitima. Na ngaridjuwa uka ngari amini yo, yauka Maître Mahamudu, avocat, yasoma ye hazi, yaifanya ye heli ya lazimu. Eka yahambwa ndrongoo dja zila, afanya ukaya, no, amdjuwa nisome hitima, yapvo maudu, bani hahe. Bani hahe. Ukapvala ola mndru, uka, ngaridjuwa uka ola tsi mndru bani hahe. Sha maudu e bani hahe, mkaza ndrabo ngudjo kofanya, C'est surtout handjezi za mwana mtukufu Laheri wa profiter wandje apvo. Ndo shilizo kaya wakati Maître Mahamudu ya correspondre, ya ce ministre de la Justice, Mohamed Hussein, kedjatia polémique, wandru wendji waka approuver ila riposte yakaufanywa na Maître Mahamudu. Et ce n'était pas le cas ya Bashar. C'est ça, wende la essence wa wamba mtukufu. Voilà, yo nde mana namba kaya, kedja lazimu ike haka hafanya heli ila. Sha, makaulu ya hawa heli iyo, ika ulazimu ike pvasa wa mna motro tsena, msovada Mama Idris, yadje yadjibu. Yapvo zidjo kazi kaza kifu. Est-ce que una mada ya saya djwandza wendelee, mwana mtukufu, wala he? Mada ya saya nde mada ya husu wananyasi wakau fete, hauka wanikwa ministre. Ministère ya mahame ikambeni. Samahani baye mwanangu, ngulilo mavi. Ministère ikambeni, apvaha inu itolwa ihezwa Mngu. Eba, bala ila, ula, shila tsisonga baya. Atafsiri. Eba Azali waye waye, Azali waye waye, tsi nde amba kana mfanye mpare iho, amba kamide udjwa livhaze, mbize mbuzi no, mbize ni wonese wa Mbeni. Ngwambo ila na mauka, ila stratégie, ila ya hemu wale ola Azali Assoumani hotsaha ya manise, Mbeni na mnungo kama musuva mwana Malaheri. Idjo kiri, idjo kiri, idjo kiri. Ngwandzo ya sambaze hama hane, donc ngufanyo heli ila ya manipule, ili wandru wasambaliane. Très bien. Eza pvili. Eza pvili ndo ukaya, emidji walo ne maministri wanomewa. Eza lazimu wadoka na furaha. Ika lazimu wakena mswiba, uka emaministri wa Azali, wao tsi wandru pvoko ngwambao ndrongoo zirengwa, wao tsi wandru pvoko ngwambao fikira zirengwa, sha wo wandru pvoko ngwatsi ngwendo wahimisiwa mapoto dje madéputé, halafu Azali, no, efamiya hahe wadofanya izo wandzao, ido amba ka wala ministre ndopvi. Au ula député ndopvi. Sha wao tsi wandru pvoko ngwaona ndrongoo zahao. Donc, wandru watsi iwe hakuu, hauka Azali, eheli yahahe, ye uona nuru iliyo pvahanu, hende haisusa, haiheza hadju hadju, haipvulia, haisisi pvontsi, ili ya ikaze pvahanu. Très bien. Marahaba, marahaba mtukufu, Laheri, ngomri bora hushiya marahaba mendji. Allô, assalamu alaikum, mtukufu, ngari, sena ndopvi, mwanda hupvi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mi nde mwanamshe wahanu Mama Yunesi ngami Paris. Ni mwanamshe watru Mama Yunesi rangu nda hunu Paris, ngarupvosha uze ntusa za kiislamu. Udjo tsaha intervenir madje Mama Yunesi, c'est surtout ye namna wa Komori wadjiexprimer, surtout ze mada kaudo za vumbulwa pvanu, ye namna wa Komori wadjiexprimer. Marahaba mendji mtukufu. Handani tsika handza ni intervenir harumwa upande wahe wo mdji mtukufu wahatru wa Mnungu. Ngamina twarwa muo, haukana, enge pvanu woyi mndru wa siasa, nde madinezo ya siasa yala, yaruma ye ntsi hata wayangamiza, ndo wadja wafanya zinu apvasa inu. Tsidjelewa ka wakana haki mlongo wafanya eyo. Mwanamshe hatru Zainab haka harongoa pvanu yotrenda pvanu hamba ukaya ila geste ya kiusafarini. Udjutsa ure kwanza namnadje? Tsina hamba kiusafarini mimi, parce que mdji wahatru tsi mdji wa kisafarini mlongo. Sha waronesa faiblesse nkuu, kawesa wa déraper rangu mwando. Parce que mtsi ngodjo hamba exemple, mwana mma hangu, ministre mtukufu wahatru ola hata djoka handza yashinde yafanye stratégie hata ze mali zila za undjiliwa pvala zafanye yeze ndrongoo zila pia. Izo mtsi ngodjoka uzirenga harumwa ye sirikali ya mwando. Iyo nde erreur nkuu yafanya, parce que omwandoni mtsi ngodjoka rudi yahibe mali yande yalipve ze dépenses yazifanya zila pia. Iyo erreur nkuu, parce que ça dérape, ça handisa nayi hapvuwa pambi, rangu mwando, vraiment, je suis désolée. Motro mtiti hama ndola yasoma, raka ufikiri kana pvaha yezi rengwa ni watoto ma jeunes, halafu wadja wafanya ndrongoo za bêtises hama nda zila, reka hasaribiwa, reka haka konta, reka kadjaka konta, sha vraiment, je suis désolée. Donc, ngo condamné, parce que ngapvo nisoka mdji wa Mnungu, c'est tout à fait normal. Wafurahi we mwana hawo wakana mwana, wambe halikoli, wamsomesa hata hadja makadara leo yalona poste ya ministère, c'est normal, wafurahi, waonese furaha yahawo. Oui, sontsi pia ngarifurahiyo, pvantsi nde majirani wa Mnungu, ngarifurahiyo ha sontsi pia, ngwadjala poste wa manda ila yakahenda, yahenda Mnungu, je suis contente, ngamina furaha, be shikwa ntsina furaha yahe mndru ya mnome, tsidjodjiwa kabla hahundro yezila, ha mndru mndru adjina, ndjodjuwa kana nge honnête, ngudjo kana liberté yafanye hazi yahe ndro, sha hesa ha déraper, hesa haronesa kana, ngutsi ngodjo kafanya izo yambwa yafanye, sha kana ushinda yafanye hata ndrongoo za ifikira yahe. C'est vrai, ngamdjiliwa bwe ye poste la yenda Mnungu pour la première fois, sha quand même, wa exagère quand même, c'est pas comme ça. Na wadjibiwa mdzadze hahe ze nvu yazifanya, na mbaba hahe hata na pvaha, watsidje waronesa kana pvala, watsoka usomesa, ntsudjuwa hata nambe hindri, ntsina usubuti nambe mo. Ngapvo wandru wa mabayonesi, ngapvo wandru wa sirikali, ngapvo wandru wamba ukaya, wandru waremao ze ndrongoo zapvira Mnungu, o wandru waipviwao ne furaha yadjira harumwa mdji mtukufu wa Mnungu. Udjutsa ure pvandze wa meno. C'est faux. Kapvatsi mndru ipviwa he poste yenda Mnungu, wandru ngwakabiao ne geste heli yafanyishiha, parce que ça ronesa kana, hena ndrongoo ambari na Azali watsodjo mwambia yafanye kana ufanya. Sha ka haka halite kadja kubali ze, ngwadjodjuwa wadjibiwa, pvanu wadjodjuwa wende wapvoshele raisi waho marahaba waho, quand même. Djeheluka wasa ngwazifanyao, nda zila zapvira tsena, ndahupvini, wala ula nda umdjini wa, ufungwa Lembeni hula tsena, Uziwani. Uziwani. Vraiment, c'est désolant. Parce que ngwaronesao kana entsi yahatru kayina paro pvwa, paka nde helinu. Watoto ma jeunes wadja kubali wado fanilwa ndrongoo za mafitsa helinu. Ça va pas. Je suis désolée, sha ngaridjiwao eza rendeha Mnungu, sha ridjoka ridjiwa plus nge mwana mma hatru, ministre wahatru hafanya exemplaire yadjo tsongeza roneka kweli, c'est vrai, ministre swafi swafi ya nomewa affaires étrangères, ka c'est vrai, il mérite. Mais tsina kana kambo ka il mérite, ah, bah, ça parce que je sais ça, fano mwando, ça va pas. Ça va pas, yesa hari tsindzi twamaya si wa Komori, parce que ça ronesa kana apvasa, ye ntsi ngerudi yasi he ngamani, ngamani, ngamani raha ne heli yaka. C'est pas vrai, wantsi ndo wadjodjusa yentsi, je suis désolée, mais tsidjomba Mngu wayidjuse sha, ntsina toma hata, mon frère. Ntsina toma. Marhaba, vraiment, je suis désolée. Marhaba, mama Ines, ngarishukuru, au wa para wadjexprime wadone ye point de vue yaho, marhaba. Ye dossier, ye sujet ya saya, swamahani, ye sujet ya saya, tsikandza ni intervenir mbapvi tsena ya maître. Mimi, ye maono yahangu kuhusu maître, ntsidjuwa handza ritsi mélanger débat, parce que vraiment c'est vrai, Maître Mahamudu wo nde leader wahatru rakandza rimtrendeze, ye politicien, sha tsidjuwa handza débat inu ritsi mélanger politique. Parce que pvanu, Maître haremwa swafi, harumwa personnalité yahe, ne hazi yahahe swafi. Ça n'a rien à voir avec la politique, c'est vrai. Ye kadjaka mdjeni Maître, ye nguzidjuwa ukaya, tanke ngufanyo siasa, tanke ngena wanadamu wendji wa amini ze fikira zahe, ngapvadjoka wandru wa mkritike, ngapvadjoka wandru wa mkaze ndamu, ngapvadjoka wandru wa mdeye. Ye pvo rono, samahani mama Ines, samahani mama Ines, pvo rono mba mndru simple, amanda ami utsungo djuwa kazwa na boko, sango djo mndru, ama Maître Mahamudu kao, wa Komori wendji ngwamnikao twamaya, yo kamaudu ya tendance, c'est ça aussi, le twamaya. Oui, ngasina twamaya, ridjo djibiwa tendance, parce que honnêteté yahahe ne geste yafanya no uaminifu wahahe no ukweli wahahe no ze ndrongoo zahahe no sérieux wahahe, ngari amini wo, ngari mniko uaminifu. Sha pvanu hena mwanadamu ngena point faible yahe. Maître Mahamoud harimwa point faible, nde hazi yahe. C'est vraiment, ça fait mal. Kambilwa kana kila wahe ya mdéfendre wo, ngwendo ya mbali ya ndo mhuza, ya yohundra faida zahe za nafsi ajitajirise. Na ula nde kila wahe ya mdéfendre wo. Moi, je n'ai rien à foutre avec la politique, il est politicien ou pas. Mais c'est son client. C'est son client qui le défend. Apvo ngoneso kana pvala hatso handze kila wahe pvala ya ndo, ya mkadamize, ya mfunge, ya ndo nda ya mprofite, ya hundra mali ha sababu ndaye. Vraiment, c'est sa personnalité. Mama Younes, ngo soutenir démarche yafanywa na Maître Mahamoud. Ngami ndaye à 100%, mais mimi mwanamshe, mi mwanamshe, sha mimi tsidjo katsi ndo stratégie, ndjadjo soma hitima, mi mehelila, sha mi ngam msoutenir, kaka djaka na shwa kadehela, parce que la de hususwa wantru si wa Komori. Sha mimi ntsodjo dja harumwa ze réseaux sociaux ni hale mandza na alhamdulillah, rabbil alamin, atakadunda rubasi. Nizinike Mungu sha ndjodjo soma hitima, sha tsimrenge ya heli ya, hena mngene émotion ya, hayi ngami ndaye à 100%. Marahaba, Mama Younes, ngarishukuru ya ubu atsa udje exprimer, ngaridjorenga mwanyasi. Assalamu alaikum, mwanamshe watru Salma Swabahuddin. Wa alaikum salam, assalamu alaikum wa Komori. Alaikum salam. Samahani, Salma, parce que wakati ukaupara kaluzinji barisheni sala nzuri urenge, ngetsingonde hanga bo ulo en ligne, kadjojo djua avec le respect, rutso kupia mdru comme ça. Salma, udjo intervenir namnadje, parce que wa Komori, wishe namna dès le début, namna walo partager, ye masuala ukauli yalo pvanu, wewe udjo tsaha unise namnadje, Salma Swabahuddin. Au niveau ya u ministre ule anomewa Farantsa hunu, wantru ahinomiwa ministre ta maire, ahinomiwa ta quartier, ukafanya feti. Pvani c'est les actes. Après, pvala ifanya zi actes ndjema. Chaque année, udjo remercier, udjo fanya ntrini po. Wa remercier, wafanye bilan, wa mremercier. Epvani msi remercier mtru. Kamsidjo amba pvana, asendadje, jo, asendadje. Bref, yo shuveke. Wantru walishe, D'accord, na mashwatu yaka para pvanu yamba, yaka handani zena be yamba ule usafarini. Ule usafarini swafi. C'est incroyable. Yani, il faut qu'on copie les zintrongo za wananyatru, wadjeni wafanyao na zintrongo zidjiro ma duniani. Yani, il faut avancer, il faut pas reculer. Ça, c'est les ntrongo za Salma, udjo tsaha urépondre wambe dje, wandru wamba utsina wadja ukaya, wandru wasikiti hawo, bo Mnungu wafurahi, bo mwana hawo yahundra baraka, o wandru waibiwao, sha nge zikazi wahundru watsodjo furahi. Udjo tsaha urépondre namnadje. C'est du n'importe quoi. Il y a plein des ingénieurs comoriens, il y a plein des avocats, il y a plein de médecins comoriens. Et on, Farantsa, ils sont dans une grande place, on, trini. Zo malambe, c'est du n'importe quoi. Ça, c'est du n'importe quoi. Pvani mtru ifanya zi acte, ushindi urumu ntsi, utrini, et puis quartier tu yo, je me remercie, mtru imsifu mtru. Tu n'as pas besoin. Quartier tu même, na Komori yo ndzima yatso mremercier. Sha pvanu usi ima ufanye, uveke, ne rasa takusi djo amba pvani djedje, djedje. Bref, ça c'est vraiment, c'est inacceptable. Yo li tsi ntrongo tsifanywa harumwa zintsi pia za nyawe. Ça se fait pas, ça. Ça se fait pas. Ça, c'est inacceptable. Ça, c'est du n'importe quoi qu'ils ont fait. Sincèrement. C'est du n'importe, na mwanantsi hunu asitamani shintru ashile kasi shipara. Mrenge mwaifanya uvantara wa ntronto. Mais ça, c'est du n'importe quoi qu'ils ont fait. Sincèrement, c'est inacceptable. Il est vraiment, ça va pas, hein. Les cheveux qui sont faits. Subhanallah. Bref. Komori, ile ntsi mahususi maskini. Azali aja irende mahususi. Aimaliza mahususi. Ile ntsi mahususi. Ile he ntsi ilwamba he kena shuara. Pvani shuara de wantru walo mwendzelwa soja wanda échanger. Je pvani tsiyelewa ivo amba ntsi, Azali airenge en otage, arenge, mais comment wo mtru asoma, ulo, udjire ndombo, ukubali wamba usomo na kolu usomo, ukubali uyi déjà i quartier djo ufanye ntrongo zasho veke. Pourquoi ? Et tu es instruit, va voir mustaarabu. Pourquoi tu acceptes cet acte ? Pourquoi ? Pourquoi toi-même tu acceptes cet acte ? Ça veut dire quoi ? Ah, ah, mi zinika. Très bien. Mi zinika. Wallahi zinika. Très bien. Zinika bo naona mba wayi mtru asoma ne déjà, baada afanywa acte ile. Haku lazima wa remercier, ambe namlishe, be zini, hawanya upia kaza paro fanyishiha, zini, ini neka tsino mwa ministre, je mérite, na munimile Mungu nishinde nirume u ministère unu, nishinde nifanye ntrongo intsi, hata nikentsi tarehi nge harimwa histoire ya wantru wafanya intsi ndjema. Ida haku lazima wambe, sha zimi asenda itsindza mbuzi na nyombe na wasade wa ma quartier, za wa majirani wana wasifanandza. Ça, c'est inacceptable. C'est inacceptable, c'est pas responsable, ça. Sincèrement, c'est dinguerie, ce qu'ils font. Ili tsoma mane ntsu yatru, Komori ingia harumwa ntsi irongolwa makhsus. Ingia harumwa makhsus. Wallahi, c'est triste. Très bien. Marhaba, mwanamshe hatru sana. Après, j'ai l'histoire de Mahmoud, Maître Mahmoud. Maître Mahmoud, un responsable comme lui, sincèrement, ulihidziwa urongola ntrambo, tu dois pas faire un hitma. Tu dois, et s'il y a quelque chose à faire, urenga zi média udjihani, wamini de waye kamili basi. Tout à fait. Neka una hitima, ifanye mwana hahuru, ukentsi à genoux, swali raka ntsanu, roho mwana Mwezi Mungu, mndru androngolea zintrambo zini, ulujua. C'est tout. Mais tu n'as pas à faire hitima pour, non, ça c'est pas responsable. Je vous assure, c'est pas responsable. Mtru atsi mnike, mwahimnika Mahamudu haki, amba afanye hitima, vavo nyi kamumvendze. Tout à fait. Moi, je partage, je suis d'accord avec toi, Salma. Hana mndru kawo nguniko Mahamudu haki oka leo yende yarenge mazarifa asome hitima, wotsi mndru kawo ngumwandzizo eza heri, haila statut yalo nayo. C'est ça aussi. Voilà, parce que vavo hewa harumwa ignorance. Na mwanadamu responsable politique, il doit pas être dans l'ignorance. C'est pas possible. Tout à fait. Vavo he, vavo wantru wamba haki Mahamudu. Wallahi, wale wasimtia dans l'erreur. Oni vavo nyi kamumvendze, vavo mtsa mumtie harumwa ignorance. Mwimsimtie harumwa ignorance, neka lazima kava mwanadamu ila ake ouvert, na zi actes zike ouvert. Mtru airongolwa ntrambo, zihaniye. Wamini, tant mieux, kamini ntrambo. Sha, wimi undro fanye hitima, utsosoma hitima ngavi. Tout à fait. Surtout un homme politique atsosoma hitima ngavi. Ça, c'est inacceptable aussi, mais bref, le fait est fait, le mal est fait, hein. Très bien. Marhaba Salma Sababdine. Marhaba mindji. Asante. Marhaba. Allô, salam alaikum, ngarongoa sana ndo benga ndo mtukufu. Mimi mwananyo Saifuddin Tanshiki, rangu da hunu Paris, mwana Masaid. Mwanama mtukufu Saifuddin Tanshiki, rangu da hunu Paris, ngarupvosha ze salamu za kiislamu, udjo tsaha uterve namnadje, Saifuddin Tanshiki, usuye débat namnadjao. Mi mwana Masaid Hassan Hadani, ndo upande wa mtukufu watru bwana Maître Mahamudu. Ngamwoneso kaya ila échec ya kipolitiki. Ikao ndi yadjiri pvala. Haukaya, mana ndenya ba ila échec, ndo ukaya wandru wa siasa, wangina ndrongoo mbili hwenda ndraru za mkala ntsiza harumwa siasa. Ikao wandru wa siasa, ndrongoo ya handani nelewe yokaya, nandze yatsandze ngudjo fuliwa bwe, ngudjo roha nkeye, ngudjo hwelewa madjwayi, ngudjo kritikiwa. Iyo kumfa ya kulu mndru wa siasa na hetse mbapvi iyo. Ye ndrongoo ya pvili nelewe yokaya. Samahani, mwana mtukufu Tanshiki. Ça veut dire quoi ? Ça veut dire que un homme qui fait la politique, katsina droit leo, pvahe, yodji sahili Mwenyezi Mungu, eka kazo ndrabo. Parce que wo mwanadamu wa mada si, ngena droit ya shitaki Mwenyezi Mungu. Mwana Masaidi, miongoni mwa ze critères za mndru wa kisiasa, ngebidi amini yokaya siasa, lazima hungu djo pariswa djo mwandza, no atsi djo mwandza. Yapvo kumfa ya kunu djo kritikiwa. Yo mndru nandze yatsandze yo li hazi ya siasa. Ika utamanike mndru wa siasa, ngebidi ukomeze swifa izo. Swifa ya pvili mwana Masaidi Hassan ngebidi mndru yaelewe ya ukaya hindri. Pvanu, ika tsamba mi mndru wa siasa. Ngamshindano nda mi na wandru, apvo lazima ngapvodjoka wandru wanikritike. Sha hindri mwana Masaidi. Mimi tsika ulinde ukaya mtukufu na Maître Mahamudu, ngudjo fanya ye plainte yahahe na Bashari, harumwa Tanzania. Katsu fanya plainte yahahe na Bashari Komori, sha ngu fanya plainte yahahe na Bashari Tanzania. Ukaba Maître Mahamudu ngena hindri, ngena titre kao, Bashari katsina yo, handani Maître Mahamudu l'avocat. Maître Fahami, c'est l'avocat. Ngaridjuwao ukaya quel que soit leo, ye capacité ya Maître Mahamudu, ye capacité ya Maître Fahami, wadjo enda harumwa entsi ya Tanzania, wadjo recevewa, ye plainte yahawo idjo recevewa, ili ze ndrongoo Bashari yahamba zidjo dungewa, zidjo dungwa. Ezinaruha harumwa upande wa Maître Mahamudu, fedhane swa Komori ya ukaya. Mimi zintabisha wakati nala Maître Asmo hitima, uka pvanu, ritsi narelewe yokaya harumwa entsi, rasi lo Farantsa, rasi wa Komori, Azali ngena wandru, wanikwao mishahara, hena usiku wadjo harumwa réseaux sociaux, wesafihi wandru, wenika wandru swifa kao zatsu wastahiki. Ndo pvidjo ka ushangaye kale wo mndru, Maître Mahamudu hakazi wandru burudjwa, Maître Mahamudu kaya, ra djana ra leo ngu fanye devoir yahahe en tant qu'avocat, yelo na client. Ntsuamini uka ze ndrongoo Bashari yahamba nga mkomori ula sha hitswa wa mafuzi dju hahe, yadjo subutu ambe ze ndrongoo ka Maître Mahamudu hazifanya. Donc, mi tsika zana mdo ka pvandru wa Maître Mahamudu, tsika zana sokaya, mimi la échec ya kipolitiki, tsika ulinde uka Maître Mahamudu udjwele uka ye mndru wa siasa, mndru wa siasa ye hulwaya, ye ufungwa, ye uleziwa, ye ukritikiwa, bali hata ye ukazwa zifumbu kautsi ndu ya hanizo. Zila zidjiri, ngari paro Maître Mahamudu yakena subira ha upande uwo. Mwana Maseli Hasani, tsikandza ndje upande wa hepvili kwezi, eza djiri, harumwa emidji yahatru, bali tsina bala mdji wa Mnungu bahi, sha nda harumwa Komori kamili. Mwana Maseli Hasani mtabiho, hasutwani nga mtabiho, hasutwani, haukaya wananyasi walo Komori na welewe ukaya, ikali ule mwa waziri, wetsi waziri wa mdji, wetsi waziri wa bavu, weyi waziri wa ntsi. Na welewe yokaya ntsi yahatru, ntsi itsona madji, itsona shahula, itsona pare, itsona unono. Leo waziri hama ndo yanomewa, mwana Masaidi ngo, mwana Masaidi, waziri yanomewa. Zila zadjiri juzi, mapesa mangapvi yatawa mwana Masaidi Hasani. Ye waziri ridjuwa ukaya, eka haka ufanya hazi, ridjuwa we salaire ika haka ulipvwa. Ngwabona mwana Masaidi Hasani. Ngami pvanu musuive, sha mimi de côté samahani mwana mtukufu, Tashik Saifuddin. Surtout, je suis désolé, mais on a le sentiment quand on change le sujet. Il s'agit, ngari bihanya, ngari mélanger. Wanu wandru kao, mdji mtukufu wa Mnungu, wandru wakao wakana mwana, wamsomesa, ende likoli, hadja leo ngena makadara, haundru makadara ka ngurumwe ntsi hani kwa poste ministre, c'est normal, wafurahi, non? Wekudja furahi mwana Matashik. Saifuddin. E connexion nge tawa, mwana ma Saifuddin, connexion itawa. Ukaya mwana Masaidi. Naam. Mimi ntsuhamba nda harumwa mdji mtukufu wa Mnungu bahi. Sha ngamwandzo nambe ukaya nda harumwa emasiwa yo mararu ya Komori ukaya, ze twabiya zila ngazidjiriyo. Yapvo ngamwandzo ndedje nambe ukaya mwana Masaidi Hasani. C'est pas le bon moment ya ufêter, ya usherehi. Wakati wo sherehi badala yo waziri nge wa bavu, wao nge wa mdji, ndo wakati résultat wo yahe mwana wole idjo udja ndjema. Eka leo waziri, haolewe ya ukaya baada waziri nge wa bavu, le bavu yahe kalitsina mwenje, o mwenje ngodjao. Hawana waziri, par exemple, le bavu yahe kalitsina pare, e pare nge, e pare vilwa. Leo baada waziri nge wa bavu, hawana zendza lo harumwa le bavu lao liroha, wo ndo wakati wabidi wazine shana mpere, wazine tari. Sha, zila zidjiri wazini. Mwana Masaidi shikandza ndedje yo kahiri. Mwana Masaidi ngaridjo kana, narambi waziri, wakati redjo kahanu mawaziri haka mndru hazi wa sirikali. Par exemple, ngaridjo we salaire ya mndru hazi Mkomori. Idris Musa kao hapara pvanu mwandoni, ngweno soka heni mndru kao nguremo mdji wa Mnungu, uwo mndru wono uvu, no mdji wa Mnungu, nge wadonomewa dja Mnungu, watsodjo furahi dja Mnungu. Kutsu partager critique. Mimi ntsu partager ye fikira ya mwana ya Idrisi, parce que pvanu Idrisi na elewe ya ukaya, izo wafanya pvamwe ntsi yatru ngaritabihao. Yu atru nda sina mwana ma Idrisi na elewe ya ukaya, pvanu pvoka wandru wapvo waroha, ngapvo wadjo hudja, ngapvo wadjo hudja wandru. Yapvo Idrisi na ya ukaya, ye mfale otsi nde mfa Mahamudu. Sha tsikandza ndedje harumwa sujet hangu ntsirohe harumwa zina rakana hadisa ya ukaya. O wakati wabidi wa Komori wareme bora bale ori no mawaziri harumwa le bavu tsi nda unu. Haukaya eza djiri juzi, hau ezi djiri wena usiku. Waziri baada hanomewa, ngondo hafanya crédit ntsashi, hafanya mashuhuli, hapara e sirikali wadje wafete harumwa shuhuli ila. Angali mashuhuli yaka dju ya djana. Narambe waziri harumwa mapesa tsuka matsashi. Mwana Masaidi, mezi mili, mezi miraru, waziri katsu fikiri hata wo mdji wa laya, hau mala le bavu ya pvuha, sha ngu fikiri malene ya yafanya, harumwa e karamu yaka ifanya suku ya pare mwahe daula ya kodja harumwa mdji wahao. Yapvo haduwaza ula wa mdruma, haduwaze mara ya wa Komori. Yapvo tsikandza na sulukana hindri. Zila zidjiri mwana Masaidi, sha tsika ulindo ukaya mabavu yahatru, ngwadjo fete o siku résultat idjo dja ndjema. Yapvo leo mwana Masaidi rui tsandra ritsona pare ritsona mwenje. Maudu ike tsandra ngasina mwenje ngasina pare mwana Masaidi, ndarambia, bese pvala waziri hari tseda mba ndrongo bari kana mwenje, pvandza la maha mingapvi runo, kandra kana tabwa ndziya, sha ala kuli hali, tabwa mwenje, tabwa ndziya, tabwa ndzaya, kapvatsi likoli, amwangalie ze likoli zifanywa ze baki ne ze pesa usiku wa leo, mwana Masaidi, kufanya mapesa ya mbuzi. Oke, wandru wasubutu, waruzi na matari, na mashewe, wallahi. No, ngalipveho mhono wa tanga, usoni mwa korona, wambiwa, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ntsi nda pvandra kawalinda, tsi leo ka leo mwana hapvi uhani mbaba na mdzadze nde hasomo, hadja leo hadja hanomewa, ba maudu ho mdjini ngapvo kamba shoferi, hau ho mdjini ngapvo ka djau, ala kuli hali, na ritowe swifa izo dingosi, na mimi mwana ma Idrisi yokaya, na elewe yokaya ntsi inu, yahatru nda sinao, na welewe yokaya inde ntsi yahatru ngarudjo redjea harumwa ntsi yahatru razaliwa, na wo, karina ukubali ze toba wazifanya wazinu ngaridjo enda, Adonde hata azedi mwanama Said, assalamu alaikum. Marahaba mwanama mtukufu, Saifuddin Tashika, rushukuru yawo hutsaha udjexprimer. Watukufu ka ngamrudungao harumwa ye chaîne libre de Comores, hama de namna rahamba, hama de namna nyinyi mwazitsaha watukufu ka mkaupara, mkautsaha, mrimnikene parole, ngarudjo samihi, parce que hata ngasina wananyasi walo hule wadjondza wa passer antenne, sha wakati ya peli ngazidjao zindji na se kartsu sélectionner. Mwanama mtukufu, rikasi na we Yusufu, ye pi, eza djiri ndene connexion tawa. Oui, oui, mwanama, ila de connexion, mana unu ngiwo mvua na upepvo hata de za mwiso. Allez-y, ngarishiliao harumwa ila argument wako avancer harumwa wakati waka ne parole. Bahi harumwa ye sujet ya Maître Mahamudu, pvala Mahamudu kadja attaquelwa ki mndru wa siasa. Mahamudu hatakewa avec avocat, avocat wa Sambi, yapvo siasa ne hazi yahahe yo mbali. Halafu si wa Komori na rentse différent ya mndru wa siasa, yadeziwa hasibabu de siasa. Woyi mndru yandjilwa harumwa ye hazi yahahe, pvane shimenyewao de hazi ya Mahamudu. Sha tsi de siasa ya Mahamudu. Kwezi tsidjwandzo wa Komori, rentse bêtise, rike harumwa ligne ya kweli, bahi ndo pvanu entsi djo change. Pvanu eka Bashari handjiya Maître Mahamudu ne siasa ya Komori, hari djwamba pvo Mahamudu koli pvala pvamwa. Sha raili hamdjiya he titre yahahe no msomo wahahe. Harenge umsomo wahahe, urende msomo wa widzi. Ayi, mérite bo wa Komori, Mahamudu yasahilishe Mnyezi Mungu. Donc, ngo soutenir kabisa ye démarche yafanywa na Maître Mahamudu usoma hitima. Ah, wallahi ne dini. Tsena eka ngapvo za sa tsena hadjo rudi yafanya. Tsena eka hadjo shinda hundre wandru yawalipve nde wauwe Bashari wola. Wa pvanu Bashari wola pvanda pvwadjulo kola Mdembeni. Sha wola kauleleshiha Mwandza Zambwani wola ndo wandru wa Abdu Mnanyunyi. Labwidzi kuyu Bashari. Kapvatsi mndru tsodjuwa Bashari wola. Labwabwa labwidzi. Sabu tsidjwandza ribaki harumwa indi, ndjadjwandza rindjie harumwa u, ya wanu, parce que, tsimungia muhono, tsimungia muhono, Maître Mahamudu, wallahi ngami nda yate sukuru djo hufa, ende yanikwaze haki zahe. Eza pvili zaho wananyasi wanu mwa wanu, emidji walo dju motore ma madjaliko. Mi bwese pvanu emidji ngwaremwo madjaliko mana pvala haini tsodaba, helewa ukaya Belu, wo nde ulo yapvo nde na Azali rangu 2016 hata tsasi ngasi 2024. Sha Belu haramba si wa Komori ukaya haini zo wafanye, zo ndizo Assoumani Azali yamba wafanye. Haini yarwarwa hitswa ula Assoumani Azali nde yatra muhono. Yapvo si midji ngariremao makotsi pvo wana hatru zaidi muzahao zendo zapvangulwa warenda wana mapopote, wadorumilwa, mana ntsu amini ukaya Assoumani Azali hakaini bani ya MCD, hakaini bani ya Ejae. Hawarende mapopote, be uharenge wana watokushu, ukao ndo wadjo ka umopoze na ndrongo yo. Yapvo emidji yahatru raha karitswelewa, Mnungu, Mnungu, ndo ula Moroni wende Mnungu, yapvo ladhimu upashe beni la mapvine mengo miraru. No wanadamu wao ngwafanya usiku kwatsuona mwenje, na wende waduwaza. Wotsi wandru walo pvondze sha wa Komori waenshio harumwa entsi ya Komori waonao ze ndrongo zidjiro harumwa. Mwanama Yusufa, sha leo wandru wamba ukaya, pvanu c'est normal, Mnungu wafurahi wakana mwana wa msomesa leo yadja, yahundra ministiri. Kudjadjo fête we mwana ko, usomesa mwana hundru hata, habali hapva mundru ngena poste ya ministre. Kudjadjo fête we mwanama Yusufa. Tsidjo fête ho rohoni kayi mwanangu pvo namsomesa we mwanama, au zuki wangu yasoma, harengwa he ilimu yahe ndo yafanye hazi. Sha reyili nde heli yentsi liyo ne dhwamana ulo yapvo rangu ye président. Pvanu na ke différence mwanama Saidi. Pvanu haini amba ndrongo ifanyishiwa harumwa entsi iyo. Isha tsongeza zifanyishiha wa Assoumani Azali. Pvanu ketsuko wandru wakaona Azali rangu 2016 hata 2024 yaka ushandji wa ukutsa wandru wakana akili. Wotsi wandru wakana uoni. Sha kwadjadjo djuwa ufanya ra ile mfaume katsuhandza. Pvanu narikubaliane ukaya pvanu ngasina bubu, ngasina mfumashishiyo, ngasina ulona mba roho mbapvi. Halafu ye mdjufomo hende harengo wandru wao hawatra harumwa kanga, re ulona mba roho mbapvi, re le bubu, re mfumashishiyo, hawatsanganya pvanu pvwadzima wasunguha, wafumatso. Yapvo ritsidjaro suku wa leo makati yanu, ridjarenge uka pvanu kweli, owanazidjana wanu wadjo kodja washandji yentsi, pvanu eko wanazidjana wanu. Ritsohundra mnadjana mdzima pvanu nde ulo président, apvo ridjo amba pvo kweli wanazidjana wanu ngwendo wafanye hazi wona président mnyumeni ulona akili. Sha ra ile président ndo yulo rangu 2016 ya djumo tso shandji sirikali. Eba wanazidjana wanu kwadjaka wenda wakaswa amba pvahanu. Kwadjaka wenda wamenywe niveau yahao. Sha ntsu amini bwese midji hatru keririlile. Ritsidjibiwe na rilile, raili Azali nde ya wanome, apvo ende ya warende wanadamu watso hindru. Yo nde ze habari mwanama Saidi, sha ntsu amini uka ngapvo uka mavuna, harumwa ye sirikali ya Azali, raili Azali nde ulo yapvo, apvo arenge wanu ende ya wahentsi yapvo, ado wanika salaire. Salamu alaikum, mwanama Saidi. Marahaba, ngarishukuru, marahaba mendji, watukufu kanga mrudungao harumwa ye chaîne libre de Comores, hama nde namna ramwambiani ka wandru wendji kao mdjotsaha mdjiexprime, mdone ngartsaho zisama, parce que nganyi wendji kabisa, mwandzo mdjiexprime, nasi karitsu permettre ho wandru walo wendji. Assalamu alaikum, mwanama mtukufu, nga rongoa sina ndobe ngwenda ubi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngarongoa sina mwananyasi Adnan Mohamed Mze. Mwanama mtukufu Adnan, udjotsaha udjiexprime namnadje uhusu e débat, e namna wandru wadjiexprime pvanu, mwanama mtukufu Adnan. Shukran. Au fait, mimi, harumwa ze sujet kao ndo zi discuter yapvo, kwanza surtout ni djibaza harumwa ye question ya hitima ya mdjomba hatru, mze wahatru, leader wahatru, Maître Mahmoud. Haina mndru hama nde namna ulo libre yapvo, haina mndru ngena choix yahe, yadjuwe namna zadjoka uona maswilaha. Sha mimi harumwa upande wahangu, mi tsika wona ukana ye dossier ya Sambi, inu dossier ilo sensible hakuu. Hama nde namna kao ndo mdjuwao, inu nde Sambi woyi déjà, ye mengoni mwa ze source harumwa ye parti yahahe yatsongesa ye leader wahatru, Maître Mahmoud, ya rayonner harumwa ye dunia, harumwa ye ntsi. Donc, à partir ya he point iyo ya Sambi ya ukana hadji allié, parce que ngaridjuwa kapvatsi mkomori utsudjuwa uka Sambi, yani, yahandziwa ni wakomori. Donc, izo kweli ngari aminio ya ukana hafasanga fungu djindji, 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 haku, haku, harumwa 90% ya Sambi, à partir ya ye namna yake hahe, Maître Mahmoud ya mdunga, itsongesa hara yone. Donc, yezi wamdungia, wahundru taratibu, parce que yezi wo ngoma convaincu ya uka kapvatsi wakati nge udzima. Wadjo paro henda voti za transparence, wadjo henda harumwa voti za transparence na Maître Mahmoud au ndini, yani wo ngoma convaincu kana Maître Mahmoud ngwandziwa wa Komori, hasina budi zema ngo za Sambi zinu. Donc, wapvo wadjitayarisha, wafanye namna, heli sisi mimi nielewao. Wafanye namna za ukana nge bidi rifanye taratibu hata rimoze. Hasibabu nde zinu ngo zinu. Donc, rimkadamize parce que wetsi mrikao, haparo fanya politique, randzi, ngwa masa, hadwandzo ngali, oyi Komori, ngwa mwandzao hakuu. Donc, mimi ngamono kana tsi mba haki, parce que yani, ye fait he namna yandjilwa. Hasibabu le dossier ila. Idjo menyela ndrongo zindji kafanya bouche bée, apva, na apva, idjo menyela ndrongo zindji. Hana apva sabu yasoma, wandru wadoka, wandru wa critiquer wo. Eka pvala Maître Mahmoud azidaza. Hanipvuwa hau mimi pvuna ishiya hadisi ila zintabisha tsi harumwa ze réseaux sociaux. Tsamba hau mndru wasaya, hau mndru wadjuwa, ya hazamba. Ketsi sawa hama nde namna ikao ndo ya réagisse, usoni mwa Komori mdjo kana wadjoka polémique nkuu rahana he namna ila yafanya. Parce que wandru, amtwambele ze famille zahe, wadjoka katutu, wandru ngaye wadjuwa, wadjoka ndza wake tutu, kana bwana woyi, ebe djokiri wake probabilité. Nunga mdjokana, harumwa ze famille, ne harumwa sisi ma adhérents, wasikosi handza Maître Mahmoud. Nane ma adhérents wadjuwa, amdjokana à partir ya pvala, wasawa, waelewa ye logique ya kikweli ya ukana zinu. Parce que pvanu naridjuwa ze stratégie za Azali. Azali il est capable ya urenda mndru opposition na pvala kati opposition. Ye udjuwa hapanga mndru ikao ngulipvwa mshahara yadji infiltré. Djenu karisiono, ngapvo ma leader wendji ikao randzi 2019 hata 2024 pvanu, wadji infiltré wadjirenda ma opposition, or kotsi ma opposition. Sha ngwadja warenge zinu kwezo zontsi pia, bal, yani, ngapvo wandru watsu à la hauteur. Donc, question ya ukana apvasa Idirisa. Ah, Idirisa mtsudje ngudjamba apvasa ridjuwa baba katsina maturité, katsina djau. Wallah, c'est la seule et unique. C'est la seule parce que ye ngudjuwa ka nge harimwa point stratégique, hau yeye waye dans son, harimwa, heli mimi nelewa, parce que ola mndru ni mdjuwa, ni maîtriser o, haelewa ukana, eka kama djafanya revendication pvala, yani, bon, amfikiri hama pvala, débat ridiscuté pvanu, ramba hakana haka, ukadjakana haki, wandru wadjitsudjwila, wambe kana we, omzingo tiyembe, wo Maître Mahamoud Assara mule secret. Très bien. Yani, mimi yo nde opinion yahangu nelewa. wawo harimwa ye hadisi inu. Parce que ye dossier ya Sambi ini dossier sensible. Pvanu eka mndru mdru atsina mndru ndini. Parce que inde dossier Sambi waye hama de namna nazamba, waye hamvaloriser, hamvaza nguo harimwa ye dunia, tsi Komori dahi, harimwa ye dunia. Ye dunia pia wadjua, ye Komori, tout ça, tout ça. Donc, halafu hatake wahe namna ila, mna motro ya pulwa. Parce que mtru suku tsena ndola tsi opposition rabu. Hapulwa, hapangwa, kana buki bido funjo, funjo. Parce que ola ngu tundu hatu mshana ni ya ntsi ya bo, bo. Umwana Masedi Hassan. Hata ishu ya nawo ye pvanu kechi. Maître Mahamudu, ye namna ikao ndo rimtsuwa uye tsi mbe namna ikao ndo ya liyo alurkile. Alurkile, parce que habaziswa pia, habaziswa pia. Yo kapvatsi mkomori utsudjua. Donc, hama sida kisa dutsuka nzo mkadamize. Voilà, voilà, yo de ndini yangu, harimwa upande uwe. Kanga mina wakati mndru djo undja harimwa upande wa Mnungu kwezi. Warakifu, allez-y, ngarishiliao, mtukufu. Adilani. Donc, amdja harimwa upande wa Mnungu, mimi mbo wa Mnungu haki. Parce que, au kweli, harimwa question upande wa Mnungu, ngamwapvo haki, wazine, wadanse, parce que, yentsi ngiyo no mavuto mahakuyu. Yentsi ngiyo no mavuto maha, ketsina uka usomo, hau kudja soma, imagine mbaba mwana, hau mdji walele mwana, hata rantsi primaire, hata dja unde BPC, ya unde bac, wadi wa hamaliza, za daho, hau watsange tsange, waritsangise hunu, walo pvondze, hata wamsomese, yadja kentsi mviri dju, hata kapvatsi hata tomaya. Donc, wadja undukana, ye mndru ya sa undu pvapva hanu handjia. Donc, ngwaonao kana kayiri, naridjuse, yaani, naridjuse riba, pvapva na pvandru pvale twama, parce que etwama ya mkomori ndayi, etwama ya mkomori ndiyo, ya itsobakisha yapvo, ya uka nge lazimu, hata mwana hatru yadjo unda mba taratibu, ya uka nge namba waziri, au nge namba dhwamana, ngurambu, apvo nge lazimu ribezeri, yaani, apvo tsi ndo wakati ramba ukana yentsi ketsu henda. Parce que apvo tsi zandisa, pvala tsi nda bahi, pvala pvo yasa yalawa pvala mdjo kana ho dahoni hasa haparwa, ya izo de ze, za kifamiyo de kikomori, efamiyo sa mwambiya bungu ono, ndo wakati takadha ngone namna rienshiyo, yalawe ya wola waziri wola, arda dja ntsi ya rumo mdji, bungu ona hena mdji atuliyo, apvo apvasa nge bidi wake différence ya mdji tuza, e différence ya he midji ngono, mndru kadha, takadha, takadha, apvo apvasa izo zontsi piya, apvo mtsilinde, wakomori, watsilinde ya ukana ngapvo résultat za wandru wala. Kwatsu hamba yezi ikao ndo iliyo. Ukana yo yezi ikao ngetsu mwenda dum dicté yamba djau, yamba djau, maskini. Donc, apvo, voilà, yo nde ligne yangu, nde opinion yangu. Marahaba, mwanama mtukufu Adilani, ngarishukuriao. Allô, assalamu alaikum, mtukufu, ngarongoa sina nube, mwana ubi. Wa alaikum salam. Mi kora Muhalidi ngami hunu Nice. Mwanama mtukufu, rangu nde ho Nice, udo urenga ze shabaha isho rila uliyo communauté comoro, wadjunda harumwa mdji mtukufu wa Nice. Udjo tsaha intervenir namna dje husu ye débat namna dje, mwanama mtukufu. Sika intervenir harumwa mada mbili, ya mwando nde mada ya djiri harumwa mdji mtukufu wa Mnungu. Ya usiza djiri, nambe ukaya ngapvo wandru watowa exemple ya munu Farantsa. Nambe kana Afrique, tsi sawa na Europe. En Europe, kamna urende zema, uhamba merci zitsapvo. Ni en Afrique, kamna urende zema, uhamba merci, entsu ya pvili wodunga na wandru wendji, mwende mwamba merci. Eshe raisi, yavotewa, yadja tra pare harumwa bavu, yatra madji. Wala wandru karibu ni raisi harumwa le bavu la, umwa mbe marahaba. Entsu ya pvili, swanga waluka délégation, wandru hele bavu la. Wende wa raisi, wambishile marahaba. Hau ngwa paro raisi, harumwa le bavu, wadjo wambishe marahaba. Zadjiri Mnungu, zinazo djiri na Afrique pia. Sidiwaze, même, wandru, tsi intervention, mnamba, ula ki safarini. Ula tsi sharti nda, ula bahi, mandjo to mfano. Usiku, gouverneur woyi, Mitsamihuli ula tsi mdja ki safarini, yanko gouverneur. Ibrahim Mze. Na wa Mitsamihuli wapara Azali, wende wakombeshela mahaba, wamshukuriye. Amdjitowa exemple ya saya, wakati wanu Barwani, Alphonse, waka wafungwa. Bahi, nasina waka wafungwa kisiasa. So, wakati wafungulwa, wangu wa délégation wa Moroni, wende wa Azali, wambeshela mahaba, waruhao, wende waona ministre, wambeshela mahaba. Ila, neko wa Côte d'Ivoire, sono Côte d'Ivoire ni meyi wanu, Alassane Ouattara ni meyi Premier Ministre ni meyi wanu, wamba Begré Mande, Israel. Ero zonge tawa, mwanama mtukufu, kartu shiando, mirongozi nge kupe hao. Allô? Aba, shio. E mirongozi nge kupe hao, abise, ngapvo pvanu pvo, ero zo itso ndjema ndo. Ya basa, c'est bon. Ah, bah, c'est bon, allez-y, Richard mtukufu. Samba même Côte d'Ivoire, wakati Alassane Ouattara ya nommé Premier Ministre uliyo apvaha, wamba o Begré Mwambe, yo omdjini hao, watsopara Ouattara, ndo wabeshela mahaba. Ani yo rythme ya ki en Afrique, yo tsi Mnungu bahi, yo nuka kina ubadili. Soit, nga waka délégation omdjini hali bavu, ndo wabeshela mahaba ya raisi, Swa ngo paro raisi, haudja harumwa mdji, hau harumwa le bavu, wandru wapveshele mahaba. Yo nde position ya mwando nakandza nirenge. Ya pvili, ya Maître Mahamudu. Ameka Maître Mahamudu ila hapvwa mwaha. Haukaya Maître Mahamudu, c'est un homme public. Un homme public, lazima accepte ze critiques, accepte ze insultes, accepte kaudjo kaziwa ndrabo. Apvo ketsi uka leo kakaziwa ndrabo, enda some hitima. Hau hadeziwa, hau hakritikiwa. Lazima yadjuwe kayo. Haina ndrongo pvatsu ya avantage na inconvénient. Eni mndru wa siasa ngapvo avantage, kahundru yezi, djo, uza avantage, udjo zunga. Yaka kuku swa ngapvo ze inconvénient ndizo, kwaziwa ndrabo, hwamba uhibi, hwamba usisi, hwamba djau. Apvo iyo tsiono ka kidjala mérité, ne daraja yahe ne mndru. Très bien. Marahaba, mwana mtukufu, ngarishukuriyawo pvo tsa intervenir sembapvi ye fikira haho uhusu ye namna wonao watukufu kawo ngamdungao, c'est surtout le mesheliza nukange bidiyo, mpartage ili wandru wendji wadjuwe wa participer, wendji débat, parce que mameno ka wandru wendji warandisha harumwa ye chaîne de Comores, warambiwa ka wadjotsaha ru donner ye réseau ili wandru wadji exprimer, wa donner ze points de vue zawo, wadjona na uparisa mtukufu Papa Chenko, Papa Chenko, est-ce que ngorishilo pvanu liyo? Ngamwishiliyoni opvahanu nliyo mtukufu. Mtukufu mwanama Papa Chenko, c'est surtout wo makati yanu uhishia namna wa Komori wadji exprimer, namna wa Komori wendao walo partager harumwa masuala kada ya pepeyao harumwa ntsi ya Komori. Wo mwanama mtukufu Papa Chenko, udjotsaha intervenir namna dje? Mimi, handani ngamwandiso le suala ladjiri ho mdjini Mnungu. Ukaya, mimi heli naelewa, narangaliye ye midji yahe masiwa. Tsi nde midji ya Komori ba ya Ngazidja bahi, nde midji yahe masiwa. Kaya, kapvatsi mdji watsu recevoir Azali Assoumani, wamuheziza twalaa al-badru alaina. Yapvo, iyo nde midji. Mbeni, Mbeni kwadja, isifanya Badi Mbeni, Badi Mbeni. Oui, oui, Badi Mbeni. Halafu, eka rendo wangaliya, ntsi nde mbwana raka uladhimu leo ridola umu wandru, waha, e namna iyo, ukaya emidji mihuu yahatru ngiyo ne makuhani yahe politiki. Zembiyo lazimu rende ndo ukaya, risane rundji, rambiye madhwamana wa politiki wa yentsi yahatru ma opposants. Wende nkono ndzima, ile mbwana inu idjo ikentsi ndro, ridjuwe rihundre mshindzi. Hauka iyo nde sha lazimu sha tsi ndo ukaya rikentsi leo, hende Koni, ridewe Koni, hende Mitsamihuli, ridewe Mitsamihuli, hende Fumbuni, ridewa Fumbuni, hende, tsole wende Mnungu, ridewa Mnungu. Non, iyo tsi nde mbwana ya kisiasa lazimu riwane. Wewe ngwambo le twara mongu le undradji wewe? Mimi le twara moyo, ndilo na pvo relewa ukaya si maraya rala madhwamana wa kisiasa, ramba riwatrendeza harumwa embwana yontsi, ritsokubali renda pvadzima, raelewa uka intsi nge kozao, udjo wakati wa henda pvadzima, riwane mbwana inu. Mimi ilo nde le twara moyo nilo nilo, sha tsi ndo uka ritsokantsi, leo Azali yende Mnungu, wa Mnungu wamfereshe hapvo ikawe twamao ngiyo nde mevu, wamfereshe he mwana pvo yanomewa, ridjuheyo ridewa Mnungu, yende Herumbili, ridewa Herumbili, yende Kuhani, ridewa kwa, non, mimi yo tsi ndizo nakautsaha, tsikautsaha ukaya, si maraya wa Komori sontsi, rende nkono ndzima rishemeze za mdra yentsi, rundjile madhwamana yentsi yahatru, ili ridafiu yentsi opvahanu ya waswila pvaha yinu. Sha wana ndrongo watiti wanikao, ngariwambao usoni mwa raya, hama ndasi, iyo mi ntsuono kaya ngiyo maslaha, wala ntsuono kaya iyo nde idjoka ushinda iwaswili, harumwa opvahanu ritsaho riwaswili, ritowa Azali Assoumani. Mimi yo ndo pvahanu mimi kao ngami. Haundjia harumwa le suala la Ustadh Mahmoud. Mimi mengoni mwa wandru waremao ukaya ndjadjiviwa, Mahmoud pvo some hitima ila. Uka pvanu, ndjayelewa le suala linu ndrondrondro, uka pvanu, eka hambwa ukaya, Mahamudu hende hanikiwa mali. Hasibabu ndeno ya Sambi yadje ya irumie, ha namna fulani kadje rumia, idjoka haki yadjuwe yahane. Sha ika yambwa Mahamudu ngu profiter isimu ya Sambi, iyo wandru wendji ngari profiter o ha ndrongo zindji, hapvo Sambi o idhwamana, Sambi Mahamudu harumishiha, ngurumishiha harumwa e parti yahahe, comme quoi Sambi ye raisi wahe parti, hende candidat, yapvo ngedjo mkinisho ka emisafara yefanyao, nguonano na wandzani wa Sambi, o wandzani wa Sambi wao, ngedjo mkinisho kaya, wamsaidia mahala kaula, vinga libe na wili, hama wamba hizo garini hao, wakantsi harumwa loteli wahadisi, wamlaza, hau wandzani wahao na Sambi, ngapvo wakangu wadjuwa ukaya, woyi nde mudafi wa Sambi, woyi nde na candidat he parti ya Sambi, yapvo wodjo wamfanye zema izo. Apvo nge yapvo ekaya mndru wambo kaya, Mahamudu ngu profite yenu, ya Sambi, ha intérêt zahahe, idjo kiri uka zipvire he namna iyo, tsi paka kafuvula mali yanikiwa ya djatuli unia. Kutsi upartage wandru wamba uka Maître Mahamudu, c'était normal, wo mwanadamu wa mandasi, c'était normal, yasome hitima djihaniye, parce que kakadja kasome hitima, c'est surtout que ye mdru ya mkaza le kuno lila haza pvandru hamba eka ngu hano, nende yasome dua. Kakadja kasome dua, besa wandru watsuka warenge zirwadji. Wewe kutsu, Pvanu fundi, pvanu, karaliba pvanu Mahamudu, he ndini yangu yetsi amandami. Akafu, Mahamudu ye mdru dhwamana. Ye mdru wa kisharia. Ye mdru welewa ukandji harumwa fazi ya politiki, ye mdru welewa e politiki ye namna yendao. Ye mdru ikao ngurongowo harumwa ze media zinu, ngurongowo ha ukontre wananya mapolitisien. Inge izo yamba ngazikao zo kweli zontsi. Inga pvo mba ndrongo ikao, idjo kiri uka hamba, mba ndrongo ikao yo ndrabo usoni mwe mwananya, idjo mkinishiha uka yo nde kisiasa. Apvo nge mimi, fundi Mahamudu wasome hitima ila. Ndjadjibiwa kidhwamana wa siasa, ndjadjibiwa kimdru ikao, leo he namna ikao ngasi harumwa ze media ne place yalo nayo, place ya kisiasa, ndjadjibiwa, ha ukaya, waonesa ukaya. Taku kama Mahamudu ye mdru wa sharia, ya lazimu yeze ndrongo zinu, yazipvehe, ya waswili ha uka ngudjo djuwa henda Dar es Salaam, na ola yakauzamba, hamba ndrabo, au hamba sibuzi, sha izo yahamba, haonesa ye mdru ikao, ndo yamwambia ze ndrongo zinu, sha kadjamba zinu hatungu, sha haonese mdru yamwamba ze ndrongo zinu, apvo izo ndrongo nyangu ikao, Mahamudu hadjo djuwa, wo mdru wa kisharia, ya déposer plainte, osoni mwe, o wandru wanu wo wayili, nde yambia o yakauzitangaza, na ye, yakauzitangaza, na Bashari, hadjo djuwa u déposer plainte o wandru wawo wayili, apvo ze ndrongo zidjo pvenuha, he namna hazo, sha hitima, ai, na izila ramba ukaya, pvanu, ngapvo wadjo hamba ukaya, hafanya ndro, yo haki yahao, ngapvo wadjo hamba uka hafanya nayi, yo haki yahao, mimi ngami harumwa upande uka hafanya nayi, ha ukaya. Ngami position ye, mami nawe, parce que haila gabarit, haila espoir, haila statut, ilo na Maître Mahamudu, uka wa Komori pia ngwamhishimiyo, ukidja usuli daraja, ke adusoma hitima ndena mdru raia, hama ndami, mwanama Papa Tchenko. Sawa, e côté yo ngami d'accord, mi nawe, mwanama Papa Tchenko, uka Maître Mahamudu, nano wandru kao, ngamfikiri wandru kao, ngwamnikao haki, o wandru kao ngwamconduiseo à l'erreur. Ouais, mimi, upande wangu mimi ngamono ukaya pvadjiri erreur ya kidhwamana, uka wo tsi ndami, ndjakaza uka tsipviri ndziani, tsihibi ndrovi, au tsihibi fenesi, ngamsomo hitima ba tsihibi fenesi. Hama nda izo nahamba, kaya, randzi Mahamudu yandjie harumwa siasa hata yenda candidat, yambao, rionao emipango edjiriyo entre yahao na Mwinyi, entre yahao, ani, baina ya dhwamana na dhwamana wahadi, wambao, washindanao, warendao dje, mumkini shoka hamba ndrabo kina tso pvanu yetsi wali, no hata mawali, wotsi, yalawa tuhuma ye mdzima. Wono, mumkini shoka hadja pvahanu hamba mna ndrongo ikao kadja ladhimu. Sha, mimi ngamono uka esha ka ladhimu shirumishihe haku, ndo uonesa ukaya. Quand même, mdru ancien ministre, yadja pvaha umfikiri pvala, abili ola hazamba ndo uka nge député, tsidji nge député, tsidji nge place ndrini. Yambiwa ndrongo hama ndizo ikao kazidja nongonwa, sha zitekelezwa harumwa media, amfikiri ukaya mahala hama Dar es Salaam, au tsidji ndahupvi, au Nairobi, au iho, iko mahala ikao, udjo mkinisha hurumishihe sharia, udjo mkinisha ya déposer plainte, o wandru wawo wayili, apvo Wakomori wadjo elewa upande wahe, ye gabarit ya Mahamudu, no mtsaho ye ntsi yatru Mahamudu yake dhwamana wahayo, apvo Wakomori wadjo mwelewa, par rapport yahe shonde shila, ne zililo, ngamfikiri ukaya, sisi risikitiha pvo yakaya Mahamudu hafanya mrongo hama nda ula. No karitsu hamba hafanya she trendwa. Kutsi ndi hori ndiyo. Sha ngarambao, nde action ya Mahamudu, ukaya kedja pvira kidhwamana ya ukaya hakika ha mérité Mahamudu yarenge ntsi yahatru ya irume ya uka, nda izo rambao, eyawe ni Mkomori djo rongowa, eka Mahamudu hondre yezi, au nda zila, apvaha hasomo, haonesa uka, riamini uka zila ndrabo. Yezi djo hamba Mahamudu kadjasoma. Yapvo, ngazidjo rongowa uka izo kweli. Parce que leo, zaka zo ndrabo hasomo. Sha Mahamudu c'est ça, c'est ça le piège. C'est ça le paramo. C'est ça le paramo. Nge mimi yonde nionao upande wa Mahamudu, apvo nge tsidjohandza nionese ukaya, o wandru ikao, ngariremao, ye midji kaunde, C'est surtout papa Tchenko, Maître Mahamudu, o mndru udjuo, o mndru kaungina maarifa, ngudjuo kaya ngapvo wandru wamwandzao, na watsomwandza, bien sûr, watsomwandza, ngwadjo mkaza ndrabo, ngwadjo hundra ndrongo wamwambe, surtout ngaridjula nao, si wa Komori ka, sisi, communauté très spéciale, parce que si uhandzo umenyeana, si karandzana, si ila solidarité alo kahali, yo sela wapva inu, ini mndru atsodjwandza bwele dzitso ne mwananya ka, haya pvo ntsi ndini, yapva Maître Mahamudu, izo pia nguzidjuo, papa Tchenko. Kati mdjeni. Yo ndo kweli, yo ndo kweli haukaya, harumwa e sita twe masiwa. Sisi maraya rilo harumwa e masiwa, ro walo Komori, ro walo hunu. Udzima wahe madhwamana wa opposition wanu, waonese ila solidarité no ukweli, ne heli ya ntsi iliyo, yengwakubaliyo, kwatsu kubali. Engaziritabisha, ngwadjuo ngaziritabishao. Yapvo emana izo, pia zitsokenshi, apvo ngapvo tuhumu la ndrabo si maraya ridjwamba ukaya, pvanu ngapvo unafiki mwindji ulo pvo hari pvanu ne madhwamana. Sha nge ngapvo ukweli wahe madhwamana wanu, wadjo kubali wakentsi pvadzima, warongoleye e mihima midziro ikao ngeremao yentsi. Kwatsu kubali. Yapvo, ngapvo leo mndru dhwamana, mama Mahamudu, hodju hende ya mdjile mazarifu, ha? Yarenge shonde yalo paswa zidjavuka, ya pvala ngusomo hitima, ya, haneze ndrongo zila la. Apvo karidjaelewa, ka yapvo, izo yadjo, izo djo hamba Mahamudu, kadjasome hitima, apvo zikantsi clair ukaya, apvo izo kweli, ha? Apvo eza hamba, zapvira, za hamba, yatsu zisoma hitima, hauka djo rengo kazo kweli, hauka izinu, hadja zisoma hitima. Leo apvo ngapvo eza hamba djana, kawa kaziwa, hamba ye dja, djau, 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 kadjasome hitima, apvo ngarikubali uka zila ndeze kweli, sha zinu azisome hitima, zinde ze ndrabo, mimi yo nde nionao le suala la, Papa Tchenko, hawende parce que ngawadjwandza parti fezi. Pvanu, et puis, Papa Tchenko, enfin, enfin, e sirikali wahantsi ikayo, sha uvirilia e corruption, urono wa corruption amino sikwalo unu, udjo tsaonesa namna dje, est-ce que c'est un soulagement ? Enfin, sirikali, wapvaha ngwadji concentré yo na ndrongo za nyumeni. C'est surtout, ngaridjo kaudja, parce que débat zidjao, est-ce que mhwele ula Azali Assoumani, il est en train de changer, ngodo no changer, mwana ma Papa Tchenko, husu she ka sha nyumeni, sha ntsu apvo sha corruption amini leo, ha uvirilia e corruption. Pvanu, mwanama ikaya journaliste, kamndru yendo tsaha yaonese, mndru hama ndami, ndizo za tabu, uka mndru ngutsoambwa kauha, na pvanu mi ranya. Neshi niho za tukaya, Azali ya rohe ndrenge yezi, suwa député, suwa conseiller, hata shefu wa mdji. Hotsi ndiho nliyo. Nga harumwa situation ndziro idjiro harumwa yentsi, o wanadamu waensho ha udziro, randzi dini, randzi unono, randzi msomo, randzi mbendrwa hula, ze ndrongo izo ziensho ha udziro. Eka zi changer. Yapvo, sharia, mahakama, eka ze ndrongo izo zi changer. Badi yapvo mimi, tsina udjuwa hamba tsi nde namna iyo. Hauka pvala, wasoma waramba ukaya, mvinyo, yo udjo uka haramu, sha ike, kauha ika siki, apvo yo udjo halalishiha, hauka ike irende ha siki, apvo nge apvo mimi, eka wandru wanu. Ha tafsiri yo Papa Tchenko, parce que ha tafsiri kamsuive ngwa très, yo halalisha sirikali inu Papa Tchenko. Ndje ihalalisha. Kamsuive si. C'est-à-dire, tsi wanda ukaya. Hama ndizo wanambia, ukaya o wandru wanomewa wao. Eka wadja wakati, ikao e mahakama ngendao he heli ya ladhimu. O msomo ngwendao he heli ya ladhimu. Wonono ngwendao he heli ya ladhimu. O wanadamu ngwaundrao mbendruwari he heli ya ladhimu. Yapvo, e mwanadamu djo shitaki ngunikiwe haki yahahe, apvo ngiyo wadjibu, rikubali uka izo ndizo reya yandzao. Zika ze ndrongo zinu kazidjakauha. Badi yapvo wo ndola yakadja na wo msaidiye leo hakausa le koti, sha pvo ye msaidiye, hazila mbi zirendwawo, wo belu hazila mbi zirendwawo, sha yapvo eka ze ndrongo izo zi changer, mwanadamu mkomori ngudjuwa, haenshi harumwa sharia, haenshi harumwa mbendrwa hula, haenshi harumwa unono msomo, izo zontsi pia haenshi, ya ulwaya, ya muwa hadjulwa, harengwa, zi hukuma za ladhimu, badi yapvo karina udjuwa rambe tsi nde na, karina udjuwa rambe karina udjibiwa, ngaridjo udjibiwa. Apvo nge yapvo, sisi, karina tsodo linda ukaya, yo opposition, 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 yena wadjuhe, ritowe zinu, ili ze pvadje namna wo wafikiriyo. Mimi yo ndo pande ndiyo, ni ntsi ya Azali ya pvaha. Oui, si, sirelewa, ngare, wewe Papa Tchenko nga harumwa ndrongo zikao zibadiliye, huzamba ndo yapvo ka, eka mvinyo, ngedjo tsongeza rinwe, ike dala, wapvo ngena rinwe. Ekayo, eka mvinyo ika uhere nde hasiki, ya ukabala wasombo kaya, yo haramu eka ngiyo mvinyo. Eka ngiyo mvinyo. Kende ya kenda na wao ngena rino. Kende hata rende hasiki, awe halalishiwa. Apvo wandru wadjodjuwa wanu, apvo nge apvo, eke yezi inu, yende hata pvasa inu ye mwanadamu ulo Komori ngudjo haenshi, ye usirilawo hunu rehenda ngari enshi ondro, ngari ndro mbe ndro rehila. Mwanadamu nguonehwe sheo shahahe, ye dini, ze ndrongoo piya. Badi yapvo mimi ntsina udjuwa hamba tsi nde namna ukazo ndizo, mimi takukamira, yezo ndizo mimi nandzao. Ono, sha takukaze ndrongoo izo kazidja changer ngami opposition, waho mwendo mui, ulono wandru watrende ntsi yahatru, hata djeri ondeleo mwanama mtukufu. Marahaba Papa Tsengo, ngarushukuriao, parce que hana sa warenge intervention ngotso marqué ndrongoo za nyumeni, marahaba Papa Tsengo, ngarushukuriao, hele intervention yahaho, no wandru kao ngwaparao, ngwa donné, wandru wandji kao wadjwandza pare wa donné ye point de vue yahao, c'est surtout hama, ha bahati mbi kartsu shindara warenga, parce que wandru ngo wendji, na mwono ka hene mdru tsatsudjwandza ya tabaruku mbapvi, yaonese ze fikira zahahe, amge yo de mangoni mwe ze ndrongoo ka ngaritsaho ze samaha, wandru ka ngwatso wadjexprime, wa donné ye vyao, parce que wandru wendji mrandzishia, mrambio kamdjwandza rimnikeni ye chaîne libre de Comores, rimnikeni ye parole, usiku wa leo unu, mdjuwe mdjexprime, mdonné ye fikira yahanyu uhusu ye situation ya siasa ipepeyao ho masiwani, ukao wandru wendji ngamraparao, mwerambia ukaya ngebidio tazantar dominikani e parole. Haizo, watukufu, mwisha ze intervention namna zidjao, mwisha ngamshao wanikao Maître Mahamudu haki, wamremao, wadonao raison mdji mtukufu wa Mnungu, waremao mdji mtukufu wa Mnungu, c'est, mtukufu, assalamu alaikum, ngarongoa sala ndo pvi ngwenda hupvi. Mi Abdallah Marseille. Mwanama mtukufu Abdallah, rangu le ho Marseille, kudjotsaha intervenir namna dje, rangu ye débat namna djao mtukufu Abdallah. Ngamdjo intervenir hayi hadisi ya Maître Mahmoud. Maître Mahmoud, mimi tsinandza mlele séparer hadisi yo yahe politicien ne mwanadamu waye. Ni hazi yahahe. Yeye mimi yamfikiri, ye hadisi inu ipanshi haku sha ndo husu ye hazi yahahe, sha tsi nde politique. Mana ye politique tsi ndizo zo mbili, tsi ndizo zo mbili. Ha? Tsi ndizo zo mbili, tsi ndizo zo mbili. Tsi ndizo zo mbili. D'accord. Tsi ndizo zo mbili. Au kange politique hadjokaya halewa harenge mali ya, leshi nda ila parti djuwa yahahe. Apvo ridjo, tsidjo amba ka hiyo politique, hamba hadi mapesa yahe parti. Hawo mahala hanyanya mali ya sirikali. Sha pvanu leo nde hazi yahahe. Yapvo tsi Sambi wa edje, nana walandwa ko wadailiya pvala wontsi piya, yapvo nge mbishi hauka pvo, katsu wadailiya sha ngwende wanyonya mali. Epvenge yo nde honneur yahahe pvanu mndru wa politique leo ngudjo ka fundi mlikoli, ke fundi mlikoli hambwa ka leo hende harora, hangamiza mwana pvala. Halafu yo ikeza husu, ye sécurité harumwa politique, yo nde honneur yahe mndru waye ne hazi yahahe. Yo nde pvandre ya kabla rimurike rimdjiye, sharti djeri nambuka, apvo hasoma kadjasoma, apvo yeye, afikiri kange ye mndru wa, mndru isi, ya amini usilamu hana si wasaya, masalan. Si maisilamu sontsi piya, sha yeye, hasomo, ye, ngu swali, izo azifikiri zontsi piya. Halafu pvanu nde shika mndru amba alhamdulillahi, apvo yo hitima. Sha si wa Komori si kari paro kubali mba urongozi, mpaka sisi rambe ngarisomwa hitima. Na pvala wa, et pourtant, samahani, et pourtant, ngapvo wakavumbulwa, y compris mndru dja mtukufu Maître Fahmi Said Ibrahim, il a pas perdu, kadjasoma dua, kadjasoma ndini, kadjaonesa différence yahe na ila kudhwamana kisasa. Wandru piya ni, wandru piya yo tsi sa imayo tsi sawa. Hayini mndru ngena sensibilité yahahe, wala ngudjo shinda stahamili ka hon ndrondroso ngapvo ko ze ndroso ngudjo shemeza. Halafu, mimi, izo mimi nambo, Maître Mahamudu. Nda wala wandru wahe wa opposition, karina ndari ziti harumwa politique. Wala wandru wa opposition ndo wadjo hamba ka, ayi. D'ailleurs, mwishiya zambwa leo no wananya harumwa video zalawa, Abdallah Gwa kaudo zirongowa kari, wala wandru wa opposition damu naye, ndo waka wende wakantsi omwazini hao wende wamba wandru ka, ipvale ze ndrongo zila Mahamudu zila kweli azifanya. Wala wandru hayo wayo ndo wadjo tilwa wa matake nge wasa wadje wa matake wa tsena. Donc, yapvo ritsi namkerazi, baba ni ola mndru ngena akili yahahe, hasomo, hamba alhamdulillah, zidjo tosha, sha hakandza ronese si wa Komori, basi mpaka mndru asome babiri, au asome hitima, riku amini. Très bien. Halafu, leo wala wandru wahahe wahendo wadjo kritini wamkritike, ngeri dje rambi wala wandru wa sirikali. Très bien. Déjà ngamtsungo ishiya, izo zamba zile wa maindini, ya agwa bala ka Razida hende hazini hahe ndjila wandru hata wa maregistre. Ka hizo ndrongo zile uzo kweli Mahamudu azamba. Na pvo ze ndrongo izo, hawazirende. Donc, namkerazi, ba sisi, wandru pia wotsi sawa, kale wo fundi Yusufa hashindi hastahamili, hau Fahami hashindi hastahamili, sha ni mndru ngena sensibilité yahe. Ula kadjashinda hastahamili, hau ula ndo pvanu ya, ema yotsi sawa. Bishi kawa wandru wasomo, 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 wangarambo ma maître wontsi. Sabu ngono, sha ni mndru ngena sensibilité yahe, namkerazi, ritsindje upande wa sa. Upande wahe wananyasi wa Mahame wa Mnungu. Namkerazi rizirentse mapitsi yawo, bayo hata hale, wandru ngwa mheni mndru kutsambeza. Leo mwana hafanya ndrongo wo ngari mfereshi yawo si mdjini, hawo, haudja, unadja, unadja. Ntsu wa bahaki. Ntsu wa bahaki. Sha, leo ila de furaha waloniyo. Hale si upara président adjo mdjini ridja rimbila hali kangara ndzo tsinu amba pare. Hau ngandzo risuzwa djao. Sabu ngono. Waduwa za kabo maudu, mwana wangu na mdjale wano wa rawa za wontsi pia wahundre daraja iyo. Sha leo, ritsendere, ani, yala mapwari, zi mendji, mendji, mendji. Sha wo mbaba na mdzadze kwa wushila marahaba, leo ridjo djuha si mdji rende rapvo she marahaba, sha deka, leo ngarandzo ronesa Azali karifanye mbandzi ya inu. Baba ne mwana hatru kana kushinda djaro na djari wone. Hawo ngasina mbali koli zenu nda zari wahe pvanu. Halafu, yo ndo radjo fanya ndrongo dja manda zila ripare président. Sha leo kapvani heni mndru djo nandza ya nomewa hazini, ra directeur, ra ministre, ra député, udjo kandza nomewa, ngarandzo ndo renga repara, mana pvo undji wo mpara renika ila sirikali, yapvo kartsuo, pvanu wanatunga ndo ra wasoma rende. Ha? Apvo izo zo habari nile. Assalamu alaikum. Marahaba, marahaba mtukufu, ngarishukuri aho pvo wapara udone point de vue yaho. Watukufu kao mkahurudunga harumwa ye Chaîne Libre de Comores, hama nde namna ramwambiani, ramwambiani kao ndo wendji wakawarandzishia harumwa ye équipe yahe Chaîne Libre de Comores, hutsaha ridone antenne wa Comores wadjo wadjexprime, wadone ze point de vue. C'est important, hein, c'est très important. Yukaya wakati ridubulu wa Comores wodjua wodone ze fikira zao. Samahani ngamdjo ziya ze appel parce que wakati rirenge mwindji kabisa udépense, nge lazimu wakati rirande antenne parce que déjà, Chaîne Libre de Comores, wakati warikubalia ridépense, apvo nge lazimu, bora tustehi sharti abuse. Handani ndo shukuriyani, ndo mshukuriya nyi wandru kao mkahustamili hauridunga, nyi wandru mwakauréagisse, nyi wandru mwapartage émission yinu, nyi wandru kao mdone ze réaction zanyu, mwakauonesa namna nyinyi mfikiri uhusu ile hawa ya kisiasa, nyi wandru mwapara, mwaparticipe, ngarimshukuriyaoni, ngarimboshelo marahaba, rimwamini ka hanisa ridjo ndo wakati, ridjo ndo possibilité ka ridjuwe rimnikeni ye antenne mdjo exprime, ngaridjo mnikeni avec plaisir, hama ndo usiku wa leo unu kao, wadjau ngarengosha bashinu ritsahize samaha, parce que wandru wendji wananyasi wendji wakutsaha rwanike antenne karidja hundre shabahara wanika, wadjoandza wadjexprime, waonese ze fikira zahao, namna wafikiriyo, karidja wahira hundre bahati, parce que ze appel zika zindji, na si wakati, si karandza ricoupe mndru, comme ça, sha sandza umwerentsi mndru, yende jusqu'au bout yahe raisonnement yahe, yo nde mana ka karidja hwira ramrengani wa pia, nyi wandru kao mkandza mparticipe, ngaridjo tsaha samaha izo, ngaraombo Mungu, usiku ndra djana rimdoni, rimnikeni fursa iyo, mdjuwe mdjexprime, apvo nge ndo mshukuru no bishila marahaba, mwishe namna wandru wakodjexprime, mwishe ya ika, ya Maître Mahmoud, kwa ika Maître Mahmoud, ika partage wandru wendji wonesa apvo kaya, Maître Mahmoud ngena droit ya some dua, parce que wo mwanadamu wa madasi, c'est surtout wakazi wa ndrabo, ilazimu pvahe yeye ya sahi, ya shitaki wa Mwenyezi Mungu, yapvo Maître Mahmoud kadjadjo djuwa ufanya namna tsotsi nda ile, parce que wandru wadjuelewa nayi. Ngapvo sisi wasaya mndru wa madami, tsonesukano, haila statut, haila sura ya ukao ngiyo na Maître Mahmoud, wa Komori kao ngwamnikao, ila espoir kao wa Komori ngwamnikao, ila pa ya dusu mahitima na mndru swa taya mana mikao, ngashinsuka Maître Mahmoud, wo mndru wa mada, wo tsi mndru wa mada sisha wo mndru kao, wa Komori wendji, ngwasuheteyo wa maudu Maître Mahmoud, arenge ze dhwamana zahe, zila kili za ntsi yo yendese, apvo, ketsubidi ya dodjimete même égalité na mndru hama ndasi, et puis voilà, ruonesa mfano ka, déjà sisi wandru kao, ngaridjiwono ko sandru ya simba, mndru etso kazwa ndrabo, katsina besoin ya porter plainte, parce que ngaridjuwao ka, ngarisho harumwa communauté ndziro, ngarisho harumwa wandru wa ndziro kao, communauté yahatru ya makati yanu, irenge virage ya nvu, yo ndo kweli, communauté yahatru ya makati yanu, Irenge virage ya mvu, kapvatsi ndjo, ya bwe matsoni mwananya ngo numdru haheya hanika wandru, o conseil na faswaha za ndrabo na pvala, oruhoni, katswandza bwe matsoni mwananya. Donc, izo pia ngarizidjuwa, ngarelewao, c'est vrai, ngarikubaliyo ka warengwa vira, 13 yo ndziro, itsobaki harumwa polémique na ndrabo no yengana, sha kapvatsi u solidarité, sha quand même, kebidi mdru, dja Maître Mahmoud, yado fanya tafauti, yatsi do djimettre la même pied d'égalité na wandru, simplement ndasi au citoyen simple. Ngebidi wakati yado elewa, ukaya ngudjo kazwa ndrabo, ngudjo kazwa ndrongo zindji, tant que ngapvo, bien sûr, ngapvo wamwandzao, sha, wadjau ngapvo watsomwandza. Et puis ridja harumwa ye suala yaha mdji mtukufu wa Mnungu, ka wandru wendji wonesa apvo ka mdji mtukufu wa Mnungu, c'était logique, wafune furaha, mwana hawo, wakana mwana wamsomesa, hahundre bavuna, na kwa ministère, apvo c'est normal, mdji wa Mnungu wafurahi, yo, hana mdru hatsodjo furahi. Sha, ngapvo neso ka wadjau, ila usafarini yo kaya, mwana, yani kwa waziri, haila mérite kaongeniyo, hari tsena ndo wado fanya fête no tsindza mbuzi na izo. Waheni mdru aonesa ye point de vue yawo, mwisho wandru, e namna wakodje exprimer, masuala mendji, e namna wandru wa intervenir, e namna wandru wadjeleza pvanu, watukufu ka, mkaurudunga, harumwa e chaîne libre de Comores, apvo nge, ngaridjo mshukuru ndji mshala marahaba, ngaridjo profiter rengesha bashinu, renvoyer courage yaho wana wa Komori kaodo wa ndjia harumwa ye examen yahe bac, Mwenyezi Mungu yawaswilishe wontsi pia, yawanike réussite, wahundre ze bac kamwe wapvendze, parce que iyo nde twamaya ya maudu yahe Komori, no shukuri yanu, no mshala marahaba, no mba Mungu, Mwenyezi Mungu atukuze ntsi ya Komori, atukuze owana wa Komori rwadjundra ondani, rwadjundra opvondze, ngasi chaîne libre de Comores, ngasi pvanu, homnikani ze actualité, ana kwa ana, hana ndrongo kao ngadjo djira harumwa ntsi yatru, risane rimnikeni, no mshukurani wandru kao ngamrinikao force, ngampartager ze émission zinu, haurinika force, no mba Mungu kamwe wapvendze, insha Allah Taala, riwone ndro harumwa ntsi yahatru, no mshukurani, ngasina twamaya, yokaya, un jour, ngaridjo ona ndro kamwe wapvendze, ngaridjo hudja harumwa mada za sa, rimwambiani c'est promis, parce que zindji zo hamba, y compris ngapvo mwono ye hama nde namna razamba, wandru wa corruption, amini usiku wa leo, uno harumwa iho Cour suprême, hauhenda, hupvirili ya corruption, hantsa Komori, est-ce que mhuu wa daula Azali Assoumani, mhesangwe no renga virage ya nyumeni, ndrongo no renga sura za nyumeni, parce que rono ka, ye, waka commission, ye nda dja ilalusa. Ye commission ya kapvo, yahe anti-corruption, ile yaka dja ilalusa, na apvaha inu adja hantsi commission ya nyumeni, haupvirile corruption, est-ce que mhuu wa daula Azali Assoumani, il est en train de changer, oui ou non, izo nyinyi, nde mdjo zamba, et puis, mwono kaya, ntsu ya pvili naye, uhantsi ye gouvernement, ha envoyé ministre Houmed Msaidié, hwenda harumwa msafara pvondze, ya mreprésenter, wandru wendji wadjuzisa, qu'est-ce qui se passe? Parce que d'habitude, ye, hata djo vumbula msafara, ye mhuu wa daula Azali Assoumani, na ye hesa hakuze ze ntsuli ya pveze, ya pashiye, leo, hapvua ancien ministre, Houmed Msaidié, henda kumwakili, ezi, izo, eze signes, izo nosuka mhuu wa daula Azali Assoumani, ngwendo no changer ou pas, ngaridjo hudja harumwa débat, ndrwadjina, idjo ka riche, kamwe wapvendze, e makati yadjao, nani ndo profiter ngisho bashinu, rimshukuru ni bashina marahaba, ne yenshi ntsi ya Komori, ne yenshi wana wa Komori wadjundrao, hondani na pvondze, marahaba, asante, shukran, masihu mema, Mwenyezi Mungu, namtukuzeni, harumwa malaho matukufu mlio, Mwenyezi Mungu yambarikeni, ndanyo, ze famille zahanyu, insha Allah Taala, masihu mema, asante, shukran, marahaba.